segi fund settan í bæjarstjórn, þetta er fundur númer 3496 og fyrir ykkur liggur dagskrá í 10 liðum. Fyrsti liður á dagskrá er kosning forseta og skrifara bæjarstjórnar til 1 árs og bæjarfulltrúar hafa fengið til sín 3 miða þar sem að við að skrifa niður forseta bæjarstjórnar, síðan 1. og 2. varaforseta og sitt hvort blaðið og þegar því er lokið þá munu skrifararnir núverandi safna þessu saman og koma og standa hérna með mér og telja. Já, allt í einu bara, þú veist, þannig að svo... Hlýðin er náttúrulega snöggur. Bara ef ekki að setja þetta bara öll svona litableðin svona... Það er bara gólfið? Já. Ég get kannski hjálpa þér eitthvað. Þeir hafast. Sittu bara að gera ekki neitt. Sittu bara að njóta. Það eru öll atkvæðin komin hérna, þá er það fyrst forseti bæjarstjórnar og það er Halla Björk Reynsdóttir, Halla Björk, Halla Björk, Halla Björk, Halla Björk, Halla Björk, Halla Björk og það er, þá lýsi ég Höllu Björk Reynsdóttir sem sagt mig réttkjörin forseta bæjarstjórnar þetta síðasta ár og þá er það fyrsti varaforseti bæjarstjórnar. Er það að tala viðtalið eitthvað sem það veist? Nei, Hilda Jana, Eva Hrund, Hilda Jana og það eru þá 10 atkvæði Hilda Jana og 1 Eva Hrund og ég lýsi Hildu Jönu Gísladóttir réttkjörin fyrsta varaforseta og þá er komið að öðrum varaforseta, það er Eva Hrund, Eva, Hilda Jana, Eva og það er þá 10 atkvæði fyrir Evu Hrund Einarsdóttur og 1 fyrir Hildu Jönu Gísladóttur og ég lýsi Evu Hrund Einarsdóttur þá réttkjörin 2. varaforseta. Og þá liggur fyrir fundinum tillaga að skrifurum. Hún er að Andri Teitsson og Hlynur Jóhannsson verði aðalskrifarar, eða þessi verði aðalmenn, og til vara Ingibjörg Ólöf Ísaksson og Sóli Björk Stefánsdóttir. Þessi geta samþykkt það, gefum merki. Það eru 11, takk fyrir það. Og þá er komið að öðrum lið. Það er kosning bæjarráðs til 1 árs og fyrir fundinum liggur tillaga
Hún hljóðar svo: Guðmundur Baldvin Guðmundsson verði formaður, Halla Björk Reynisdóttir varaformaður, Hilda Jana Gísladóttir, Gunnar Gíslason, Hlynur Jóhannsson og Sóley Björk Stefánsdóttir áheyrnarfulltrúi. Og til vara Ingibjörg Ólöf Ísaksen, Andri Teitsson, Heimir Haraldsson, Eva Hrund Einarsdóttir, Rósa Njálsdóttir og Jana Salome Ingibjörgar Jósefsdóttir vara áheyrnarfulltrúi. Það sem ekki hafa borist nein önnur tillaga, þá þeir sem geta samþykkt þessa gefið merki. Það eru 11 og þá er komið að þriðja lið á dagskrá. Það er breytingar í nefndum. Ég lögð fram tillaga 11 breytingu á skipan aðalfulltrúa í velferðarráði að Guðrún Karítas Garðarsdóttir verði aðalfulltrúi í stað Róberts Freys Jónssonar sem er að flytja til Reykjavíkur. Orðið er laust svo sem. Engi hvað sé hljóðs, þeir sem geta samþykkt það gefið merki. 11, takk fyrir það. 4. liður stjórnsýslubreytingar 2021 og til máls tekur bæjarstjóri Ásthildur Sturludóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Í samstarfssáttmála bæjarstjórnar frá 22. september 2020 kemur meðal annars fram að bæjarstjórn ætli að einfalda stjórnsýslu og sameina svið. Markmiðið er að einfalda stjórnkerfið og bæta þjónustu við notendur. Ennfremur er markmiðið með stjórnsýslubreytingunum að hagræða í rekstri vegna stöðu bæjarsjóðs og áhrif á COVID-19. Sá vandi kallar á sameiningu sviða, fækkun og einföldun verkefna. Í áframhaldandi vinnu verður tekin afstaða til verkefna sem ekki eru lögskyld og metið rækilega hvort Akureyrarbær eigi að sinna þeim verkefnum áfram. Samhliða skipulagsbreytingum verða stjórnarhættir rýndir hjá Akureyrarbæ í heild sinni A- og B-hluta og öllum steinum snúið við með það að markmiði að lækka kostnað sem hluta af framtíðarsýn bæjarstjórnar sjálfbæran rekstur og að snúa vörn í sókn. Meðfylgjandi er tillaga öðrum áfanga stjórnsýslubreytinga hjá Akureyrarbæ. Fyrsti áfanginn að einföldun stjórnsýslunar var sameining fjölskyldusviðs og búsetusviðs í velferðarsvið sem tók gildi síðustu áramót. Þriðji áfanginn eftir frekari greiningavinnu verða breytingar á umhverfis- og mannvirkjasviði. Tillagan lýtur að fækkun sviða 1 og breytingum á verkefnum. Ekki er ólíklegt að eitthvað muni þó taka breytingum í ferlinu, en þó ekki á skipuritinu sem fram er hér lagt. Bæjarstjóri og viðeigandi sviðsstjórar munu fylgja eftir og bera ábyrgð á þessum breytingum. Að þessum tillögum hafa bæjarfulltrúarnir Halla Björk Reynisdóttir, Guðmundur Baldvin Guðmundsson og Hlynur Jóhannsson unnið í samvinnu við fulltrúastrategíu þær Guðrúnu Ragnarsdóttur, Helgu Hlín Hákonardóttur og Margrétu Sanders ásamt Huldu Sif Hermannsdóttur, aðstoðarmanni bæjarstjóra og undirritaðri. Ráðgjafar áttu á undirbúningstímanum samtöl við alla sviðsstjóra og forstöðumenn og byggir tillaga þeirra og okkar sem lagðir hér fram í dag að nýju skipuriti meðal annars á þeim samtölum. Tillögur þessar hafa verið ítarlega ræddar í bæjarráði og voru samþykktar þar síðastliðinn fimmtudag. Meðfylgjandi mynd sem er hér varpað upp er af þeirri tillögu sem lögð er fyrir til breytingar á skipuriti Akureyrar. Helstu tillögur eru þar. Samfélagssvið verður lagt niður og munu verkefni þess deilast niður á fræðslu og lýðheilsusvið, velferðarsvið og þjónustu- og skipulagssvið. Sviðsstjóri fræðslusviðs verður sviðsstjóri fræðslu- og lýðheilsusviðs. Ástæðan fyrir þessari breytingu er mikilvægi þess að hafa þessa nátengdu málaflokka saman og skipuleggja starfið út frá því. Skipulagssvið verður lagt niður sem sjálfstætt svið. Þjónustu- og skipulagssvið er nýtt svið. Þar verða ákveðnir þættir innri og ytri þjónustu við íbúa færðir á einn stað ásamt skipulagsmálum sem eru með þessari breytingu skilgreind sem þjónusta við íbúa og stefnumótun til framtíðar. Þróun Akureyrarbæjar til framtíðar og menningarmál verða hluti af ytri þjónustu á þessu nýja sviði. Akureyrarstofa í þeirri mynd sem hún er í dag verður lögð niður og verkefni hennar munu færast á þetta nýja svið. Í nútíma samfélagi er sífellt meiri áhersla á þjónustu við íbúa og upplýsingagjöf sveitarfélaga. Skipulagsmál snúa sömuleiðis að miklu leyti upplýsingagjöf og þjónustu við íbúa. Mikil samvinna hefur verið með skipulagssviði og Akureyrarstofu síðastliðin ár sem hefur reynst sérstaklega vel. Sameiningu upplýsingagjafar, atvinnumála og skipulags gefur því einstakt tækifæri til að horfa á skipulagsmálin til framtíðar og framþróun Akureyrarbæjar.
Með þessu líka viðhaldið mörkum á milli framkvæmda og eftirlits byggingafulltrúa sem afar mikilvægt. Sviðsstjórastarfið verður auglýst á næstu vikum. Stjórnsýslusvið verður lagt niður og skiptast verkefni þess á mannauðssvið og þjónustu- og skipulagssvið. Sviðsstjóri stjórnsýslusviðs verður sviðsstjóri mannauðssviðs og verður sérstök áhersla lögð á mannauðsmál. Störf verða rýnd og starfsmannavelta nýtt til þess að fækka störfum eins og kostur og unnið markvisst að fækkun veikindadaga með fræðslu, virkri mannauðsstefnu og vellíðan á vinnustað. Sviðsstjóri stjórnsýslusviðs verður sviðsstjóri mannauðssviðs. Fjársýslusvið verður óbreytt með sama sviðsstjóra. Aukin áhersla verður sett á eftirlit með áætlunum, áætlunargerð og virka upplýsingagjöf til kjörinna fulltrúa. Velferðarsvið verður óbreytt með sama sviðsstjóra enda nýbúið að vinna umfangsmiklar breytingar þar. Áfram verður unnið að hagræðingaraðgerðum sem lagðar voru til í úttekt Haraldar Líndar Haraldssonar á rekstri málaflokks fatlaðra. Breytingar á umhverfis- og mannvirkjasviði verða kynntar síðar eins og áður sagði. Skipulagsbreytingar taka gildi áramót en framkvæmd breytinga hefst á haustdögum en undirbúningur nú þegar hafinn. Breyta þarf starfslýsingum og fleira og flutningar milli hæða og húsa hefjast strax eftir sumarfrí. Samhliða stjórnsýslubreytingunum þarf að breyta kjörnum nefndum sveitarfélagsins. Þeim mun fækka 2, frístundaráð og stjórn Akureyrarstofu. Gert ráð fyrir því að málefni stjórnar Akureyrarstofu færist til bæjarráðs. Málefni frístundaráðs færast undir fræðsluráð sem mun þá bera heitið fræðslu- og lýðheilsuráð. Setja þarf tillögu breytta nefndaskipan á dagskrá bæjarráðs og vísa til bæjarstjórnar til samþykktar. Leið þarf að samþykkja nýja formin og nefndamenn í bæjarstjórn og gert ráð fyrir að þessar breytingar á nefndaskipan og tilfærslu verkefna milli ráða verði gerð strax á haustdögum. Markmiðið lækkun kostnaðar verður meðal annars náð með því að einblína á lögbundin verkefni og leggja enn frekari áherslu á innleiðingu rafrænnar stjórnsýslu með þessum skipulagsbreytingum. Þá liggur það fyrir að lækka þarf launakostnað innan sveitarfélagsins sem alltof hár. Almennt hægt að gera ráð fyrir því að launakostnaður starfsmanna sé í kringum 10 milljónir og gert ráð fyrir því að með þessum breytingum sem lýst hér að ofan að sparnaður geti orðið í það minnsta 80 milljónir á ársgrundvelli en rétt þó að geta þess að sparnaðurinn kemur ekki fram endilega strax. Enn fremur verður að gera ráð fyrir þeim breytingum sem verða innan 4 ára á húsnæðismálum samkvæmt þeim áætlunum sem nú liggja fyrir. En þar gert ráð fyrir að í kringum 100 milljónir króna árlegu sparnaður verði að því að byggja við ráðhúsið og þar með sameina skrifstofur sveitarfélagsins á einn stað og hætta að leigja af þriðja aðila út í bæ. Nú þegar hönnunarsamkeppni viðbyggingu við ráðhúsi hafin og ættu tillögur að liggja fyrir á næstu vikum. Til viðbótar verður að gæta fyllsta aðhalds í hvívetna og huga að lækkun kostnaðar allstaðar í kerfinu og nýta öll tækifæri sem gefast til þess að hagræða í rekstrinum. Ég legg fram þessa tillögu til umræðu og samþykktu. Það bæjarstjóri Ásthildur Sturludóttir lokið máli sínu, orðið laust. Sem næst tekur til máls bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil bara byrja á því að fagna að við séum komin á þennan stað, að við séum að taka þessar breytingar hér til samþykktar. Ég á því að þetta verði okkur bæði til framdráttar á þann veg að það mun spara okkur fjármagn og líka muni þetta auka skilvirkni verulega innan kerfisins. Nú hef ég setið í fræðsluráði síðustu mánuði og það hefur verið mín sýn að frístundaráði síðustu mánuði og það hefur verið mín sýn að þar sé mikil samlegðar áhrif með fræðslusviði. Það eru mörg verkefni sem að koma inn á bæði þessi svið, þannig að ég held að það muni flýta ferli í svona verkefnavinnu að sameina þessi svið. Ég mjög spennt fyrir þessari nýbreytni að vera með þjónustu og skipulagssvið og þetta eitt af því sem við margrætt hér að við viljum vera með mjög
góða þjónustu alls staðar í kerfinu og þó ekki síst á þessu sviði snýr að skipulagsmálum. Þannig að ég er mjög spennt að sjá hvernig tiltekst varðandi það. Ég er líka mjög ánægð að sjá að það á að leggja áherslu á mannauðsmálin og ég held að fyrirtæki og stofnanir séu í síauknum mæli að átta sig á mikilvægi þess að sinna mannauðnum vel því að við sem stofnun eða sveitarfélag eða jafnvel fyrirtæki þau eru ekki neitt án mannauðs þannig að ég er mjög ánægð að sjá að þar ætlum við að leggja mikla áherslu. Auðvitað eru einhverjir þættir sem við erum ekkert öll hér sammála Ég hefði viljað sjá sumt öðruvísi en í heild sinni er ég bara virkilega ánægð með þessa niðurstöðu og mjög spennt að sjá hvernig við náum að vinna áfram að málum. Í mínum huga er þetta bara eitt af okkar fyrstu skrefum í því að ná sjálfbærni í rekstri og við munum bara halda áfram að vinna að því verkefni. En já, ég held ég láta þetta bara duga, Bili. Þá er bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir lokið máli sinni. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil bara líkt og bæjarfulltrúi Eva koma hérna upp og lýsa ánægju minni með að við erum komin á þann stað sem við erum í dag. Það er að segja að samþykkja hér breytingu á stjórnskipulaginu okkar og þær breytingar sem að bæjarstjóri kynnti hér að framan. Ég held að þetta sé í rauninni mjög í anda þess sem að meirihlutasáttmáli þessara bæjarstjórnar sem nú situr. Við settum okkur það að einfalda stjórnsýslu og sameina svið og þarna erum við í rauninni að uppfylla það skilyrði. Ég er sammála að ég held að við getum með þessu líka náð meiri skilvirkni í reksturinn. Við getum og ætlum okkur að auka þjónustu og það er ýmsir þættir sem eru í þessum meirihlutasáttmála okkar sem eru koma inn í þessa vinnu. Ég vil bara svona lokum að því að bæjarfulltrúi greindi frá því að ég og bæjarfulltrúi Halla og bæjarfulltrúi Hlynur hefur komið að þessari vinnu. Við sátum fundi með þessu fólki sem það er að segja staðgentíu sem vann þetta fyrir okkur auk þeirra Ásthildar bæjarstjóra og aðstofakonu hennar Hildur Sifjar. Marga fundi þessi mál og ég vil bara fá að nota tækifæri hér til að hrósa þeim fyrir þeirra vinnubrögð og þakka þeirra vinnu. Þetta er búið að vera svolítið flókið ferill og þetta er ekkert alltaf einfalt að fara í svona skipulagsbreytingar en þessir starfsmenn hafa unnið afskaplega gott starf að mínu mati og ber að fagna og hrósa. Svo það sé nú sagt. En ég er bara mjög sáttur við þessar breytingar sem við erum að gera og við ætlum náttúrulega til þess að þetta muni bæði einfalda stjórnsýslu, verðandi hagkvæmni og að sjálfsögðu að spara fjármuni þegar til lengri tíma litið. Takk. Það er bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson lokið máli sinni. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég kem nú upp bara til þess að segja frá því að ég er ánægð með þessar tillögur. Ég held að séu mjög vel ígrundaðar og tek undir þakklæti til þeirra sem hafa borið hitann og þungan af þessu sem eru þetta bæjarstjórinn okkar Ásthildur og hennar teymi. Þannig að ég held að þetta sé mjög vel unnið. Það er góð og mikil hugsun lögð í þetta. Það eru þarna hlutir sem eru ákveðin nýbreytni og verður bara spennandi að sjá hvernig kemur út. Ég ætla að segja að ég fagna mjög sameiningu fræðslu og lýðheilsu sviðsins okkar að ég held að sú ákvörðun muni reynast okkur mjög vel og muni hjálpa okkur að samþætta miklu betur þá miklu þjónustu sem við erum að veita börnum á Akureyri utan við skólakerfið. Þannig að ég er mjög spennt fyrir því og það er ýmislegt annað þarna sem ég held að sé bara mjög gott. Og ég vil bara svona rétt minnast á það að ég er mjög ánægð með það að við skulum fara í þessar stjórnkerfisbreytingar sem má segja kannski fyrsta viðbragð við og okkar svona stærsta viðbragð við því hvernig mál hafa þróast í rekstri sveitarfélaga í kjölfarið á verðskuldum launahækkunum okkar starfsfólks. Það hlaut auðvitað að
þurfa eitthvað að breyta ef við ætlum að bæta kjörin, og ég er mjög ánægð með að sjá okkur fara inn í svona yfirbygginguna til að byrja með og hagræða þar, þannig að ég er gríðarlega sátt við þetta. Við eigum þetta eftir að sjá betur hvernig við ætlum að hafa, hvar við ætlum að hafa menningarmálin og má segja kannski pólitíska umræðu þau. Ég er ekkert viss að það er best heima í bæjarráði til framtíðar, en við munum auðvitað og bæjarráð sem stjórnkerfisráð líka bæjarins, þá er það gott að fá þetta þarna inn til þess að við getum betur átt á gráði hvar er raun og veru á þetta best heima. Þannig ég held að sú ráðstöfun sé allavega tímabundið bara mjög góð. Og svo hef ég auðvitað líka haft ákveðnar áhyggjur af umhverfismálunum og við förum auðvitað í það betur þegar við tökum, eins og bæjarstjóri sagði frá, umhverfis- og mannvirkjamálin fastar tökum í kjölfarið. Þannig að þetta eru svona, auðvitað teiknar maður ekki upp svona breytingar og það er bara allt svona fastnjörvað. Mér finnst mjög eðlilegur hlutur á svona breytingum, það er að segja að sumt þurfum við aðeins að sjá til hvernig við lendum til framtíðar. Þannig að ég get sagt bara að ég er gríðarlega ánægð með þetta og hef í raun ekkert út á þetta mál að setja. Bæjarfulltrúi Sólveig Björk Stefánsdóttir í loki málsins. Ég ætla að biðja varaforsetann að taka við stjórnina og gefa mér orðið. Bæjarfulltrúi Halla Björk Reynisdóttir tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég ætla líkt á aðrir að taka undir þakkir fyrir gríðarlega mikla og góða vinnu til Ásthildar og hennar teymis. Ég var svo heppin að fá að vera í þessum svona undirbúningshópi sem var bara svona rétt til þess að horfa á og fylgjast með og koma ábendingar. Við lögðum upp með, ef við skulum segja, stjórnsýslubreytingar sem var farið í 2017. Þau eru til þess að við þurftum að endurskoða þetta eða halda áfram í raun að rýna þær 2018 þegar við þessi meirihluti tekum við. Og þá var strax farið í að reyna að sameina og á endanum sameina í velferðarsviði, það er að búsetu og fjölskyldusvið. Og þetta er síðan næsta skref að klára hvernig ætlum við svo að sjá þetta til framtíðar. Og þarna horfum við fyrst og fremst til þess, og við í bæjarstjórn voru sammála að horfa til þess að við erum ekki að gera hlutin á tveimur stöðum. Það er þess að rýna kerfið eins og er og við séum þá að bæta okkar ferla og mögulega fækka þeim sem er að vinna, eða að við séum ekki að vinna hlutin á tveimur stöðum, það er að segja. Nýta betur það samstarf sem við eigum við SSNE og aðila þar og á hvaða sviði þeir eru að vinna og hvort við erum þá mögulega að gera sömu hlutin inn í kerfinu. Og þetta er niðurstaðan skipurétti eins og það liggur fyrir núna og ég tek undir með bæjarfulltrúa Sólveig Björk að það er ekki allt niður njörvað. Við þurfum að fylgjast alltaf vel með því núna fyrsta árið hvernig til tekst. Við erum að búa til alveg gríðarlega stórt svið sem er fræðslu- og lýðheilsusvið. Það sem verður alveg svakalega mikið undir og mikill hluti af okkar fjármagni verður þarna á einu stóru sviði og við ætlum að setja eina nefnd yfir það sem við höfum eftir að sjá hvernig gengur. Hvernig bara tínast einhver mál inni eða náum við í raun að svolítið að lína fundi nefnda og hvaða mál koma inn á fundi og svo framvegis. Það er ýmislegt sem við höfum eftir þó við séum komin vel á veg að það er að sjá hvernig þetta tekst og menningarmálin eins og einhver kom inn á verða sett undir bæjarráð og það á eftir að koma í ljós hversu vel heppnið aðgerð það er og þetta þarf bara að skoðast í framhaldinu. Það má líka nefna að það er gert ráð fyrir með útvistun Hlíðarfjalls að þá verði stjórnin lögð niður og verkefni sett undir bæjarráð sömuleiðis. Þannig að við erum komin alltaf mikið af málum undir bæjarráð sem hefur svo sem alltaf verið stór nefnd og hún fundar líka vikulega en svo erum við búin að bæta töluvert miklu á þetta fræðslu- og lýðheilsuráð. Og það var svolítið eftir að koma í ljós hvernig til tekst með það. En ég er alveg gríðarlega ánægð með að við skildum og séum komin á þennan stað og við reyndum öll að hugsa, gerum frekar meira en minna í þessu skrefi og bökkum þá frekar ef það er eitthvað sem vantar. Það er svo auðvelt að koma einhverju á aftur heldur en að vera að taka smá saman, einhvern veginn búta þetta niður seinna mér.
Þannig að við erum að stíga töluvert stórt skref og við stígum risaskref í átt til sjálfbærni með því að skila öldrunarheimilunum. Þetta skilur okkur einhverjum ávinningi fjárhagslega og á eftir að gera enn frekar þegar eins og bæjarstjóri kom inn á hér áður í ræðu sinni þegar við förum í að skoða ráðhúsið og stjórnsýsluna og koma henni á eitt stað, þá getum við mögulega spara enn frekar og líkt og ég ætla að taka undir með bæjarfulltrúa Yfirhund þegar við talar um mannauðssviðið og það verði sérstakt svona svið þvert á sé mikilvægt af því að við erum að glíma við inn í kerfinu mjög mikil veikindi og þar liggja alveg gríðarlegu fjármunir og ef við getum með einhverjum ráðum náð utan mannauðinn betur og þannig að þú veist að það drægi úr veikindum þá til mikils að vinna. Þannig að ég segi bara við okkur öll, ég er til hamingju að við erum komin á þennan stað og ég bara hlakka til að taka þátt í að fylgjast með og þróa þetta enn frekar á árinu sem eftir er. Bæjarfulltrúi Halla Björk Reynisdóttir hefur lokið máli sínu og færi inn aftur stjórn fundarins. Takk fyrir það og þá tekur til máls bæjarfulltrúi Hilda Jana Gísladóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, við sammæltumst það í þessu samstarfi eitt af stóru verkefnunum okkar væri að horfa til sjálfbærni í rekstri sveitarfélagsins og þar er nú ansi stórt gat. Þetta er kannski einmitt eitt skrefið í því ferli. Það hefur örugglega verið hægt að koma fram með 15-20 fínar tillögur. Þetta ferli hefur leitt okkur að þessari tillögu sem að ég mun styðja og styð og vil þakka eins og aðrir hafa þakkað bæjarstjóra og strategíu og öllum þeim sem hafa komið að þessari vinnu. Svona breytingar eru aldrei einfaldar eða auðveldar hins vegar, hvort sem eru þessar breytingar eða aðrar breytingar sem eru til þess fallnar að draga úr kostnaði. Þannig að það svona, við gerum okkur öll grein fyrir því. Mér finnst spennandi verkefni þetta þjónustu- og skipulagssvið. Ég held að upplýsingagjöf og samskipti við íbúa séu gríðarlega mikilvæg og einmitt þvert á svið, ekki bara innan eins sviðs, af því ég er nú formaður stjórnar Akureyrarstofu sem að verður lögð niður, að þar undir eru atvinnumálin sem að ég held að bæjarfulltrúi Halla Björk hafi réttilega bent á að SSNE eða stjórn Samtaka sveitarfélaga og atvinnuþróunar hefur stigið stórtæk skref í því að móta stefnu og vinna sameiginlega að framfaramálum í atvinnuþróun á okkar svæði og ég tel eðlilegt að gera það í samstarfi sveitarfélaga á Norðurlandi eystra. Þrátt fyrir það að auðvitað eins og við erum að móta atvinnustefnu þar að segja hvernig við ætlum að skipuleggja okkar þjónustu gagnvart atvinnulífinu er hins vegar annað mál varðandi kerfið okkar og þar kannski fókusum við hér. Síðan er þetta Markaðsstofa Norðurlands af því að ferðaþjónustumálin eru innan stjórnar Akureyrarstofu. Þar er Markaðsstofa Norðurlands að vinna mjög mikilvægt starf. Breyti því ekki auðvitað að Akureyrarbær er hins vegar töluvert í mikilli ferðaþjónustu þannig að við þurfum að halda auðvitað vel á spilunum þar. Og síðan eru það menningarmálin og það er kannski helst þau eins og bæði bæjarfulltrúi Halla Björk og bæjarfulltrúi Sóley hafa nefnt að maður er svona ennþá hugsi yfir því hvort að menningarmálin séu best fyrir komið innan bæjarráðs en einhvers staðar þarf að byrja og við getum aðeins séð hvernig bara reynslan verður af því, viljum við stofna sérstakt menningarráð á einhverjum seinni stigum og svo framvegis. En ég tel líka að við sem bæjarstjórn séum virkilega að horfa líka í eigin barm. Við erum að leggja niður 2 ráð og auðvitað eins og var að minnsta kosti rætt á bæjarmálafundi hjá okkur og þá var svona ákveðnar áhyggjuraddir hvort það væri þá að fækka verulega þeim sem tækju með beinum hætti þátt í nefndum og ráðum og pólitískri umræðu á vegum sveitarfélagsins, bara eðlileg vangavelta þegar að það fækkar þar. En hins vegar þá teljum við að við þurfum líka að sýna ábyrgð og við meðal annars frystum laun bæjarfulltrúa, fækkum nefndum, þannig að það er ekki eins og bæjarfulltrúar hafi ekki verið reiðubúnir að horfa á eigin hluti í þessu öllu saman, bara svona ágætt að koma því á framfæri. Og mér finnst það skipta máli. Og mér finnst það sem ég er ofboðslega ánægð með í þessari bæjarstjórn með hvað við erum samstiga í þessu að reyna að leita lausna til þess að horfa fram á sjálfbærni í rekstri sveitarfélagsins sem er gríðarlega mikilvægt og þetta 5 ára plan. Þetta er fyrst þessi rekstur hjúkrunarheimila var 1 skref. Þetta er annað skref. Úttekt á málflokki fatlaðra var annað skref. Að skoða umhverfis- og mannvirkjasvið annað skref. Og mér finnst við verið að gera þetta skynsamlega, faglega og yfirvegað með þetta 5 ára plan fyrir
augum vegna þess að við þurfum líka að horfa til þess hvernig ætlum við að blása til sóknar, hvernig ætlum við að halda utan gæðin og verðmætin og samkeppnishæfni sveitarfélagsins á sama tíma og við erum að brúa svona svakalega mikið bil í rekstri bæjarins. Og þess vegna er kannski ánægjulegt að hafa upplifað dag eins og í dag, þar sem við vorum nú mörg sem mættum hérna á fyrstu skóflustungu, þar sem að Krónan er að koma, það er verið að byggja hérna flugstöð og flughlað, það eru fleiri uppbyggingaverkefni hérna á svæðinu, þannig að á sama tíma finnst mér ég upplifa að við séum með svolítið vindinn í seglunum og við eigum bara töluverð tækifæri til þess að halda áfram að vaxa og blómstra. En ég vildi bara aðalega koma upp, segja að ég styði þetta, mér finnst þetta auðvitað ekki auðvelt og ég held að engum sem að koma að þessi verkefni finnist þetta auðvelt eða einfalt. Mér finnst mikilvægt að það komi fram að fólk, þetta er ekki eitthvað sem að maður sest og segir bara, þú veist, smelli bara fingurum og finnst hlutirnir ekkert mál. En við erum komin að þessari niðurstöðu, ég er ánægð með okkur í því og ánægð með hvernig við erum að vinna þetta og enn og aftur þakkir til Ásthildar og hennar fólks. Og ég vona að þetta eigi eftir að vera farsælt og að við höfum bara kjark og þor til þess að aðlaga þær breytingar það lærdómsferli sem við munum fara inn í kjölfar breytingana, að við verðum heldur ekkert óhrædd við að bakka úr eða breyta ef að reynslan sýnir okkur að þörf sé á því. Það er bæjarfulltrúi Hilda Jana Gísladóttir loki máli sinni, orðið er laust. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, bara aðeins til að bæta við að því að bæjarfulltrúi Halla talaði að það verði settið verkefni á bæjarráð og auðvitað er það þannig að við þessa skipulagsbreytinga mun verksvið bæjarráðs aukast að einhverju leyti, en ekki síður er það mikilvægt að bæjarráð taki inn reglulega yfirlit yfir stöðu á þessum breytingum með bæjarstjóra, þannig að við förum ég myndi segja bara mánaðarlega verði gert ráð fyrir því að bæjarráð fái svona úttekt á því hvernig staðan á þessu máli er, vegna þess að þetta er mjög mikilvægt að við getum verið vel upplýst hvernig gangur mála verður í þessum breytingum. Þannig að því sé til haghalda og við munum skipuleggja það í bæjarráði. Takk. Það er bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson lokið máli sínu, orðið er laust. Sem fleiri ekki hvað sér slóð, þeir geta samþykkt þessar stjórnsýslu breytingar, gefur merki. Það eru 11, takk fyrir það. Þá er komið að 7. lið. Nei, 7. lið. 5. Ég ætla að vera svo fljót. Það er komið að 5. lið, reglur úthlutun lóða, til máls tekur bæjarfulltrúi Þórhallur Jónsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, það er eðlilegt að Halla Björk vilji hoppa yfir erfið skipulagsmál og hoppa bara beint í 7. lið, en hér er 5. liður á dagskrá sem er reglur úthlutun lóða og endurskoðaðum frá 2021, liður 10 í fundargerð skipulagsráðs frá 9. júní 2021, þar sem er lögð fram tillaga breyting á reglum úthlutun lóða sem samþykktar voru í bæjarstjórn 2018-23. janúar. Í breytingunni felst að ekki verður lengur krafa að lokið verði við að steypa sökla áður en að lóðasamningur er gefinn út. Í staðinn verður krafa gerð sökla áður en að byggingaréttur er framseldur til þriðja aðila. Skipulagsráð leggur til við bæjarstjórn að tillagan að breytingu á reglum úthlutun lóða verði samþykkt. Takk fyrir. Það er bæjarfulltrúi Þórhallur Jónsson lokið máli sínu, orðið er laust. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Ingibjörg Ísaksen. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, mig langar svona kannski bara að beina orðum mínum til skipulagssviðs og skipulagsráðs í tengslu við þessar breytingar. Mér finnst mjög mikilvægt líka að við skoðum þessar reglur í tengslu við þéttingu byggðar, varðandi tímamörk og annað. Við erum að leggja áherslu á það að þétta byggð og það er mikilvægt fyrir íbúana í bænum að slíka framkvæmdir gangi frekar skjótt og vel fyrir sig og mér er svolítið skort á því í reglunum hjá okkur. Þannig ég óska eftir því við skipulagssvið að þeir kanni þetta í tengslu þessar reglur. Takk. Það er bæjarfulltrúi Ingibjörg Ísaksen lokið máli sínu, næst tekur til máls bæjarfulltrúi Þórhallur Jónsson.
Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Þétting byggðar alltaf frekar flókin og erfitt mál oft á tíðum og ég alveg sammála bæjarfulltrúa Ingibjörgu að við þurfum að setja okkur kannski þrengri reglur varðandi þéttingu byggðar til þess að valda ekki ónæði fyrir nágranna þannig að til lengri tíma. Þannig að við setjum sem sagt einhver strangari ákvæði tímamörk. Ég alveg fylgjandi því og kem til með að taka þetta upp í skipulagsráði. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Þórhallur Jónsson, lokið málsins. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Hilda Jana Gísladóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, bara ein hugleiðing sem við spjölluðum nú aðeins saman í dag, ég og formaður skipulagsráðs, það var svona vangaveltur þessi framsal á lóðum, hvort það þyrfti að huga eitthvað meira að því að ef það er verið að úthlutað lóðum sem að síðan eru seldar áfram innan skamms, jafnvel hvort sem að sökullin þá komin eða ekki, hvort að þetta sé vísbending að við getum horft meira til sölu lóða eða bjóða þær út eða skoða það með hvað hætti það sé gert og eða hvort það þurfa að setja einhvern veginn annars konar reglur til þess að koma í veg fyrir slíkt, þar að segja að bærinn fái örugglega það fjármagn sem það þurfi eða fæst fyrir lóðirnar. Bæjarfulltrúi Hilda Jana Gísladóttir, lokið málsins. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Þórhallur Jónsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég get alveg tekið undir þetta með bæjarfulltrúa Hildi Jönu. Það sem að við erum samt að gera núna í skipulagsráði og verður núna fyrst á miðvikudaginn, auglýst lóð þar sem að hún er boðin út, þar sem að hæstbjóðandi fær lóðina. Þetta er eitthvað sem að við erum búin að vera að ræða í skipulagsráði og stefna að í 2,5 ár og er loksins komið til framkvæmda og ég fagna því og bíð spenntur eftir að sjá hversu mikill áhugi verður fyrir þessari lóð sem er í miðbæ Akureyrar. Ég veit að aðilar hafa sóst eftir þessari lóð þannig að ég á vona verði eftirspurn og ég held að þannig hámarku við þær tekjur sem að við hugsanlega getum fengið fyrir góðar lóðir. Þannig að ég fagna því bara að við séum komin hingað og við séum eins og önnur sveitarfélög að fá meiri tekjur fyrir góðar lóðir. Þannig að takk fyrir. Bæjarfulltrúi Þórhallur Jónsson, lokið málsins. Orðið er laust. Fleiri hafa ekki hvað sér hljóðs. Þeir sem geta samþykkt breytingar á reglum um úthlutun lóða, gefið merki. 11. Þá er komið að 7. lið á dagskrá. Forðumst þetta ekki neitt. Það er odderi, breyting á aðalskipulagi. Til máls tekur bæjarfulltrúi Þórhallur Jónsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Liður 4 í fundargerð skipulagsráðs frá 10. mars 2021, þar sem að lögð var fram að lokinu auglýsingu tillaga breytingu á aðalskipulagi odderinna ásamt innkomnum athugasemdum og umsóknum og tillögu að svörum. Meirihluti skipulagsráðs lagði til við bæjarstjórn að aðalskipulagsbreytingin yrði samþykkt en málið var áður á dagskrá bæjarstjórnar 16. mars síðastliðinn og þar samþykkti bæjarstjórn að skipulagsbreytingin odderi færi í íbúakosningu. Í kjölfarið var gerð ráðgefandi könnun meðal íbúa sem fór fram dagana 27. maí til 31. maí síðastliðinn í þjónustugátt bæjarins. Í ljósi þessara könnunar að þá langar mig til þess að við kannski tökum smá umræðu þessa könnun, íbúakosningu, íbúakönnun, og bæjarfulltrúi Sóley Kónski komið upp hérna og gerir grein fyrir tölulegum upplýsingum þátttökuna og það og við tökum í kjölfarið umræðu þetta en mig langar til þess að vísa málinu og leggja það til að við vísum málinu aftur til skipulagsráðs. Það er svona mín tillaga í dag. Þannig að bara ef við vildum ræða og taka það svo til afgreiðslu. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Þórhallur Jónsson, lokið málsins. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir.
Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Já, ég með ánægju skal fara aðeins yfir þátttöku og aðrar áhugaverðar staðreyndir þessa íbúakönnun og kannski fyrst að ég fari aðeins yfir það hvers vegna þetta heitir í raun könnun en ekki kosning eins og við lögðum upp með, af því að þegar við vorum að tala þetta í bæjarstjórn á sínum tíma þá héldum héldum að við gætum bara farið í rafræna íbúakosningu og það væri ekkert mikið mál. En það reyndist þegar stýrihópurinn fór að vinna með þetta, reyndist bara reglugerð og allt utanumhald svona á landsvísu rafræna íbúakosningar reyndist bara ekki til staðar. Þannig að við áttum í raun enga möguleika á því að halda þessa kosningu rafrænt eins og við höfum viljað. Þannig að við fórum þá leið að við höfum líka alltaf talið að það væri eðlilegt að við getum haldið hana í gegnum okkar kerfi, þjónustugátt Akureyrarbæjar sem við viljum gjarnan nota til þess að eiga samskipti við íbúana okkar. Og þetta auðvitað bara ein af þeim leiðum sem við höfum til að hafa samskipti við íbúa okkar, það að gera svona kannanir og alls konar fleira. En þegar við fórum að skoða þetta þá reyndist bara ekki til staðar neitt kerfi sem að við gætum nota til þess að gera kosninguna að kosningu. Og út af því að við höfðum náttúrulega í bæjarstjórn samþykkt að þetta yrði ekki bindandi, að niðurstöður yrðu ekki bindandi, að þá í raun og veru var mjög auðvelt að breyta þessu bara í könnun sem má kannski segja íbúakosning sem ekki bindandi hvort sem Þannig við ákvaðum að fara með það. En það eitt af því sem við þurfum að skoða í kjölfarið, það að tala við ráðuneyti sveitarstjórnarmála og í raun og veru Hagstofuna eða Þjóðskrá það hvernig sveitarfélögum ætlað að halda svona íbúakosningar sem hlýtur auðvitað að vera komin og fyrir kannski löngu tími til þess að sé hægt að halda á einfaldan rafrænan hátt. En allavega þá svona notuðust við okkar kerfi sem reyndist bara mjög gott. Íbúar áttu augljóslega auðvelt með að nýta sér kerfið. Það var ekkert álag á þjónustuborði okkar þannig á fólki sem var að lenda í vandræðum með kerfið. Þannig að það var í raun og veru mjög jákvætt. Það voru 26% manns sem gátu tekið þátt, sem voru sem sagt fólk búsett í Akureyrarbæ, þar með talið Hrísey og Grímsey, sem gátu yfir 18 ára sem gátu tekið þátt og það voru 26% þeirra sem tók þátt. Og ég hef sagt opinberlega að mér fannst það mjög góð þáttaka, kannski vegna þess að þegar maður hugsa við hvað maður að bera, að þá voru 66,3% Akureyringar sem tóku þátt í sveitarstjórnarkosningum 2018. Þarna vorum við að tala mjög afmarkað svona skipulagsmál sem að mér fannst í raun og veru mjög eðlilegt að ekkert allir hefðu áhuga á eða skoðun á. Þannig að ég hef sagt að mér finnst þetta 26% mjög góð þáttaka. Það sem áhugavert líka sem að það sem við erum að gera, sem sagt hugmyndafræðin okkar í íbúasamráði yfir höfuð, af því við erum auðvitað að gera miklu meira í íbúasamráði heldur en að halda þessa könnun. Þar erum við með hugmyndafræði sem við höfum svona fengið í gegnum sambandið og kemur frá Svíþjóð, þar sem hefur verið mjög mikið unnið með íbúasamráð samkvæmt þeirri hugmyndafræði sem snýr svolítið að því að reyna að ná til þeirra sem eru ólíklegir til að láta rödd sína heyrast. Og það sem við sáum, upplýsingar sem við fengum að þegar við fengum upplýsingar eins og bara almennt í könnunum, þá var hægt að sjá svona ýmsar upplýsingar það fólk sem tekur þátt, og þetta sjáum við ekki hverjir taka þátt og eða ekki. En þá það að 38 ára og yngri, ef maður ber saman við hversu hátt hlutfall af mannfjölda landsins á þessum aldri, að þá sem sagt þeir sem eru undir 39 ára, þeir voru svona ekki að taka mjög mikið þátt og eins þeir sem voru yfir 78 ára.
og sem mér fannst samt einhvern veginn góða fréttir af því að var búið að tala við mikið að svona margir sem hefðu áhyggjur af því að eldra fólk ætti erfitt með að taka þátt í rafrænum könnunum. En sko það að 78 ára og yngri má segja, semst niður að 38 ára, þú veist, þetta var fólk sem að greinilega tók bara mikinn þátt í könnuninni, þar að segja að maður horfir út frá hversu hátt hlutfall af mannfjölda landsins þessir aldurshópar eru. Þannig að það fannst mér gríðarlega jákvætt. Og kannski má segja að þetta sé líka góð þátttaka þegar maður horfir til þess að það voru ekkert svona, þetta mál var búið að vera mjög lengi í umræðu í bænum, í pólitíkinni og utan pólitíkurinnar, og má segja að það varð sko ekkert mjög svona innan gæsalappa harkaleg umræða, það var ekkert mikið verið að takast á sjónarmið eftir að málið var komið á staði þetta ferli að það væri komið í þessa könnun. Og eins út af því sem að við höfum nú mikið rætt hér í pontu sem er fjárhagsstaða bæjarins, að þá ákváðum við að leggja ekki mjög mikinn pening í kynningamálin, þar að segja auglýsa þetta. Og kannski líka því að þetta var svona ákveðin tilraun til þess að, bara hjá okkur til þess að athuga hversu mikill áhugi er hjá bæjarbúum að taka þátt í svona. Þannig að nú höfum við það í hendi að mínum mati að fólk hefur töluvert mikinn áhuga á að taka þátt og þá kannski einmitt í kjölfarið þurfum við að huga því betur einmitt hvernig við komum svona könnun ef við ákveðum að gera það aftur eða bara því samráði sem við erum að standa í, hvernig náum við í raddir þeirra sem eru ólíklegir til að taka þátt, og það er svona hluti af þessum lærdómi líka. Ég veit ekki hvað ég getum svarað spurningum þetta ef einhverjar eru, en mér líst vel á þessa tillögu að vísa málinu aftur til skipulagsráðs af því að þar á þetta máli auðvitað heima fyrst og fremst, og skipulagsráð þá ræði út frá þessum niðurstöðum sem komur þessari könnun hvað það leggur til við bæjarstjórn. Þannig að ég bara hlakka til að heyra ef þið hafi einhverju spurningar eða skoðanir. Það er bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir, lokið málsins, næst tekur til máls bæjarfulltrúi Hilda Jana Gísladóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, takk bæði bæjarfulltrúi Þórhallur og bæjarfulltrúi Sóley fyrir þessa yfirferð. Mér langaði aðalega að koma upp og bara ræða örstutt varðandi skipulagsmálin hjá okkur. Þetta er náttúrulega einhvern veginn algjörlega sjóðheitur málaflokkur hjá Akureyrarbæ og hefur alltaf verið einhvern veginn bara umdeildur málaflokkur og deilur og sjónarmið ólík og það virðist ekki allavega að vera svona þannig að við svona förum bara í léttan kaffibolla og leysum málin. Og mér er búið að vera mjög áhugavert á þessu kjörtímabili að reyna að velta því fyrir mér, kannski sérstaklega vegna þess að ég hef aldrei pælt almennilega í skipulagsmálum held ég áður. Þetta var svona einhvern veginn málaflokkur sem mér fannst ég ekki hafa þekkingu á eða bara einhvern veginn ekki sterkar skoðanir á, en er búið að vera mjög áhugavert að kynnast honum og mér finnst ég svona smá saman vera að læra meira. Og það sem ég hef kannski mestan áhuga á er hvernig við gætum unnið betur bara almennt að skipulagsmálum og hvort að íbúasamráð með einhverjum hætti sé mögulega eitthvað sem við gætum tileinka okkur og nýtt okkur. Og þá er ég ekki að meina endilega íbúakosningar, heldur bara almennt íbúasamráð. Ég hlustaði á mjög áhugavert viðtal á dögunum í samfélaginu á RÚV þar sem var verið að ræða við hann Pál Lyngdal, en hann var að ræddu mikilvægi þess að hafa manneskjulegri nálgun á skipulagsmál. Og við höfum alltaf tekið alltaf þjónustukannanir, hversu ánægt eða óánægt fólk er með þjónustunni í bænum og reyndar á landsvísu, og á landsvísu er skipulagsmál alltaf í neðsta sæti. Þetta er það sem að fólk er yfirleitt óánægðast með í hverju sveitarfélagi, en við höfum því miður verið undir meðaltali íslenskra sveitarfélaga, en á sama tíma erum við samt á töluvert betri stað en við vorum fyrir 10 árum síðan. Þannig að eitthvað er aðeins skárra og ég held að við getum gert jafnvel betur með því að skoða bara okkar verkferla. En talandi um þessa manneskjulegu nálgun, þá sagði hann Páll að mikilvægast af öllu ef að fólk vildi fara í það að nálgast þessi verkefni þannig væri að leita leiða til þess að það væri, eins og hann lýsti þessu, þetta er svona eins og það sé risastór gjá, öðrum megin eru hönnuðir og fjármagnseigendur
og hinum megin eru almenningur og jafnvel notendur viðkomandi húsa sem að ræða eða rýma og bæjaryfirvöld hafi það hlutverk að reyna að mynda einhvers konar brú fremur en að taka sér stöðu öðru hvoru megin við þessa umræddu gjá. Mér finnst þetta svolítið skemmtileg nálgun eða áhugaverð nálgun. Á sama tíma heyrum við í umræðinu skipulagsmál það geta aldrei allir orðið glaðir eða sáttir og auðvitað held ég að það sé líka alveg rétt á einhverju tímapunkti þar síðan bara að taka ákvarðanir. En hann var mikið að tala íbúasamráð með öðrum hætti heldur kosningar, setja hlutina fram með myndrænum hætti, eiga þessu samtali, við ná til ólíkra hópa einmitt, ekki bara opna fundi þar sem kom einhverjum neginn svona tveir brjálaðir pólar og þannig að mér fannst þetta svona leiddi hugan minn að því hvað við getum gert betur af því mér finnst líka ofsalega mikilvægt þegar við sitjum í bæjarstjórn eða í skipulagsráði eða hver sem fólk hvernig getum við gert betur þar sem við sjáum einkennum það við gætum gert betur. Ég veit ekki hvort það eitthvað sérstakt á Akureyri eða ekki eða hvort það hvernig við vinnum með málin en bæjarbúum greinilega ekki sama og mér finnst þessi svona þáttaka alveg sýna það. Það má örugglega deila að var þetta mikil eða lítil kosningaþáttaka en þetta var ákveðin tilraun sem ég held að minnstakosti að við lærum af og getum lært af og eigum einhvern veginn að nýta það tækifæri til þess að læra af því og hugsa hvernig getum við gert þetta betur fyrir alla. Það sem þetta svona ókosturinn við það að ætla að reyna að búa til þessa brú yfir þessa gjá að það kostar bæði tíma og peninga og það kannski það sem margir staldra við. Þú situr kannski og hugsar, mig langar bara að kýla uppbygging af stað og ekki hafa þetta allt svona ofboðslega þungt í vöfum en íbúalýðræði og þetta samtal, teikningar, birta þær og svo framvegis með skiljanlegum hætti kostar bæði tíma og peninga. En ég allavega vona að við getum tekið það út úr þessu samtali og þessu ferli sem í rauninni auðvitað bara held ég að við myndum flest þegar við horfum tilbaka vilja vinna það einhvern veginn öðruvísi. Að það sé einhvern veginn sameiginlegt verkefni okkur að horfa á það hvernig við getum gert betur og það sé okkar fyrst og fremst okkar leiðarljós að það sé fyrir almannahagsmuni að ná að vinna eins vel og við getum og án þess endilega ætlast til þess að það verði allir bara í kærleiksbánsaknúsi skipulagsmál á Akureyri, það kannski óraunhæft markmið og þannig að það svona kannski það helsta. Mér líst vel á að skipulagsráð fái bara málið aftur til umfjöllunar og kannski með þessum vangaveltum líka bara hvað lærum við af þessu, hvað getum við skilið eftir okkur fyrir næstu bæjarstjórn þegar það eru erfið skipulagsmál, einhver lærdómur sem við getum skilið eftir okkur og hvernig myndum við til dæmis gera þetta ef við værum að gera það aftur. Síðan kannski það sem mér finnst líka skipta að lokum óbúslega miklu máli að það eru svona takmarkaðir fjármunir og takmarkað starfsfólk hjá skipulagssviði og það eru töluvert mörg verkefni sem eru mikilvæg sem eru svona innan gæsalappa low hanging fruit sem gætu verið hluti sem gætu farið mjög hratt og örugglega af stað á meðan aðrir þurfa kannski aðeins að fá meiri vinnu og undirbúning. Að við myndum fókusa á að klára þau mál eins og áður hefur komið fram skipulags til dæmis að leysa skipulagið á horninu á móti Ólís þar sem krónan að koma núna það gerir það verkum að það uppbygging en við þurfum kannski bara stóra málið hvað getum við lært af þessu, hvernig getum við gert þetta betur þannig að við náum í meiri sátt án þess þurfa endilega að vera algjör að gera betur. Takk. Bæjarfulltrúi Hilda Jana Gísladóttir lokið máli sinni. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Það er mikill gleðidagur á Akureyri í dag. Við vorum að taka hér 2 skóflustungur í bænum, annars vegar inn á flugvelli, fyrir niðri flugstöð og hins vegar á verslunarreit Krónunnar, við Glerárgötu og Tryggvabraut. Þetta var mikil ánægju dagur. Þessir tveir máli hafa tekið mikinn tíma og
í skipulagsmálum og meðal annars sérstaklega reiturinn, svo kallar krónureitur sem hefur velst í bæjarkerfinu í mörg ár og tekið, held ég, eins og skipulagsstjóri sagði við mig í morgun, þetta mál fekk fyrst númer 2014. Nú 7 árum síðar erum við að sjá eitthvað gerast á þessum reit. Það segir okkur kannski að skipulagsmáli eru erfið og flókin. Það var þannig að við ákváðum að fara í íbúakosningu og það var sett inn í samstarfssáttmála hjá okkur á sínum tíma og það fór síðan hér í gegnum kerfið. Við samþykktum þetta hér í bæjarstjórn 10. mars og samhljóða, en síðan í rauninni breyttist ýmislegt í ferlinu og á þeim fundi það sem að íbúakosningu var samþykkt í 20. apríl síðastliðinn, þá greiddi ég ásamt Hlyn Jóhannsyni, fulltrúa Miðflokksins, og Gunnfríði Hreiðarsdóttur sem var að bæjarfulltrúa Framsóknarflokksins. Við greiddum atkvæði gegn þessari íbúakosningu og töldum í rauninni ekki ástæðu til að fara í hana og vildum bara vísa málum til komandi bæjarstjórnar. Það hefði þýtt í rauninni að aðalskipulag hefði bara verið óbreytt og við værum að vísa því og láta bara vinnuna koma yfir næstu bæjarstjórn. Maður veldur aðeins fyrir sér, þarna við þegar bæjarfulltrúi Hilda talaði það hvort að við í rauninni, hvernig við ættum að reyna að nálgast þetta betur, þá veldur maður fyrir sér á hvaða tímapunkt best að gera slíkar kannanir. Ég meina, nú erum við að tala aðalskipulagsbreytingu á þessu svæði, þannig við erum að byrja á því að hleypa inn þá stærri byggð sem að síðan á eftir að koma í deiliskipulagsbreytingu. Á hvaða tímapunkti best fyrir bæjarbúa að átta sig á því hvernig þetta kemur allt saman inn á svæðið. Allt þetta byggt á mjög óljósum hugmyndum. Og þegar við ætlum að fara að taka íbúakosningu, og ef við ætlum að taka íbúakosningu með íbúum í framtíðinni, þá held ég væri mikilvægt að við værum komin með skýrari mynd hvað verið að kjósa. Við erum svolítið núna bara að horfa á gráa kassa með mismunandi hæðum og við veljum kannski út frá því. Við veljum líka kannski í þessu íbúakosningu út frá því að okkur líka ekkert velju verktakann, af því hann var búinn að setja fram einhverjar hugmyndir. Við vorum kannski pirruð á arkitektnum sem skrifaði greinar gömmu fyrir kosningar. Þetta hef ég fengið upplýsingar að fólk var að kjósa svolítið út frá þessu. Það var kannski ekki að kjósa endilega það sem kannski best fyrir okkur almenningu og samfélagi hérna á svæðinu. Og það kannski það sem við þurfum líka að læra. Bæjarfulltrúi Hilda var með þessa samningu hvernig við ætlum að brúa þessa gjá á milli annars vegar fjármagnseigenda og hönnuða og hins vegar íbúa og notenda. Og við vorum kannski að gera það með þeirri íbúakosningu könnun sem við fórum fram með nú. En hún kannski var alls ekki nógu skýr. Bæjarbúar vissu ekki nákvæmlega endilega hvað voru helstu kostur og gallar í þessu máli. Og þá velti maður fyrir sér, af því að bæjarfulltrúi Hilda kom inn á það að það var mikilvægt fyrir okkur að við værum svona kannski þarna á milli í þessu værum ekki, og þá velti maður fyrir sér hvernig áttu við að haga okkur í þessar íbúakosningu og könnun sem nú fór fram. Við gerðum það gjarnan með því að hvetja fólk til að taka, þeir sem að stóðu að könnunni, ég gerði það ekki persónulega, en þeir kannski gjarnan ýttu undir það bara fólki að taki þátt. Við vorum kannski ekkert endilega að segja fólki kjósi þetta eða kjósi þitt, og maður velti fyrir sér ef að við förum síðan í framtíðinni með eitthvað í svona skipulagskosningar eða einhverja kosningar, hvernig okkar hlutverk sem bæjarfulltrúa á að vera í þessu. Það var gaman kannski að heyra bæjarfulltrúa Sóleyju hvort að hún, af því hún nú búin að kynna sér íbúasamlag hvað best af okkur, hvaða skoðun hún hefur á þessu sem dæmi. Síðan velti ég fyrir mér að við erum með stórt skipulag sem oddvitaskipulagi og við setjum þetta í íbúakönnun af því að það var ákveðið hér og einhver stóð hér upp í bæjarstjórn á sínum tíma og Arnarskariðssegar lagði þetta til og síðan lendir þetta inn í samstarfssáttmála. Maður velti líka fyrir sig að því við höfum líka fengið mjög mikla gagnrýni á skipulag miðbæjarins sem var ákveðið skipulag og við breytum því og förum svona gerum drastíska breytingar, bökkum svolítið með þetta allt saman. Var kannski ástæða til að fara með þetta mál líka í slíka íbúakönnun eftir á hyggja, sem ekki síður á mál heldur en þetta oddvitaskipulag. Þannig að þetta svona kannski, og þá líka spyr maður sjálfan sig, hvað ætlum við þá að gera í framtíðinni? Ætlum við að fara með öll slík mál í íbúakosningar? Þetta eitthvað sem við þurfum að velta fyrir okkur. Ég sagði upp þetta hefur gleðidagur á þessum ætla ekki að vera neitt rosalega fúll á móti í dag. Bara svo ykkur að segja, það er búið að taka hér ákvörðun að ég rekna með að verði svo ákvörðun verið tekin að þetta mál fari bara til skipulagsráðs sem að fjalla þetta. En það í rauninni kannski
eitthvað sem við þurfum að velta fyrir okkur, sko. Var þetta rétta máli til að fara með í íbúakosningu? Vorum við búin að undirbúa máli nógu vel? Af hverju fórum við með tillögu sem var ekki einu sinni frá skipulagsráði inn í íbúakosningu? Það er að segja, við fórum með 22 metra, í stað við 20 metra, við samþykktum þetta þó, en það var samþykkt í bæjarráði að gera það með þeim hætti, þannig að það var ekkert ólögnt við það og þetta var stjórnsýslan tók á þessu máli, en af hverju fórum við þessa leið í staðinn fyrir að fara með 20 metra og svona ýmislegt svona sem maður mætti velta fyrir sig hvernig við stöndum að þessu. Bæjarfulltrúi Sóley kom á réttilega inn á það að við virtumst heldur ekki hafa neitt vita nákvæmlega hvað við ættum að kjósa og við vissum ekki heldur hvernig ég ætti að standa að þessu og það vantar feril þetta í kerfinu, hvernig á að fara með slík mál. En auðvitað er það þannig að þegar við tökum svona íbúakosningar og lendum í þeirri stöðu sem að meirihluti vildi, það er að segja 18% kosningabærra, völdu þetta, það var 26% kjörsókn og auðvitað getur maður sagt að það voru 82% sem tók ekki þátt eða voru á móti. Við gætum alveg leikja okkur þannig, ég ætla samt ekki að gera það. Það var mikill meirihluti þeirra sem kusu voru á þessari skoðun. En það var kannski bara alveg einsýnt vegna þess að það er bara þannig að maðurinn í næsta húsi við mig, hann bara hugsaði, mér kemur þetta ekkert við, ég hef engan áhuga á þessu. Og þá veltir maður fyrir sér svona þegar við erum að taka svona stórmál, eigum við að fara með í svona kannanir eða kosningar, þar sem að þeir sem eru kannski hvað heitasti taka þátt, stór hluti bæjarbúa er kannski ekkert sérlega áhugasamur þetta, en segir svo kannski við mann í pottinum, ég hefði nú viljað sjá hærri byggð. En af hverju tókstu ekki þátt? Já, mér fannst þetta skiptir mig engu máli. Þannig að við þurfum eitthvað svona aðeins að velta þessu fyrir okkur. Þess vegna segi ég, ef við erum að taka stærri ákvarðanir, eigum við þá að láta það fylgja til að mynda kosningum. Hefði verið sniðugt að reyna að koma þessu inn í alþingiskosningar, bara að láta kjósa þetta þar, þannig að við þá fengið kannski 60% kjörsókn í staðinn fyrir 26, ég bara spyr. Þannig að það er ýmislegt svona sem að ég held að við verðum að læra af þessu og ég er alveg sannfærður um það að bæjarfulltrúi Sóley sem hefur nú eins og ég sagði, kynnt sér þessi mál hvað best að hún mun náttúrulega, skal ég segja, stýra þessum málum áfram fyrir okkar hönd og hún hefur ekki síður en við öll hinn lært af þessu og er kannski búin að koma með einhverja lausnir á þessu sem ég hef verið að velta hér upp. En öðruleyti þá styð ég bara þó þessa tillögu, en ég ætla aðeins að benda þó á af því að hér var talað um íbúasamráð og hvernig við ætlum að standa að þessu. Ég veit nú ekki betur en skipulagsráð sé pínu til að læra þessu. Það var aðeins kannski bara bakka til bakka. Það var töluvert mikið samráð Oddeyrarritinn, engu að síður. Þetta var mjög mikið kynnt og gert mikið úr þessu. Þannig að ég held að við höfum svona kannski auðvitað, kannski svolítið skrítið, en núna erum við þá líka að stíga ennþá lengri skref þar sem við erum með íbúasamráð í Kollugeirshaga sem að ég held að sé bara mjög gott. Þar fær fólk á fyrstu stigum að koma inn með sjónarmið og væntingar og það kannski er hægt að vinna með það. Þannig að ég held að við séum alltaf að læra og einhver sagði hér í umræðinu áðan að við þurfum kannski að koma þessu áfram og gera þannig að næsta bæjarstjórn taki við betri verklagi, þá held ég að það sé bara hefni góða. Takk. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson, lokið máls sinn. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Andri Teitsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég skal alveg játa að 26% þáttaka er betra en ég átti von á í þessari könnun. Reyndar voru það 55% sem tóku þátt í könnun á Selfossi en það var miðbæ sem að væntanlega miklu fleiri eða jafnvel allir telja að snerti sig beint. Þannig að það er ekki samanburðarhæft en það var ótrúlega góð þáttaka þar. Hlutverk bæjarfulltrúa hlýtur að vera á hverjum tíma og alltaf að reyna að meta heildarmyndina og þá spyr maður sig hvað með hinn 74% sem að tóku ekki þátt hjá okkur. Var þeim alveg sama? Eru það kannski fyrst og fremst þeir hörðustu innan gæsalappa sem að taka þátt í könnun af þessu tagi? Það er allavega mitt mat að við séum sennilega með talsvert bjagað úrtak í þessari könnun. Og þannig kom það til dæmis fram hjá bæjarfulltrúa Sóleyju að fólk 38 ára og yngri hafi í minna mæli tekið þátt. Og það vaknar líka hjá mér þær spurningar hvort að við getum hugsanlega séð þáttöku karla versus kvenna og hvort við getum séð þáttöku íbúa á Oddeyri versus annarra hverfa. Ef það er lítill munur þar á þá segir það okkur kannski að þetta hafi verið einhvers konar svona almenn skoðun fólks hæðbygginga. Frekar en bein áhrif á nærsamfélagið á Oddeyrinni.
Og ég velti fyrir mér ef við hefðum spurt alla bæjarbúa hver hefði orðið niðurstaðan. Sömuleiðis velti ég fyrir mér sko, ef að við hefðum haft svipaða könnun áður en að var ráðist í byggingu blokka við Tröllagil, Baldurshaga, Mýraveg, Undirhlíð og svo framvegis, hefði þá nokkuð af þessu verið byggt. En ég reikna með að í dag séu yfirgnæfandi meirihluti bæjarbúa sáttur við þær byggingar. Gef mér það. Nú svo snýst umræðan ekki eingöngu hæð bygginga, heldur þurfum við bæjarfulltrúar að reyna að meta heildarhagsmuni í einhverjum skilningi og við viljum þétta byggð, það markmið í aðalskipulagi. Með því viljum við styrkja skólann í þessu tiltekna hverfi til dæmis. Við viljum styrkja strætókerfið með að dreifa okkur ekki út víðan völl. Við viljum einfalda snjómókstur og minnka kostnað við gatnagerð. Þetta þurfum við allt saman að meta bæjarfulltrúar þegar ákvarðanir eru teknar. Og sú hugsun vaknaði hjá mér bara núna á fundinum hvort að símakönnun myndi hugsanlega gera okkur bara meira gagn heldur en kosningakönnun af þessu tagi. Myndi færa okkur nær því að fá þverskurð af skoðun fólks með því að velja af handahófi úr íbúaskrá, til dæmis 1000 manna úrtak, ég held að 500 væri nóg. Þá myndum við ná til allra aldurshópa þeirra sem yfir höfuð eiga síma. Jafnvel, já, örugglega unga fólksins og jafnvel líka fólks yfir 78 ára aldri í einhverjum tilvikum. Og við myndum ná í fólk sko alveg burt sér frá hvaða fyrirframgefnu afstöðu það hefur til málsins. Og fólk þyrfti ekki að hafa fyrir því að taka þátt, sem að augljóslega held ég veldur töluverðri bjögun á okkar úrtaki eins og þessi könnun var gerð. Þannig að ef við myndum hafa frumkvæði að því að velja úrtak fólks þá held ég að við fengjum sennilega betri niðurstöðu. Og ef hvort ég ekki að tala um bindandi kosningu þá það alveg nógu lýðræðisleg og góð aðferð og sennilega bara ennþá betri að við veljum úrtakið. Takk. Það er bæjarfulltrúi Andri Teitsson lokið máls, ég ætla að biðja varaforseta að taka við stjórnina og gefa mér orðið. Bæjarfulltrúi Halla Björk Reynisdóttir tekur til máls. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Málið sem núna liggur fyrir fundinum tillögu skipulagsráðs þar sem var farið einhver svona málamiðlunarleið eða málamiðlun, það var gerð til að lækka töluvert hæð í bygginga og svo festa byggingar við Gránufélagshúsið í 4 hæðir. Og ég get tekið undir með formanni skipulagsráðs að það sé kannski bara vænlegast fyrir okkur að vísa þessu til skipulags aftur til umræðu eftir þessa íbúakosningu. Til þess að meta bara, hvað erum við að tala? Það er að segja núverandi skipulag versus þessa tillögu sem skipulagsráð sendi til bæjarstjórnar og hvaða áhrif hefur þessi kosning á það í sjálfu sér. Því að við sendum þetta í kosningu til þess að geta mjakað okkur svona nær einhverju niðurstöðu í málinu. Þú reyna að finna út hjá bæjarbúum einhvern vilja. Og það er það sem við erum að reyna að meta einmitt með þáttökunni eins og bæjarfulltrúi Andri Teitsson kom hérna inn á, hvernig á maður að líta á þetta, það er hægt að horfa á þetta frá ýmsum sjónarhornum og hvaða leið er best og ég get kannski tekið undir að mögulega hefði verið bara betra að fara í einhvers konar símakönnun, við hefum náð til meiri slembi úrtaks, skulum við segja, þarna kemur fólk væntanlega sem tekur þátt, er það sem hefur kynnt sér málin og eins og bæjarfulltrúi Hilda hérna kom inn á og eins og hún nefndi þegar hún kemur inn í bæjarstjórn þá er þetta kannski málaflokkun sem hún svona síst kannski sett sig inn í og skipulagsmál eru bara tölvist flókin, maður heldur og ég tek bara undir með henni að þegar maður byrjaði þá veist maður með, er ekki bara hægt að gera þetta svona og er ekki hægt að gera þetta hinsegin og það var bara alls konar lög og reglur og umgjörð sem kemur í veg fyrir að þú getur ekki einmitt bara gert svona eða hinsegin í skipulagsmálum, það er bara, þetta er flókið ferli og það er meira en að segja að setja sig inn í það. Og ég held að við ættum að læra, reyna að draga dálítið lærdóm af þessu ferli öllu saman. Við förum af stað auðvitað með góðan vilja til þess að reyna að koma einhverju uppbyggingu af stað á Eyrinni
og þar lá fyrir tiltölulega nýtt aðalskipulag sem var nýtt samþykkt og ekkert var svona fyrirsjáanlegt að einhver ætlaði að fara af stað með það skipulag tilbúið, skiljið. Og þá var eitthvað svona hugur hjá bæði bæjarfulltrúum og mögulega fjármagnseigendum eða verktökum eða hönnuðum og svo framvegis að við gætum gert þetta með því að mögulega hækka íbúðabyggðina örlítið eða mikið og hversu langt getum við komist og bara þetta fara að kanna hvað gefur bara þetta svæði möguleika á. Þú veist, hægt að vegna flugsins og svo framvegis, allir þættir kannaðir og ég held við hefum unnið þetta mál að mörgu leyti vel, þar að segja að það var haft mikið samráð við hina ýmsu aðila og bæjarbúa meðal annars og kynningafundir og svo framvegis. Og síðan verður bara svona fer af stað einhver kynning á einhverjum húsum sem fólki líka ekki, svona almennt held ég bara svona í bænum og við náðum aldrei einhvern veginn að vinda ofan af því og við náðum því ekki heldur með þessari íbúakönnun. Þar að segja við réttilega eins og bæjarfulltrúi Sóley Björk kom inn á þá ákvaðum við að setja ekkert allt of mikið fé í kynningamálin sem kannski gerði að verkum að við vorum ekki að útskýra nógu vel fyrir bæjarbúum sem að finnst kannski skipulagsmál frekar flókin, hvað eru að tala, hver er munurinn á þessu og hinu og sýna fram á hvað gerir núverandi skipulag. Og eins og í núverandi skipulagi segir, en hann ætli hvort ég slökkt á sér hérna, að almennt, það stendur í núverandi aðalskipulagi, byggingar skulu almennt vera 3 til 4 hæðir. Einstaka byggingar geti verið hærri en 4 hæðir og virka sem kennileiti í bænum. Og hvað þýðir það? Geta það verið 10 hæðir? Þú veist, ég veit það ekki, skiljið. En tillaga skipulagsráðs er í rauninni að fara hæðst upp í 6 hæðir og festa það sem næst Gránufélagshúsunum í 4 hæðum. Þú veist, ekki hærri en það. Þannig að þú veist, þetta kennileiti geti þá ekki verið svona nálægt Gránufélagshúsunum, ef við erum að tala um það. Þannig að þú veist að munurinn á þeirri tillögu og svo núverandi skipulagi var það lítill í okkar huga að þess vegna settum við það ekki á þeim tíma, það getur vel verið, það hafi verið mistök, inn í þessa íbúðakönnun. Og eins að við vildum, það þyrfti að vera einhver smá svona sýnilegu munur á svona kössum sem við vorum að bjóða fólki upp á. Þannig að við getum lært heilmikið af þessu. Ég held að þátttakan var bara ásættanleg og ég tek undir með bæjarfulltrúa Andra að hún var alveg, þú veist, meiri mögulega heldur en ég gerði ráð fyrir, miðað við þá kynningu og þann tíma sem við gáfum. Þannig að hún segir okkur eitthvað og þar var afgerandi meirihluti þeirra sem tóku þátt að ég halda sig við óbreytt skipulag. Og nú held ég að sé bara fínt og ég tek undir með tillögu þá formannsins að vísa þessu til frekar umræði í skipulags og svo fáum við þetta þá aftur til okkar og tökum endanlega ákvörðun. En varðandi skipulagsmálin almennt að ég man nú bara eftir og maður velti fyrir sér hvað eins og bæjarfulltrúi Andri taldi hérna upp nokkur verkefni sem eru búin og einhvern veginn hefðu kannski ekki farið í gegn ef að við hefum sett það í íbúðakosningum og auðvitað veit maður ekkert fyrirfram. En ég tók svona verulega þátt í einu stóru skipulagsmáli sem var að leggja Dalsbraut sín tíma 2010 sem var alveg ofboðslega umdeilt og við héldum íbúafundi og þar var mjög hávær hópur sem var gegn því og við svona matið var að þú veist við værum kannski með meirihluta bæjarbúa bak við þetta en við vissum það ekki, við fórum ekki í svona könnun. Ég held að engum í dag finnist þessi gata til óþurftar og þessi ánægð með hún var lögð. Þannig að þú veist að það er auðvitað svona þess vegna, þetta geti kannski tekið enn frekar undir með Andra að kannski er betra að hafa svona slembúrtak. Þannig að við náum til bara fjölbreyttari hóps, ekki bara þeirra sem eru búinir einhvern veginn, lítill hópur mögulega, búinir að kynna sér máli, hvort sem þeir eru með á móti og það verði bjögun niðurstaða. En ég segi bara, þú veist, í mínum huga þá færði þessi íbúakönnun þó ég vilja mögulega byggja herra heldur en hún sýnir. Mig nær því að ég halda sig við óbreytt eða tillögu skipulagsráðs sem að ég sé ekkert mikinn mun á en mun
samþykkja að senda þetta til skipulagsráðs aftur. Takk. Bæjarfulltrúi Halla Björk Reynisdóttir hefur lokið máli sínu og færir inn aftur stjórn fundarins. Takk fyrir það. Þá tekur til máls bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég alveg handviss það að þessi 37% sem sátu heima í síðustu sveitarstjórnarkosningum, þeir hefðu kosið Sjálfstæðisflokkinn. Og þá væri við með hreinan meirihluta. Þetta mjög bjöguð kosningaþátttaka. Ég held að við séum að gera úlfald úr mýflugu hérna. Málið það að þeir taka þátt í kosningu sem vilja taka þátt í kosningum, hafa skoðun á málinu og fara á kjörstað eða opna tölvuna og taka þátt. Það eru þeir sem sýna þessu áhuga, það eru þeir sem vilja hafa áhrif. Þannig það í öllum kosningum. Það vissulega rétt að í þessu máli að þá hefðu við getað sett 10 milljónir í kynningu og lagt mikið upp úr þessu. En við erum bara átt okkur á því, okkur mistókst gjörsamlega, bæði í verktakanum og okkur sem að mér meðal annars, sem hafði áhuga á því að byggja herraðarna, að selja þessa hugmynd. Hún var bara kolfelld. Ég ætla bara að virða það. Mér finnst það bara eðlileg niðurstaða ef við virðum það. Við erum að halda prófkjör hérna í stjórnmálaflokkum. Við höldum kosningar hitt og þetta. Við erum kannski með 18, 20, 30% þáttöku. Okkur þetta ekki hug að fara að velta okkur upp úr því hvort að það sé bjöguð þáttaka í þessum kosningum eða ekki. Við bara virðum niðurstöðuna og höldum áfram. Þannig að mér finnst þetta í raun og veru bara liggja mjög ljóst fyrir. Ég ætla hins vegar að styðja þá niðurstöðu að þá tillögu að þetta fari aftur inn í skipulagsráð til umfjöllunar. Menn bara taka þá einhver ákvörðun þar að koma með hér inn. En ég ætla að virða þessi niðurstöðu vegna þess að okkur mistókst þetta gjörsamlega. Svo spurningin þessi, á að setja allt í íbúakosningar? Nei, ég held að sé bara engin þörf á því. Ég velti fyrir mig til dæmis muninum á því hvernig þessi tillaga var framsett og meira að segja aðra sem hafa komið hérna fram nýlega í samanburði við það sem gerðist hérna á Austurbrúarreitnum. Nú verið að auglýsa deiliskipulagstillögu þar breytingu sem þýðir hækkun á húsum. Ég veit ekki til þess að það komi einasta athugasemd við þá deiliskipulagsbreytingu og við getum velti fyrir okkur af hverju. Það að því að það var virkilega lögð vinna í það að undirbúa þá tillögu, koma fram með tillögu sem átti vísun inn í sögu Akureyrar, vísun inn í umhverfið okkar. Það var tekið tillit til ákveðinna sjónrænna áhrifa og menn bara seldu þessa hugmynd. Það bara alveg himinn og haf þarna á milli. Þetta kannski eitthvað sem við þurfum að fara að læra af í skipulagsvinnunni og ég held að verktakar ættu að taka þetta þvílitinu til sín ef þeir vilja gera breytingar á deiliskipulagi eða aðalskipulagi að þeir gera það þá með þeim hætti að koma fram með tillögur sem eru svona í einhverju samræmi við það sem að liggur fyrir og menn svona geta síðan að það geti fallið að því umhverfi sem í kringum. Ég held að það sé bara allt í lagi að velta því fyrir sér. Ég var bara frekar skotin í þessum hugmyndum seglin þarna á Eyri, bara persónulega. Ég ætla ekki að láta það trufla mig í þessari afstöðu. Ég bara er búinn að taka ákvörðun á það. Ég virði þessa niðurstöðu. Þetta var miklu meiri kosningaþáttaka eða könnunarþáttaka en ég átti von á og mér fannst bara niðurstaðan mjög hrein og klár. Takk. Það bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason lokið máls en ég ætla að biðja varaforsetann að taka við stjórnunni og gefa mér orðið. Bæjarfulltrúi Halla Björk Reynisdóttir tekur til máls. Forseti, ágæti bæjarfulltrúi, ég gleymdi aðeins áðan. Ég ætla, mig langar til að hvetja skipulagsráð til þess að ræða kannski möguleika á einhverjum öðrum lausnum á að koma uppbyggingu þarna af stað með núverandi skipulag. Ef að það verður niðurstaðan, hvaða leiðir getum við farið, þá verður gott að fá upplýsingar um það
samhliða umræðinni þegar þetta kemur inn aftur til okkar. Bæjarfulltrúi Hallabjörg Reynisdóttir hefur lokið máli sínu og færi inn eftir stjórn fundarins. Já, takk fyrir það. Orðið lausnað næst tekur til máls bæjarfulltrúi Þórhallur Jónsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, nú gleymdi ég gleraugunum, þannig að ég er svona að gera þetta aðeins eftir minni. Það eru nokkur atriði sem ég langa að koma inn á í þessari umræðu. Ef við byrjum bara á að þakka ykkur fyrir góðar umræðu hérna sem hafa farið fram í varðandi þessa könnun. Takk kærlega. En það sem er að bæjarfulltrúi Andri sagði eiginlega allt sem ég vildi sagt hafa. Þannig að þú veist, þetta var bara þakka kærlega fyrir. Ég er bara alveg sömu skoðunar og þú í þessu máli. Eitt af því sem kom ekki fram hérna, að húsið sem við erum í núna, hefði aldrei verið byggt ef við höfum farið í íbúakönnun. Það er alveg ljóst. Akureyrarkirkja hefði aldrei verið byggð ef það hefði verið farið í íbúakönnun. Við skulum átta okkur á þessum staðreyndum í málinu, þannig að þú veist, það eru alltaf einhverjir háværir hópar og þó svo að 14% bæjarbúa sé á móti því að verið byggt upp í loftið og Oddeyri, þá lít ég ekki þannig á að það eigi ekki að byggja upp í loftið. Það er bara ekki þannig. Og 26% þáttaka, hefur fólk engan áhuga á skipulagsmálum? Ég er bara svekktur. Ég vilja fá 50% þáttöku. Þú veist, mér finnst það bara geggjað, skilur þú veist, og ég skil ekki að fólk geti ekki haft og hafi ekki meiri áhuga á nærumhverfinu það að geti ekki. Þú veit, eru 2 smellir í símanum að taka þátt í þessari könnun. Þú veist, ég er bara mjög svekktur og ég held að símakosning hefði gefið okkur allt aðra niðurstöðu í þessu máli. Varðandi þjónustu skipulagsráðs að þá hefur það í skoðanakönnunum verið að skána og við erum með frábæran skipulagsstjóra. Þú veist, maður sem er mjög lausnamiðaður og ekki hægt annað en að hæla í hástert. Pétur Ingi er bara að vinna rosa fína vinnu og ég vil meina að þjónustan sé stórbætt inn á skipulagsráði. Það sem við erum að gera nýtt núna með betraisland.is, við erum að gera nýtt hverfi hérna út í Kollagerðishaga og við fórum inn í betraisland.is og óskuðum eftir tillögum frá íbúum og það komu 34 tillögur. Það er svekk, 34 tillögur. Ég hefði viljað fá 123. Þú veist, ekki 34. Og þess megna þessum tillögum er bara nákvæmlega í samræmi við þá stefnu sem að þessi vinnuhópur er með. Þannig að því ber að fagna að vinnuhópurinn er á réttri leið með við þær tillögur sem bárust. Þannig að mér finnst það frábært samráð. En ég var svekktur með þátttökuna, ég skal alveg viðurkenna það. Og ég var svekktur með þátttökuna í íbúakosningunum, ég skal alveg viðurkenna það. Hvað meira? Já, ég held að þessi komið svona mestu leyti. Takk fyrir. Það er bæjarfulltrúi Þórhallur Jónsson. Lokið máli síðan næst tekur til máls bæjarfulltrúi Hlynur Jóhannsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Það er búið að fara ansi vel yfir þetta allt saman hérna. Rétt að þessari könnun, mér finnst þetta rosalega metnaðarleysi að finnast þetta gott að fá þessa þáttöku því að það er nú ekki flókið að fara inn á síman og kjósa, þannig að bera þetta saman við sveitarstjórnarkosningar finnst mér nú dálítið rangt því að fólk þarf að koma sér á staðinn þar. En það sem ég tek kannski út úr þessari könnun er að það er bara greinilega engin áhugi þessa Oddeyri. Og þá spyrir maður sig, af hverju vorum við að setja þetta í þessa könnun eða ekki bara bæjarfulltrúar að standa í lappirnar og þora að taka ákvörðun á þess að velta ábyrgðin yfir einhverja aðra. Þetta er rosalega þægileg leið til þess að geta bent á aðra að þetta fór svona og þora ekki að standa sjálfur í lappirnar. Mér fannst gott dæmi með Höllu Björk sem hún kom með á bæjarfulltrúi Höllu Björk sem hún kom með hérna áðan með Dalsbrautina. Mikið er hræddur það að sú braut hefði ekki komið og orðið mikið til trafala hér trafík á Akureyri, við hefum ekki fengið hann á sínum tíma og ég held að hún hafi nú bara komið vegna þess að Oddur Helgi stóð í lappirnar í því máli. Annars væri sú braut
hún hefði aldrei orðið að veruleika hefði hún farið í kosningu. Ég get þorri alveg að fullyrða það dæmi. Og það eins og búið að telja þér upp margar byggingar. Ég keyrði nú bara hérna þegar ég kom á fundinn fram hjá 2 7 hæða íbúðarhúsum fyrir neðan lögreglustöðina sem var mikill styrum að yrði byggðar á sínum tíma og ég get ekki betur séð að það er fallið mjög vel inn í umhverfið og allir mjög sáttir við. Og þá langar mér leiðinni aðeins að koma að verktakunum sem ræður í þessu máli, SS Byggi. Mér hefur þótt mjög sérstakt í þessu öllu saman að þessi hópur sem hafði sem hæst í þessu öllu að tala að hann hefði okkur öllu undir hælnum einhvern veginn í öllum málum. Ég hef ekki orðið var við það, ég þekki nú manninn ekki mjög mikið en það flaut allt hérna að hann væri svo frekur og bara labbaði yfir okkur öll og hefði okkur alveg í vasanum. Ég hef hvergi orðið var við það, ég veit bara að hann rekur stórt fyrirtæki hér í bæ og er örugglega annt mannskapið sinn og vill hafa vinnu fyrir fólkið og það þarf örugglega einhverja frekju til þess að koma málum í gegnum bæjarapparatið hér á Akureyri. Og þannig að ég held hann sé nú bara númer 1 og 3 að hugsa sitt fólk og við ættum líka að hugsa fólk sem að vinna í bænum hjá okkur. Því að það örugglega flestum þykir verst að þurfa að segja fólki. Og ég held mér að segja að hann hafi komið með hugmynd af Hálöndum á sínum tíma, þar sem búið að byggja fleiri hús sem eru full meira og minna allt árið og skapa mikla tekjur fyrir bæinn sem að ég vissum að engum í bæjarstjórn hefði nokkuð tíma dottið í hug að byggja. Og það nú oft þannig með þessa verktaka að þeir sjá svolítið lengra fram í tíman en við og eru með góðar hugmyndir. Og ef við myndum setja þetta allt í kosningar sem þeir koma með, þá held ég að yrði nú status quo ansi lengi hér á Akureyri. Þannig að ég hef miklar efasemdir þessa kosningu. Mér fannst hún ekki góð. En sem betur fer á að vísa þessu aftur til skipulagsráðs, þannig að við þurfum ekki að taka ákvörðun þetta núna, blessunarlega. Þannig að ég bara styð það heils hugar og vona að skipulagsráð komi með einhverja góða tillögu því að það sorglegasta í þessu öllu saman væri ef ekkert yrði gert á Oddeyrinni. Takk. Það er bæjarfulltrúi Hlynur Jóhannsson lokið máli sínu, orðið er laust. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Þórhallur Jónsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, þetta er bara eitt atriði þannig að ég þarf ekki gleraugu núna, en ég langaði upplýsingu það að það er verið að vinna í 2 þéttingarreitum á Oddeyrinni sem vonandi geta farið fljótlega í uppbyggingu. Þannig að við sjáum eitthvað gerast, þó að við sjáum þennan reit ekki fara í uppbyggingu alveg strax, að þá eru 2 aðrir reitir sem við ættum að geta hort til og þeir gætu farið í uppbyggingu á næsta ári. Takk. Það er bæjarfulltrúi Þórhallur Jónsson lokið máli sínu, orðið er laust. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir. Forseti, ágæti bæjarfulltrúar, ég vil nú þakka fyrir þessa ljómandi áhugaverðu umræður sem að segja okkur það að við erum bara á alls konar stöðum við persónulega held ég sem pólitíkusar þegar kemur að hugmyndum íbúasamráð. Og ég ætla nú að byrja á því að segja að því ég mitt hér að vera að tala að ég hafi mikinn áhuga á íbúasamráði og stúderaði mikið, að tillagan að fara í íbúakosningu kom ekki frá mér og kemur ekki frá stýrihópum íbúasamráð. Ástæðan fyrir því er sú að íbúakosningar teljast ekki sérstaklega gott íbúasamráð. Með þeim fyrirvara samt vil ég segja, það er til hlutur sem kallað íbúasamráðsstiginn. Fyrsta þrepið í íbúasamráðsstiganum er kynning, bara að við segjum íbúum hvað við erum að gera og hvað við erum að ákveða og hvernig allt þetta gengur og er. Síðasta þrepið, 5. þrepið í þessum stiga er síðan íbúakosningar. Ég veit ekki
jú, ég veit eitt land þar sem og ég veit að þið veitir líka það, þar sem íbúakosningar eru notað mjög mikið og hafa verið notað mjög lengi. Ég held að það sé ekki vegna þess að það land, Sviss, var komið svona rosalega langt í sinni þróun sem samfélag sem byggir á íbúasamráði. Það hefur eitthvað annað valdið því að þar var ákveðið að fara þessa vegferð. Ég veit ekki hvort vegna þess að við höfum enga góða fyrirmyndir eftir því sem ég best veit eitthvað samfélag sem búið að fara mjög vel í gegnum alla þessa þróun í íbúasamráðsstiganum að það sé komið á þann stað sem samfélag að kosningar séu málið, að kosningar einstök mál séu málið. Kannski verður það svoleiðis. Ég ekki viss. Þannig að og það sem við höfum verið að gera í gegnum hópinn, stýrihópinn íbúasamráð, að undirbyggja grunninn okkar það hvernig við ætlum að verða betri í íbúasamráði. Og ég ætla bara að segja að skipulagssvið hefur tekið mjög vel við sér. Það hefur bætt sig verulega, myndi ég segja, á þessu fyrsta stigi sem bara kynning, bara kynna málin betur. Og ég bara nefna kannski að nýbreytni þar sem hefur held ég fallið í bara mjög góðan jarðveg og mjög áhugaverð sem svona göngukynningar, þar sem bara fólki boðið að fara og ganga svæði sem verið að skipuleggja. Kynningafundir, það hafa verið fleiri og núna rafræni kynningafundir sem hafa held ég bara mælst mjög vel fyrir. Þannig að og eins bara í gegnum akureyri.is það alls konar leiðir sem skipulagssvið hefur farið til þess að kynna málin betur. Og svo núna eins og formaður skipulagsráðs nefndi með nýja hverfi Kollgerðshaga, þar erum við komið með svæði sem heitir okkar Akureyrarbær inn á betraisland.is, þar sem einmitt fólki gert kleift að koma með hugmyndir. Þannig erum við strax komin í næstu tröppu. Það svona sem við þurfum að gera þetta, við þurfum að taka þessi skref og það að það hafi ekki komið 123 hugmyndir inn í gegnum Betra Ísland, ekki hafa áhyggjur af því. Við erum öll að læra þetta, íbúar eru líka öll að læra þetta. Og ég ætla bara að segja að það verkefni var heldur ekkert sérstaklega vel auglýst og það hlýtur að skipta máli þar. Við erum bara öll saman í þessari vegferð, við í pólitíkinni, stjórnkerfi okkar og íbúarnir. Og það eina leiðin til þess að fara í þessa vegferð. Það bara við vinnum þetta öll saman og við erum bara öll að læra þetta og tilenga okkur þessi vinnubrögð. Og ég ætla bara að segja að mikilvægast af þessu öllu ekki það að íbúar séu sjúklega spenntir til að taka þátt. Það mikilvægast af þessu öllu að stjórnkerfi sé tilbúið til þess að hleypa íbúum að, snemma í ferlunum. Og það það sem við þurfum fyrst og fremst að æfa okkur í. Og ég get sagt ykkur það, verandi í þessum stýrihóp, að stjórnkerfi okkar á fullu, að mínu mati, að tilenga sér það. Og við erum með stóran hóp af fólki sem vinnur hjá Akureyrarbæ í ýmsum deildum og sviðum sem hittist reglulega til þess að hugsa og tala íbúasamráðsmál. Og þetta það sem skiptir mestu máli, ekki það hversu fljótt og hratt íbúar stökkva til. Því að þau þurfa líka að læra að treysta okkur. Við eigum eftir að vinna okkur inn traust íbúa til þess að þeir leggja það á sig, þó það sé ekki nema 2 klikk að gera það, vegna þess að líka að það skipt, aðalatriðið ekki hvernig þú loggar þig inn, heldur hvernig myndar þig skoðun. Og þú þarft að gera það og ég held að flest fólk átti sig á því og hugsa sem svo, ég veit ekkert almennilega neitt þetta. Þannig við eigum eftir að vinna svo mikla grunnvinnu áður en við getum ætlast til þess og verið pirruð út af því að fólk taki ekki þátt. Sérstaklega í því þegar það eitt að spyrja. Það svona tiltölulega auðvelt að segja, viltu A, B eða C? Það tiltölulega auðvelt. En að segja, hvað finnst þér einkenna gott hverfi? Það miklu flóknari spurning og það að vera pirraður yfir því að ekki nema 30 manns séu tilbúin til þess að fara þangað að segja það undir nafni, það bara, ég myndi segja bara frábært. Og þess vegna finnst mér líka og þess vegna legg ég áherslu á það að þessi þáttaka í þessari könnun sem einmitt voru alls konar pirringar yfir, hér inni og út í samfélaginu og alls staðar, að það hafi samt verið svona margir sem ákváðu að taka, og nú ætla ég að sletta með leyfi forseta, leap of faith, að segja, ok, ég ætla ekki að láta standa á mér allavega, ég ætla bara að taka þátt. Ég held að sé bara, þetta bara gefur okkur svona smá hugmynd að við getum verið bjartsýn
að íbúar séu tilbúnir þegar við verðum tilbúin. Og ég held þessum plúsmegin ennþá í traustinu. Ég held að fólk sé alveg, og ég held nefnilega líka varðandi þetta að ég held að ástæðan fyrir því að við ákvaðum að fara í þessa kosningu og þessi tillaga kemur bara allt í einu upp í pontu var vegna þess að íbúar voru búnir að setja fram fullt af skoðunum á þessu máli. Það fékk okkur í pólitíkinni til að hugsa, kannski ættum við ekki alveg að vaða áfram. Kannski, og það eru áhrif sem ég held að íbúarnir kunni bara vel að meta að þeir hafi haft. Að þeir hafi allavega haft einhver áhrif á málið. Að það var ekki bara keyrt í gegn. Varðandi það, hvernig maður kannar hug fólks, og hér er talað símakönnun, og ég held að allir, hversu lítið sem þeir hafa lært í aðferðafræði félagsvísinda, viti að símakönnun með slembiúrtaki mun gefa raunsannari mynd af hug fólks heldur en einhvers svona könnun. Og það er vel. En á sama tíma þá ætla ég að benda á ennþá betri leið sem hlutur sem er kallað rökræðukannanir. Þá slembivelur þú fólk, þú færð það til þín, setur það niður, útskýrir málin fyrir þeim, leyfir fólki að rökræða, þá fyrst er fólk fullkomlega tilbúið til þess að taka afstöðu. Og þetta er bilið sem við þurfum að brúa, það er það að hvernig fáum við fólk frá því að vera með einhverja svona afstöðu þar sem að það bara sveiflast eftir vindi jafnvel eða hvað frænda mínu finnst eða bara eitthvað. Yfir því að vera með mjög vel ígrundaða og afstöðu sem byggir á staðreyndum. Og talandi staðreyndir, þá ætla ég bara að vara við því að við sem að fara í einhverja vegferð að kalla hugleiðingar hvort að Akureyrarkirkja hefði verið byggð eða þetta fara í íbúðasamráð, að kalla það staðreyndir, það er bara ekki boðlegt í svona umræðu, finnst mér. Mér finnst við verða að vanda okkur aðeins, af því að, enn og aftur, ég ætla bara að leggja áherslu á það, að það er okkar að byggja þennan grunn sem við ætlum að byggja íbúðasamráð á. Og hvert kjörinna fulltrúa, hlutverk kjörinna fulltrúa í svona kosningu er, fyrst og fremst finnst mér einhvern veginn bara, við erum fulltrúa stjórnkerfisins og við þurfum að vera einhvern veginn trúverðug. Mér finnst að við hefðum alveg geta haldið okkar, af því að mörg okkar höfðu og flest okkar held ég höfðu bara skoðanir á málinu fyrir kosningar. Ég held að það hefði alveg verið gott að við værum duglegri að halda þeim skoðunum fram. Það hefði verið innleggin í rökræðuna, af því að það er rökræðan sem skiptir svo miklu máli í þessu. Þegar við erum að biðja fólk að mynda sér skoðun, þá viljum við líka veita þeim rök og stjórnkerfið auðvitað sem vann upplýsingagjöfina að kosningunum gerði það að mínum mati mjög vel. Þar voru settar fram svona hlutlausar upplýsingar, það var spurt og svarað þar sem og við tókum inn og bættum í svörin eftir þess að við fengum spurningar, en það er allt hlutlaus. Eðlilega, það er hlutverk stjórnkerfisins, það er að setja fram, svara einhverjum svona spurningum og setja fram hlutlaust. En síðan var það okkar hlutverk að mínum að það kom alls konar rök og það stóð ég mig ekki betur en aðrir hérna inni vegna þess að ég var svo rosalega upptekin að því verandi hluti af stýrihópnum íbúðasamráð, þá var ég bara eitthvað, könnunin skiptir öllu máli og ég tók hausinn út úr málinu. Þannig ég held að það er einn lærdómur sem að ef við ákveðum að fara í svona kosningu aftur, sem mér finnst ekkert endilega sjálfsagt að við munum gera. En ef við gerum það, þá skulum við reyna að vera búin að taka saman lærdóminn af þessari kosningu. Og það var spurt kynja þátttökuna. Við gátum séð það að það var bara nokkuð jafnt. Kynin tóku bara jafna þátt í þessu. Við höfum engar upplýsingar búsetu hins vegar þeirra sem tóku þátt. Þannig að það sem ég langar bara að við tökum dálítið út úr þessu af því að þetta hefur verið okkur flókið og þetta hefur verið okkur pínu erfitt og Guð má vita hvernig þetta síðan fer á endanum. En lærdómurinn í mínum huga er að við þurfum að vanda betur aðdragandann að málunum. Ég finnst svona kosning er einhvern veginn algjörlega eitthvað svona neyðarhemill og sem ég held hann hafi verið á þessum tíma. Það var fullt af íbúum búið að taka í einhvern neyðarhemill með því að senda inn rosalega mikið af athugasemdum og við brugðumst við og mér finnst við hafa bara brugðist rétt við þar með því að fara með til þennan farveg sem við getum síðan einmitt og munum bara læra betra af hvernig við gerum sem allra best.
Þannig að ég vil bara þakka það að við séum að tala þetta og svona skoða þetta og hugsa þetta og velta þessu fyrir okkur, og ég held ég sé búin að svara svona því sem að beint hefur verið, svona spurningu sem hafa verið beint til mín. Takk fyrir. Það bæjarfulltrúi Sóley Björk Stefánsdóttir lokið málsins. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason. Forseti, það geta bæjarfulltrúar. Ég held ég verða að koma upp og segja að það var ég sem bar þessa tillögu fram, svo það sé ekki verið að halda að það sé bara einhverju hérna þessa kosningu á sínum tíma. Og ég sé ekkert eftir því. En það sem að ég vil aðeins ítreka í málflutningi bæjarfulltrúa Sóleyjar traust. Traust algjört lykilatriði í þessu máli. Og ég held að við erum átt okkur á því að við erum að stíga hérna fyrstu skref í svona könnunum. Og ef að við ætlum að tala síðan bara niður könnunina sem slíka því að tók ekki nógu margir þátt eða það bjagað úrtak eða eitthvað í þessa veru, þá erum við bara að segja að það skiptir engu máli hvort ég tek þátt eða ekki, við hlustum hvort ég ekkert á þetta. Það ekki í boði. Og það að benda á það að menn þurfi að fá niðurstöðu svona könnun til að taka afstöðu, það engin rök í þessu máli. Menn eru bara menn að meiri að þeir skipta skoðun ef að skoðunni var ekki rétt í upphafi. Og það bara þannig sem maður horfir á hlutina. Maður verður stundum að endurmeta afstöðu sína í ljósi staðreynda sem koma fram. Og ég horfi til dæmis þannig á þetta mál bara í raun að ef að við ætlum að byggja traust á kerfin okkar og því að við getum farið með fleiri máli í svona kannanir, þá eigum við að hlusta. Það algjört grundvallaratriði. Annars byggjum við ekki traust. Og ég ætla bara að taka sem dæmi að því að bæjarfulltrúi Hlynur kom aðeins inn á það að verktaka ræðið í bænum. Ég átti samræður hérna á einni kaffistofu, ekkert fyrir bara í aðdraganda þessa máls, og þá mér bara sagt ég að verktaka ráð allir hérna á bænum. Já, það segði ég. Já, það bara þannig. Ég nú búin að sitja í bæjarstjórn í 7 ár og ég mannaði ekki eftir því að ég hefði allavega tekið þátt í því að taka ákvörðun þar sem bara verktakinn ákvað hvað ég myndi gera. Já, það bara samt þannig. Mál dautt. Það alveg sama hvað ég segi, bara verktaka stjórna henni í bænum. Þetta ekki gott viðhorf til kerfisins okkar. Og þetta í raun og veru ákveðið vandamáli ef þetta orðin ímyndin sem við höfum hérna. Verktaka var oft komið með flottar hugmyndir og ég vil taka það fram að því að bæjarfulltrúi Hlynur nefndi SS Byggir hérna. SS Byggir og Sigurður Fórstjóri þar hafa komið oft fram með bara fínar hugmyndir og gert þar að veruleika. Og ekki ætla ég að gera lítið úr því og þeir hafa stigið ákveðin skref hér í þróun bygginga sem að ég held að sé bara til mikilla bóta og í raun og veru bara flott framtak hjá viðkomandi. En menn hitt ekki alltaf naglann á höfuðið. Það bara þannig. Og stundum bara feila menn illa og menn gerðu það mínum að í þessu tilviki og það þarf bara að vanda líka þessa vinnu miklu betur. En traust lykilatriði í þessu máli. Takk. Það bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason lokið máli sinni. Orðið laust. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúi, mér langaði bara í rauninni að þakka bæjarfulltrúi Sóleyju fyrir hennar góðu svör varðandi það sem hún var að ræða hér á, ef hún var að ræða hérna án og hvernig hún sagði þetta fyrir sér. Og hún kom inn á það að hún sagði ekki endilega íbúakosning væri það sem ætti að fara í svona að vera bara að undirbúa það betur og tala um að það væri 5. þrep, það þyrfti að fara fyrst upp hinn 4 þrepin og það væri ekkert sveitarfélag komið í þá stöðu. Og ég held að sé mjög mikilvægt að við akkurat pælum svolítið í þessu vegna þess að ég hafði svona ágjörð í hvar eigum við að draga mörkin og hvenær eigum við að fara íbúakosninga, hvað ætlum við að gera næst einhver biður íbúakosningu og ætla þá einhver bæjarfulltrúi að koma hér í pontu og segja við förum í máli íbúakosningu og hvernig tökum við hini bæjarfulltrúa því?
þegar við erum búin að setja svona svolítið bolt á stað og ég held að sé þá mikilvægt að taka mark á því sem að bæjarfulltrúi Sóley er að tala sem að tala þó að mestri reynslu af okkur bæjarfulltrúum að það sé kannski ekki akkúrat fyrsta skrefið sem við erum að taka. Hún bendir réttilega að það hefði ekki verið hún sem hefði beðið með þessa íbúakosningu, þannig ég held að það sé, eitthvað sem við þurfum að vega og meta. En svo langar mig til að bæta við að ég hef ekki nokkra trú að þessi 26% sem létu sig vanda kjörstað síðast hafi allir að kjósa Sjálfstæðisflokkinn, bæjarfulltrúi Gunnar. Var það 37? Það var það fyrir ekki, ég myndi ekki alveg töluna. Ég hafði 26% þáttakan í íbúakosninguna. Það var einhver tölur, ég er ekki góð með tölur, hef aldrei verið. Takk fyrir. Það er bæjarfulltrúi Guðmundur Baldur Guðmundsson, lokið máli sínu orðið er laust. Þessi fleiri hafa ekki hvað því hljóðs þess að geta samþykkt að vísa málinu til skipulagsráðs aftur, gefið merki. Það eru 11 og þá ætlum við að taka hlé á fundi og gera svona 5 mínútna hlé bara rétt til að standa upp.
Þá göngum við til fundar aftur og næst á dagskrá 7. liður starfsáætlanir ráða, frístundaráð, til máls tekur bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Frístundaráð Akureyrarbæjar fjallar jafnréttismál og önnur mannréttindamál, tómstunda, íþrótta og forvarnamál í umboði bæjarstjórnar Akureyrar. Ég hef einungis setið í ráðinu sem formaður síðan í október síðastliðnum, en ég tók við í miðju fjárhagsáætlunarferlinu sem verður að segjast var töluverð áskorun. En mér langar til þess að nýta tækifæri og þakka starfsfólki og nefndinni og þó sérstaklega Kristni Reymarsinni og Önnu Hildi, fyrrverandi formanni nefndarinnar, fyrir að taka afskaplega vel á móti mér og fyrir að aðstoða mig til að koma mér inn í hlutina. Fjárhagsáætlun fyrir þetta ár einkenndist af því að stefnt er á því að ná sjálfbærni í rekstri sveitarfélagsins. Og því var ljóst að taka þurfti erfiðar ákvarðanir við gerð starfs- og fjárhagsáætlunar. Mikla breytingar eru í gangi varðandi tómstundamál og er ekkert launungamál að tekin var í hagræðingarskyni afar umdeild ákvörðun, en það var að færa starfsemi punktsins fyrir fullorðna upp í Víðirlund. Í fyrstu mætti ákvörðunin mikilli andstöðu, en með miklu samtali undanfarna mánuði þá finnst mér verkefni verið komið á þann stað að það ríki mun meiri sátt heldur en var, þó verði líklega aldrei svo að allir verði allsáttir. Áramót kom nýr stjórnandi inn yfir þennan málaflokk og má segja að mikið hafi mætt á honum sína fyrstu mánuði í starfi og vil ég sérstaklega hrósa Bjarka Ármanni Oddssyni fyrir hvernig hann hefur staðið að þessum breytingum sem og starfsfólki punktsins og Víðirlundar. Þau hafa verið afar lausnarmiðuð og smitað út frá sér jákvæðni í þessum breytingum öllum. En með þessum breytingum gefast mikil tækifæri fyrir samþættingu og aukið framboð á tómstundum fyrir fullorðna. Eins gerir þetta okkur kleift að bjóða upp á þjónustu yfir sumartímann sem hefur ekki verið raunin í punktinum til þessa. Áhersla er lögð á að jafna þjónustu á milli félagsmiðstöðvanna í Bugðusíðu og Víðirlundi og að starfsfólk muni flæða meira þar á milli. Eins er stefnan að leggja meiri áherslu á heilsueflandi þætti og nýta í meira mæli þekkingu og reynslu þeirra sem sækja félagsmiðstöðvarnar. Starfsfólk félagsmiðstöðvanna á punktsins komu með þá frábæru hugmynd að félagsmiðstöðvarnar myndu fá sér heiti og heitið á punktinum sem slíkum yrði lagt niður. Farið var í samtal við notendur þessa hugmynd sem féll vel í kramið og komu fullt af hugmyndum nöfn á félagsmiðstöðvarnar. Niðurstaða liggur nú fyrir og verður óskað eftir því að þær fái heitin Birta og Salka, félagsmiðstöðvar fólksins. Starfsemi punktsins snýr að börnum er ennþá staðsett í Rósenborg og verður þar næsta skólavetur og samnýtir aðstöðuna með Lundarskóla. Hvað svo gerist eftir að Lundarskóli fer aftur í sitt húsnæði á eftir að koma í ljós. Þetta er eitt af þeim verkefnum sem krefst samtals við fræðslusvið, en umræðan hefur verið á þann veg að koma þeirri starfsemi fyrir í skólunum og á þá eftir að ákveða hvort allri starfseminni verði komið fyrir á einum eða fleiri stöðum. Gerð var könnun meðal foreldra þjónustupunktsins nú í vor og voru skiptar skoðanir á því hvort skipta ætti upp starfseminni eða ekki, en meiri hluti var þó á því að gera það ekki. Það að flytja þessa starfsemi í nærumhverfi barnanna ætti samt að minnka skull foreldra á milli staða. Þó gæti frístundastrætóin sem ég mun minnast á hér síðar hjálpa líka til við að minnka skull. Mikil ánægja er með starfsemi punktsins og vil ég hrósa starfsfólki fyrir það frábæra starf sem fer það fram. Nú er allt tómstundastarf barna og unglinga á Akureyri komið undir samfélagssvið, en til þessa hefur velferðarsvið haldið utan tómstundastarf fyrir fötluð börn og ungmenni. Með þessu ætlum við að reyna að ná meiri samleið í starfsmannahaldi og í aukinni þjónustu við alla óháð fötlun. Eins er lögð áhersla á að horfa í meira mæli til heilsueflandi tilboða og framboðs í þessari þjónustu. Í ljósi þessara breytinga hafa starfsmenn verið að yfirfara verkferla
og ljóst að uppfæra þarf reglur félagslega liðveislu. Akureyrarbær leggur mikla áherslu á að hlúa að öllum þáttum frístundastarfs með því að tryggja fjölbreytilegt framboð innan sveitarfélagsins. Eins hefur verið lögð áherslu á að ráða inn fagfólk til þess að tryggja gæði starfsins og hámarka forvarnagildi þess. Unnið að því að endurskoða forvarnastefnuna og var ákveðið að ráðast í úttekt á stöðu forvarnamála til þess að setja ný viðmið og mælikvarða fyrir nýja stefnu. Ráðið fékk kynningu á þessari úttekt í síðustu viku. Afar ánægjulegt að segja frá því að við erum að gera vel í þessum málaflokki þó svo að nokkur tækifæri séu til úrbóta. Einn af þeim þáttum sem bent var á í úttektinni var að vinna markvisst með gögn, rannsóknir og mælingar sem í takt við það verkefni sem farið af stað, en það gagnasöfnun fyrir mælaborð sem sýnir vísitölur barnvæns samfélags sem mun klárlega einnig nýtast við mótun á nýrri stefnu, en svona mælaborð gerur okkur auðveldara með að taka ákvarðanir út frá gögnum en ekki tilfinningu. Í því samhengi má nefna að í starfsáætlun verkefni sem snýr að því að móta stefnu söfnun miðlægra gagna sem tekur mið af greiningu þjónustuþátta. Vinna sem þarft að klára til að auðvelda okkur í pólitíkinni að taka upplýstar ákvarðanir út frá í tölulegum gögnum. Þessi vinna hluti af aðgerðaáætlun mannréttindastefnunnar og á ábyrgð fjársýslusviðs, en vinna sem unnin þvert á sviðin. Af öðrum niðurstöðum úttektarinnar má nefna að lagt til að forvarnastarf á miðstigi grunnskólana verði eflt. Efla þarf leitarstarf inn í skólum og grípa inn í fyrr en gert í dag. Lagt til að forvarna og félagsmálaráðgjafar hafi meiri viðveru í skólunum og farið verði í að skilgreina samstarf á milli grunnskólana og starfsmanna félagsmiðstöðvanna. Þessi vinna reyndar hafin og verður fullkláruð núna í byrjun haust annar. Einnig nefnt að efla þurfi foreldrafræðslu og samstarf við foreldra og brúa betur bilið á milli grunn- og framhaldsskóla. Allt þetta atriði sem þarf að rýna betur og leggja mat á. Það áhersluatriði okkar í þessari bæjarstjórn að vinna með börnum og ungmennum auk viðkvæmra hópa sé í forgangi og því ber okkur að taka tillit til þessara ábendinga sem skýrsluhöfundar leggja til. Samstarf aðila í forvarnamálum gríðarlega mikilvægt og höfum við því lagt áherslu á að efla starf stóra forvarnateymisins með áherslu á aldurshópinn 14 til 18 ára. Nú nýlega réði lögreglan hér á Norðurlandi í stöðu forvarnafulltrúa og mikið og gott samstarf á milli bæjarins og þess aðila. En vert að taka fram að þessi staða innan lögreglunnar einungis fjármögnuð til áramóta og þurfum við því að hvetja ríkisvaldið til þess að tryggja áframhaldandi fjármagn þar sem þessi staða gríðarlega mikilvæg fyrir okkar samfélag. Í haust áætlað að fara af stað átak snýr að stafrænum miðlum, en á fundi frístundaráðs fengum við að sjá sláandi niðurstöður hvað þetta mál varðar. Ef litið til nemenda í 10. bekk þá má sjá að 55% stráka horfa á klám einu sinni í viku eða oftar og 13% á hverjum degi. Uggvænlegar niðurstöður má einnig greina ögrandi eða nektarmyndsendingar. Mikilvægi þess að fræða börn og kenna þeim stafræn samskipti hefur því aldrei verið meiri. Akureyrarbær barnvænt samfélag og getum við öll verið afar stolt af því, en það verkefni sem við þurfum stöðugt að vera að vinna að og nú komið að því að endurnýja aðgerðaáætlun þess efnis til þess að halda áfram innleiðingu á barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Í þar síðustu viku komu fulltrúar frá UNICEF og áttu fund með ungmennaráði, starfsmönnum og okkur í pólitíkinni í þeim tilgangi að fara yfir stöðu verkefnisins og leggja mat á hvernig hefur gengið og jafnframt til að gera kynningamennband sem nýtast mun öðrum sveitarfélögum sem að fara í þessa vegferð, það innleiðingu barnasáttmálans. Það engum blöðum það að fletta að það mikið horft til okkar hér á Akureyri með þetta verkefni og hversu vel hefur tekist til með innleiðinguna. Starfsemi ungmennaráðs hefur vakið mikla athygli og þarf áfram að halda vel utan vinnuna með þeim sem og við gerð næstu aðgerðaáætlunar barnvæns sveitarfélags.
Í starfsáætlun var lögð áhersla á þegar verið að setja verkefni í gang að stuðla að bættri líðan fólks að þá sé verið að horfa á niðurstöður lýðheilsu vísa og niðurstöður rannsóknar og greiningar. Þó nokkuð verkefni hafa verið sett að stað núna eins og nikotín og veipfræðsla hefur verið uppfærð, sett að stað podcast forvarnatengt mál og eins og áður sagði verið að fara að stað með verkefni tengdu samfélagsmiðlum og einelti á netinu. Í hagræðingarskyni var tekin ákvörðun að draga úr starfsemi ungmennahús og að forvarnir verði í meira mæli innan veggja skólana. Virkið sem hefur verið hluti af starfsemi ungmennahús verður þó starfrækt áfram sem liður í því að koma til móts við viðkvæma hópa og aðstoða ungmenni sem eiga við margvíslegan vanda til að fóta sig í lífinu. Í starfsáætlun hefur lögð áherslu á aukað fjarþjónustu til viðkvæmra hópa með fjárbúnaði og hefur verið notast við Cara Connect í því sambandi. Það mun vonandi auka þjónustuna og gera það að verkum að hægt sé að ná betra sambandi við fleiri aðila sem þurfa á þjónustunni að halda. Akureyri er þátttakandi í heilsueflandi samfélagi sem er mjög áhugavert verkefni sem landlæknisembættið stendur fyrir, þar sem miðað er að því að þróa samfélagslegan ramma utan markvissa og heildræna heilsueflingu allra aldurshópa. Nú sem stendur er verið að vinna að aðgerðaáætlun hvað þetta verkefni varðar, en vert er líka að taka fram að skipaður hefur verið hópur sem er sérstaklega að horfa til aðgerðaáætlun fyrir heilsueflingu eldri borgara og er áætlað að sá hópur skila af sér nokkrum tillögum þess efnis í síðasta lagi haust svo hægt verði að horfa til þess í næstu fjárhagsáætlunargerð. Í þeirri vinnu hefur verið lögð áhersla á samtal við eldri borgara sem þar að auki eiga þau sinn fulltrúa í vinnuhópnum. Eins og áður sagði þá er á starfsáætlun að endurskoða forvarnaráætlun, en upp hefur komið svo hugmynd að sú stefna verði hluti af stærri stefnu. En í ráðinu hefur verið til umræðu að fækka stefnum og mynda heildstæða stefnu, lýðheilsustefnu sem gengur þó þvert á svið en í henni sé horft til samhæfingar fleiri málaflokka og verkefna sem bærinn er í. Hérna er mynd frá Kristni sviðsstjóra af þeirri hugmynd sem við höfum verið að ræða og væri gott að fá álit ykkar bæjarfulltrúa á þessari hugmynd. En við höfum hér í bæjarstjórn áður rætt fjölda stefna og hvernig hefur gefist til að fylgja þeim eftir. Þarna er þá horft á að komið sé inn á málaflokka eins og heilsueflingu, forvarnir, tómstundir og frístundir, velferð og heilbrigðismál. Þar undir sé verkefni sem við tökum þátt í eins og verkefni sem snúa að mannréttindum, stóra verkefni okkar barnvænt samfélag og svo er líka verkefni sem við höfum huga á að kynna okkur betur, það er aldursvænt sveitarfélag. Nú í haust verður frístundastrætó settur á fyrir börn í 1. til 4. bekk. Þetta er verkefni sem við erum afar stolt af að sé að fara í gang en í skoðanakönnunum sem bæri hefur látið gera þá hefur verið ákall eftir þessari þjónustu. Það er mikil vinna sem fer í að koma þessu heima saman og vil ég nýta tækifæri og hrósa þeim sem hafa komið að þessu verkefni. Þetta verkefni nær yfir 3 svið innan bæjarins og fjölmörg íþrótta- og tómstundafélög hafa fært til æfingartíma sína til þess að hægt sé að búa til samfellu í skóla og tómstundum fyrir þennan aldurshóp. Vonandi hefur þessi breyting jákvæð áhrif á fleiri aldurshópa á þann hátt að hægt sé að færa æfingartíma þeirra framar á daginn og börn séu því búin fyrr en ella. Samfara þessari breytingu höfum við lagt áherslu á að auki verði við gæðastarfi frístund og er það eitt af verkefnum aðgerðaráætlunar nýrrar menntastefnu. Í byrjun árs 2020 var samþykkt ný mannréttindastefna Akureyrarbæjar með metnaðarfullri aðgerðaráætlun. Í framhaldi af því var ráðinn jafnréttisfulltrúi skilgreint 50% starfshlutfall til að vinna stefnunni framgang. Það hefur að mörgu leyti gengið vel að framfylgja stefninu og þeim aðgerðum sem voru samþykktar, en heimsfaraldur hefur þó seinkað einstaka atriðum og svo fór jafnréttisfulltrúin til annarra starfa núna í byrjun maí síðastliðinn og ekki hefur verið ráðið í það starf aftur. Til að framfylgja stefninu þurfum við að skoða vel hvernig við getum tryggt framkvæmd hennar og eftirfylgni með þeim aðgerðum sem samþykktar hafa verið. Núna er eins og ég nefndi fyrr verið að vinna í því að móta stefnu miðlæga gagnasöfnun og greina þjónustuþætti innan allra sviða. Mótað hefur verið verklag við gerð svokallaðs hagsmunamats við gerð fjárhagsáætlunar sem á að auðvelda okkur að taka upplýstar ákvarðanir. Þetta er atriði sem við verðum einhverja síður að vera meira meðvitaðir þannig að tryggt sé að við vitum hvaða hópa samfélagsins einstaka ákvarðanir munu hafa áhrif á.
Í samvinnu við mannréttindadeild Akureyrarbæjar hefur verið innleidd fræðsla, KÁF, kynferðisleg áreitni á vinnustöðum sem hefur heppnast vel. Í tengslum við það verkefni hafa verið prentuð plaköt sem hanga á öllum starfsstöðvum Akureyrarbæjar þar sem starfsmenn eru hvattir til að ræða þessi mál. Þessi fræðsla er afrakstur af norrænu verkefni sem Akureyrarbær tók þátt í á árunum 2018 til 2020. Eins höfum við verið að greina núna nýlega kynjahlutföll hjá þeim íþróttafélögum sem við erum með samninga við, en það má segja að sú greining hafi komið nokkuð vel út. Fljótlega eftir ég kom inn í ráðið þá skipaði nefndin 3 fulltrúa úr ráðinu til þess að fylgja á eftir þeim kafla íþróttastefnunnar er snýr að Akureyri verði starfrækt færri, stærri og faglegri fjölgreinafélög í framtíðinni. Þetta er verkefni sem við munum í samstarfi við IBA leggja ríka áherslu á þessu starfsári og höfum við nú fundað með nokkrum félögum og nú þegar eru einhver félög farin að funda sín á milli varðandi sameiningar. Það er mikill akkur í því að félög sameinist. Við finnum í dag að það er orðið erfiðara að fá sjálfboðaliða til þess að taka að sér stjórnunarstörf þar sem því fylgir gríðarlega mikil vinna. Skyldur og kröfur til félaga eru alltaf að verða meiri og meiri. Með samlegðaráhrifum er hægt að ráða inn fólk með sérþekkingu til þess að sjá hinn almenna rekstur og sjálfboðaliðar geta því einbeitt sér meira að vinna að uppbyggilegu starfi félagana. Ýmsar hagræðingar í íþróttamálum eru í starfsáætlunni. Sumt var ráðið strax í að framkvæma eins og endurskoða vaktafyrirkomulag í íþróttamiðstöðinni í Glerárskóla en nýtt vaktafyrirkomulag hófst núna 1. maí síðastliðinn. Og þar sem starfsmenn fara nú á milli sundlaugar og íþróttahús og nýtt eru samlegðar áhrif til þess að draga úr kostnaði. Þjónustusamningar við íþróttafélögum voru frystir á þessu ári, eins var endurskoðaður hluti af samningi IBA en þar voru lagðir niður styrkir vegna leigu til þriðja aðila. Það sem er í skoðun núna er hvort hægt sé að samnýta starfsmenn í enn meira mæli á milli íþróttamannvirkja, eins er verið að skoða hvort gera eigi glerálög eingöngu að kennslu og æfingalög og að hún verði lokuð yfir sumartímann. Vil ítreka það að það er bara í skoðun og ekki er búið að taka ákvörðun í þeim efnum og mun starfsemin í glerálög vera óbreytt í sumar. Íþróttastefnan sem við erum að vinna samkvæmt núna gildir frá 2018 til 2022. Því höfum við einsett okkur að byrja endurskoðun á henni á seinna hluta þessa árs. En við yfirferð á stefninu þá er margt þar inni sem krefst gríðarlegs fjármagn sem er þá eitthvað sem við þurfum að skoða í takt við það að við erum að horfa til sjálfbærni í rekstri sveitarfélagsins. Í starfsáætlunni er lögð áhersla á heilsueflandi samfélag og er hluti því að vera með framboð af heilsueflandi tilboðum. Á fundi frístundaráðs þann 5. maí síðastliðinn var samþykkt að vera með sérstakt tilboð á árskortum í Sund núna í maí í tilefni Akureyrar á Iði. Eins höfum við horft til þess að bjóða upp á mun meira framboð af heilsueflandi viðburðum í félagsmiðstöðvunum í Víðilundi og Bugðusíðu eins og áður sagði. Samtal er hafið á milli Akureyrarstofu og frístundaráðs varðandi aðkomu að íþróttatengdum viðburðum en áætlað er að taka samtal við íþróttafélögin á formannafundi IBA í haust til þess að fá þeirra sjónarmið fram í þessum efnum. Markaðssetning á íþróttabænum er í fullum gangi og vil ég benda á þáttaröðina Íþróttabærinn á Akureyri á N4 en þar er þeirri fjölbreyttu flóru íþróttargreina í bænum gerð góð skil. Það má gera ráð fyrir að COVID-19 muni hafa töluverð áhrif á börn og ungmenni þegar til lengri tíma er litið. Frístundaráð hefur lagt áherslu á vel sé fylgst með brottfalli iðkenda síðustu misseri. Síðustu tölur sem við fengum voru afar ánægjulegar því ekki hefur orðið veruleg fækkun á iðkendum á aldrinum 5–19 ára. Auðvitað hefur fækkað hjá einhverjum félögum en þá hafa önnur félög náð að fjölga iðkendum líka. En líklega munum við ekki sjá áhrifin að fullu fyrir næsta haust. En iðkendafjöldi er ekki eina sem þarf að fylgjast með, heldur þarf að horfa til skólaforðunar, félagslegar einangrunar, ofbeldis gagnvart börnum og fleira. Í starfsáætlunum verkefni lítur að Vetraríþróttamiðstöð Íslands, VFMÍ. VFMÍ er samstarfsverkefni Akureyrarbæjar, Menntamálaráðuneytisins, Íþrótta- og Ólympíusambandsins og IBA. Lítið hefur áunnist í þessu verkefni síðustu misseri og er þetta verkefni meira á pappírum heldur en annað. Taka þarf ákvörðun framtíð VFMÍ. Ef vel á að vera, þarf þessu verkefni að fylgja fjármagn og ég veit að stjórn VFMÍ er að leita eftir svörum hjá ráðuneytinu með framhaldi á þessu verkefni.
Hér eru tækifæri til þess að bjóða upp á fyrirmyndaraðstöðu og þekkingu hvað þessi mál varðar, enda ekki mörg sveitarfélög sem hafa bæði skíða- og skautaaðstöðu innan bæjarmarkanna. Í fjárhagsáætlanagerðinni var tekin ákvörðun að horfa til þess að COVID-19 hafi mögulega áhrif á framboð og atvinnu fyrir ungt fólk í sumar. Mikilvægt er að halda ungu fólki í virkri atvinnuþátttöku og var því sett auka fjármagn í þennan þátt núna annað árið í röð. Ívið færri umsóknir voru í vinnuskóla nú í ár en í fyrra, 629 umsóknir nú en voru 696. Enn er umsóknarfrestur fyrir sumarátakið, en 36 umsækjendur voru í sumarvinnu með stuðningi sem er eilítil fjölgun frá því í fyrra. Ég heyri á starfsfólki að það kallar eftir meira samstarfi við félagasamtök og stofnanir, en stundum gengur erfiðlega að finna farveg fyrir þessu störf og þó ekki síst innan kerfisins hjá okkur sjálfum. Þetta er eitthvað sem við þurfum að ræða heilt yfir við stjórnendur ef vel á að vera. Við hjá Akureyrarbæ þurfum að vera fyrirmyndir í þessu og sýna samfélagslega ábyrgð. Vil samt taka það fram að það eru nokkrir sem eru algjörlega til fyrirmyndar hvað þetta varðar. Ákveðið var að fara í samstarfi með Menningarfélaginu sumar varðandi skapandi sumarstörf og er stefnt á að vera með götuleikhús starfandi í sumar. Það verður mjög spennandi að sjá afraksturinn af því samstarfi. Í þessum málaflokki höfum við starffólk sem er að vinna frábært starf og ég sem formaður frístundaráðs er ótrúlega stolt af því hvernig miðar. Ég finn að hér vinnur starfsfólk að heilindum og hefur metnað til þess að vinna að framþróun. En í þessari ræðu hef ég stiklað á stóru varðandi þau verkefni og markmið sem hafa verið sett fram í starfsáætlun þessa árs og hlakka til samtalsins við ykkur hér málaflokkinn. En mér langar að lokum til þess að þakka samstarfsfélögum mínum í frístundaráði, Sveini, Önnuhildi, Sunnu, Viðari, Ásrúnu og Þuru sem situr í ráðinu fyrir ungmennaráð, sem og formanni og framkvæmdastjóra IBA fyrir gott samstarf. Jafnframt langar mig að þakka sérstaklega sviðsstjóra samfélagssviðs, Kristni Reymarsinni, en hann leiðir sviðið af mikilli fagmennsku og metnaði. Takk. Það er bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Hilda Jana Gísladóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil þakka bæjarfulltrúa Evu Hrund kærlega fyrir verulega góða yfirferð og góða samantekt á stöðunni á málefnum sem að tengjast frístundaráði og þar eru verkefnin gríðarlega viðamikil og fjölbreytt eins og kemur fram í hennar yfirferð því stundum tölum við frístundaráð næstu bara eins og þar séu bara íþróttir en það er nú langur vegur frá eins og kannski mátti sjá best á þessari samantekt. Þá eru svona bara nokkru hluti sem ég langaði bara svona annarkvort að velta upp eða spyrja. Það var í fyrsta lagi kannski að vekja athygli á því, mér fannst mjög áhugavert að inni á síðasta bæjarráðsfundi að þar kom inn hvatning frá forsætisráðherra og formanni Sambands íslenskra sveitarfélaga varðandi forvarnir meðal barna og ungmenna gegn kynferðislegu og kynbundnu ofbeldi og áreitni ásamt aðgerðum og ég held að það sé tilvalið einmitt að skoða það mjög nákvæmlega í sambandi búið að ráða starfsmann þar og ég held að þarna gæti orðið mjög góð samvinna og ég held að við séum líka heppin með að við þekkjum nú ágætlega til þess starfsmann sem var ráðinn þar sem ég held að gæti verið mikill fengur fyrir okkur en eins og bæjarfulltrúi Eva kom réttilega inn á þá eru þessi stafrænu samskipti og síðan þá og þetta er kannski líka og ástæðan líka kannski er þessi að ungmennaráðið okkar hefur margoft einmitt kallað eftir aukinni fræðslu tengt forvörnum en ekki síður í tengslu við einmitt stafræn samskipti, kynferðisleg og kynbundin ofbeldi og áreitni sem að þau telja vera virkilega þörf á. Þannig ég held að þarna séu góðu farvegir sem við ættum að nýta okkur og fylgja fast eftir. Einhvers staðar sá ég að örugglega í einni fundargerðinni að nýting á frístundastyrknum séu kringum 79% ef ég man rétt. Þar sem við sjáum kannski aðeins aldurstengdar breytingar að þau sem eldri eru kannski nýtan minna. En mér langaði kannski bara að þess að spyrja hvort það sé rýnt eitthvað nánar
í þessa nýtingu, hvort það séu ykkurir hópar barna og ungmenna sem ekki nýti sér styrkina, því að auðvitað í þessum málaflokkum þá kannski stendur maður oft frammi fyrir því að það eru, hvort maður verður óttast það að einhverju týnist, að þegar maður fer að tala forvarnir eða svona jafnræði, þú veist, hvort við séum örugglega að koma þessum upplýsingum nægilega vel til skila, hvort allir hópar fái nægilega góður upplýsingar aðstoð og svo framvegis. Þannig að þetta var svona vangavelta, ég sá einhvern tímann að var þetta skoðað hjá Reykjavíkurborg og þá kom í ljós að það var eitt hverfi sem að nýtti frístundastyrkinn sérstaklega lítið og þá var hægt að bregðast við því. Mér finnst mjög ánægilegt að sjá vinnuna varðandi endurskoðun á forvarnastefnu og held að þetta mælaborð barna geti nýst alveg ákaflega vel. Og ég var allavega hrifin af þessari mynd sem að bæjarfulltrúi Eva varpað upp sem að Kristín Reymásson hefði verið að teikna upp vegna þess að það er akkurat þetta sem við þurfum einhvern veginn að við séum ekki að festast inn í einhverjum sílóum, heldur hvernig við náum þessari heildstæðu nálgun þvert á allt okkar, öll okkar svið og ráð og svo framvegis og þess vegna getur auðvitað orðið spennandi að sjá hvernig fræðslu og frístundamálefnin, hvernig þau ná að vinna kannski enn betur saman í framtíðinni. Mér langar að nefna hvað ég er stolt líka af þessu verkefni Barnvænt sveitafélag. Satt ráðstefnu þar daginn með UNICEF þar sem var kynning á verkefninu og ég held við getum verið ákaflega stolt af því sem Akureyrarbær, bæði starfsmenn ekki síst sem hafa staðið þessu ótrúlega vel og þessi ákvörðun að verða Barnvænt sveitafélag. Mér finnst líka áhugavert þetta með lýðheilsustefnuna og þessi tengsl að lýðheilsa sé einhvern veginn svona yfirmarkmið og ég hef heyrt það í samtölu meðal annars við íþróttafélög að hvernig við fléttum saman lýðheilsu annars vegar og keppnis- og afreksíþróttum hins vegar með full nýtingu á íþróttamannvirkjum og skýrri stefnumótun sem ég held að sé ákaflega raunhæft og mikill vilji til og þá á öllum aldri. Og ég gæti alveg klappað sérstaklega fyrir frístundastrætó. Ég held að það sé alveg ótrúlega ánægjulegt verkefni sem hefur verið mikið ákall og við höfum séð töluvert ákall meðal foreldra þetta verkefni, tala nú ekki í tengslum við styttingu vinnuvikunar þar sem það svona verið að leggja áherslu á minna skutl og svo framvegis og kannski eykur gæðastundir. Já, svo kannski að tengslum við að því að bæjarfulltrúi Eva nefndi íþróttatengda viðburði og samstarfi Akureyrarstofu. Ég hef oft verið hugsað það hvort við getum gert betur í tengsl íþrótta, menningar, lýðheilsu, skemmtun og ferðaþjónustu. Hvernig þetta getur gagnast allt saman vegna þess að þetta á erindi saman og stundum hef ég veltið fyrir mér hvort að menningarmálin ætti að fylgja með inn í að því ég horfi ofta á það hvort sem að það eru íþróttaviðburðir eða hátíðarhöld eins og verslunarmannahelgi að íþróttir og menning eiga ekki að vera og eru ekki andstæðingar þó að stundum maður upplifi það heldur bæta hvort annað svo brjálæðislega vel upp og gætu jafnvel stutt hvort annað ef að þau eru hugsuð saman. En annars held ég að ég bara vilji þakka Evu bara alveg sérstaklega vel fyrir þessa góðu yfirferð og ég held að hjá þessu sveitafélagi getum við verið ákaflega stolt af því sem gert á þessu sviði og því öfluga starfsfólki sem þar starfar. Ég held að þetta sé verðmæti sem að bera hlúað. Takk. Það er bæjarfulltrúi Hilda Jana Gísladóttir í loki máli sínu, orðið er laust. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason. Forseti ágætu bæjarfulltrúar. Ég byrja að þakka formanni frístundaráðs Sigurði Hrund Einarsdóttur fyrir mjög góða yfirferð og líka hitta hrósa henni fyrir þá vinnu sem hún hefur verið að vinna, sem hún tók við. Hún hefur lagt hart að sér í þessum málum og er að koma fram á nokkrum breytingum sem er ekkert einfalt að gera. Ég ætla að nefna þar punktinn og samstarfi við íþróttafélögin. Þetta er málflokkur sem er að mörgu leyti erfiður. Kom kannski ekkert mjög mikið inn á íþróttamálin. Við höfum verið að
fengið fréttir af því að í knattspyrnuvellir á Akureyri séu nú frekar slakir. Það eru töluverð umræða þá og eitthvað þess að veruna. Menn þurfa að fara til Dalvíkur til að keppa. Ég held að það sé nú bara ágætt að skreppa stundið til Dalvíkur til að keppa á grassvelli, Kjörvík-grassvelli. En ég held nú að við séum að gera alveg ótrúlega vel við íþróttir bara heilt yfir og í flestum þessum málaflokka. Það hefur dálítil áherslu á frístundamálin og þar sem málefni ungs fólks og frístundir í kringu þau. Við erum að leggja mikla áherslu núna á að vinna með barnvænt samfélag og í tengslu við það að safna betri gögnum, koma upp mælaborði sem reyndar gert í samráði við, eða samstarfi við félags- eða barnamálaráðherra. Og ég held að sé gríðarlega mikilvægt að fá þær upplýsingar fram sem þar koma fram, meðal annars til þess að geta beint athyglinni af því sem skiptir máli þegar við erum að ræða verkefni sem við stöndum frammi fyrir. Bæjarfulltrúi Eva kom inn á til dæmis þetta með klám áhorf drengja og í raun og veru einelti á netinu og fleiri þætti sem eru mjög eru þætti sem ég held að við þurfum að fara að taka miklu fastari tökum. En þegar ég segi við, þá ætla ég ekki að segja bara sveitarfélagi eða bæjarstjórnin eða kerfið, heldur þurfum við að gera þetta í samstarfi við foreldra. Ábyrgðin liggur þar. Foreldrar verða að fara að axla þarna mjög mikla ábyrgð til að takast á við þetta verkefni og það þarf að fara að stýra með einhverjum hætti aðgangi að ákveðnum þáttum á netinu. Skólarnir verða að sjálfsögðu að koma að inn líka því að það bara netlæsi eða læsi á upplýsingar á netinu líka að verða einn af stóru þáttunum sem við þurfum að takast á við. Hvað er rétt og hvað er rangt af því sem við erum að fræðast þar? Og þar verðum við til dæmis að takast á við það í samstarfi við skólamálin og það er svo sem eitt komið fram í þessum umræðum núna en við erum náttúrulega að tala svið og ráð sem verður komið saman við fræðslumálin þá eftir nokkra mánuði og ég held að þetta sé til dæmis eitt af því sem við þurfum að skoða alltaf rækilega og vel. Það hafa líka verið svona fregnir að því að það sé svona síu og ógæfi hliðin í ýmsum forvarnamálum öðrum og það er kannski eitthvað sem við þurfum líka aðeins að huga að. Það er varðandi drykkju og fíkniefnaneyslu og eitthvað fleira í þá veruna sem ég held að við verðum að horfast í augu við og bregðast við snöggt og snarlega. Það hefur verið gert og í gegnum tíðina þegar hafa komið svona hópamyndanir að þá hefur verið farið inn í þau mál og þessir hópar hafa oft verið leystir upp og það er akkúrat það sem þarf að gera fyrr en seinna og það kallar á samstarf. Og í þessi nýja skipuriti talað kelduna sem er samstarf fræðslu og lýðheilsusviðs og svo aftur velferðarsviðs og þar mun vonandi þessi þáttur meðal annars verða mjög ríkur í því samstarfi og ég bara hef trú á því að það sé eitt af því sem við erum að horfa til. En ég er alveg sannfærður það að við erum að gera mjög vel að mörgu leyti í öllum þessum málaflokkum. Við leggjum meiri fjármuni í þessa málaflokka heldur en víða annars staðar hvað varðar allavega hlutfall skatttekjum og ég held við séum að sjá árangur af því í mörgum tilvikum og í flestum tilvikum. En svona bara því ég myndist á knattspyrnuvelli áðan og með vilja gervigrasvelli, þá legg ég til líka að við förum að byggja hérna yfir frjálsíþróttavöll svo við getum nú sinnt mótum með einhverjum almennilegum hætti en ekki snjókomu til eins og sunnudaginn. Men ég legg til að við bara byggjum við frjálsíþróttavöllin. Takk.
af bæjarfulltrúa Gunnar Gíslason loki máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, en nú aftur ítreka ég það að þetta góður dagur í dag og ástæða til að gleðjast yfir mörgu og eitt af því sem hægt að gleðjast yfir í þessi ágæta ræða yfir hundar bæjarfulltrúa og formanns frístundaráðs þar sem hún fór ágætlega yfir málefni ráðsins og ræddi þarna ýmis mál sem eru svona kannski eitthvað sem maður veltir fyrir sér svona. Kom inn á til að mynda frístundastrætó og við vorum nú saman, ég og bæjarfulltrúi Eva, í hóp sem að fjallaði strætómál hér í bænum og hvernig yrði framtíðarskipulag á því og breyting á leiðarkerfi. Það er svona kannski ekki alveg komið að því að fara í þá breytingu en ég held að það sé vert að skoða þá. Ég kom með ákveðnar tillögur í sambandi við frístundastrætóin og hvort að við værum að koma mikið og hvort að við gætum skoða það. Af því að það er ljóst að það nýja leiðarkerfi sem við erum að koma inn með kostar meira heldur en að getur ráð fyrir og að hluta til erum við að leysa mál sem við vorum kannski hugsanlega að reyna að leysa með strætókerfinu með frístundastrætó. Þannig að ég held að við ættum kannski að horfa til þess í rauninni að kannski beini því til bæjarfulltrúa okkar, bara allra bæjarfulltrúa að við þurfum að skoða það. Bæjarfulltrúi Eva hefur unnið mjög vel í því að ræða við íþróttafélögin og hefur gert það eftir hún tók fyrir formennsku og það er bara vel og gott ef að menn eru að reyna að ná sameina félög, það gengur mjög hægt og við höfum stundu gjarnan að tala um að það þyrfti bara að ganga í það að sameina stóru félög en K og Þór, en það er náttúrulega vita menn líka að það er flókið og erfitt ferli og myndi nú sennilega aldrei nást samstæðum það. Hins vegar ástæða til þess og ef ég hef verið formaður frístundaráðs þá ég nú fagna því að við höfum náð góðum árangri í íþróttum og sérstaklega ánægilegt að K og Þór í handbolta var Íslandsmeistari nú á dögunum sem var afskaplega ánægjulegt. Þar er sameiginlegt félag á Akureyri og við getum öll stutt við baki á því. Við hins vegar reynum að bítast svolítið í knattspyrnunni, þar segja þar sem hjá körlunum þar sem eru K og Þór og eitt af því sem hefur kannski verið svona einkennandi í þeim barningi núna på síðkasti er vallar aðstæður og það virðist ekkert vera neitt nógu gott hérna hjá okkur. Og bæjarfulltrúi Eva kom ekki inn á það í sinni ræðu að þar stönduðu frammi fyrir ögrandi verkefnum. Og þá velti maður fyrir sér af því að við erum að tala um að sameina félög. Verðum við ekki líka að reyna að horfa til þess að félög samnýti aðstöður? Það liggur alveg ljóst fyrir að við erum með núna aðstöðu sem er ekki boðleg þegar veður er eins og þau er í dag og verið í vor. Og á sama tíma er KSÍ að breyta keppnisfyrirkomulaginu þannig að það er verið að færa knattspyrnuleiki ennþá framar á vorin og lengra fram á haustin. Eitthvað sem kannski hentar ekki normal grasi á Akureyri ef við ætlum að vera með í þessu. Og þess vegna verðum við að horfa til gervigras til þess að geta verið með ef við ætlum að vera með í þessari keppni. Og þá verðum við að velta fyrir sér, ætlum við að byggja 2 gervigrasvöll á Akureyri? Ætlum við að fara í það að vera með 2 fullkomnar aðstöður með gervigras í 20.000 manns samfélagi? Eða getum við reynt að taka upp samtal við félögin að samnýta aðstöðu? Ég held að þetta sé mjög mikilvægt að við reynum átt okkur í þess að núna liggur til að mynda fyrir af því að gervigrasvöllurinn sem er æfingavöllurinn upp á Káasvæðinu sem var reistur á sínum tíma til þess að milda áhrif umrædda dalsbrauta sem kom nú hérna til umræðu áðan varðandi skipulagsmál. Þá fóru menn í það að rífa áfram upp gervigrasvöllin á Káasvæðinu og þá náttúrulega kom ekki til greina að byggja þann gervigrasvöll vestan við bygginguna vegna þess að Ká ætlaði sér aldrei að spila á gervigrasi. Það til huga fyrir 8 eða 10 árum síðan að gervigrasi yrði í framtíð, menn ætluðu sér að spila á venjulegu grasi. Núna liggur alveg fyrir að nú þurfum að fara í endurnýjun á þessu grasi á næstu 2 árum, er það ekki svo? Ég sé að Kristinn Reymarsson, sviðsstjóri, kinkar kolli. Á sama tíma erum við líka að tala um að fara í uppbyggingu á gervigrasvelli á Káasvæðinu og núna bara nýlega helgina þá kvartaði yfirþjálfari yngri flokka Þórs sáran yfir því hvernig ástand grassins á Þórsvöllum væri og það væri verið að kasta þarna inn kringlum og spjótum til þess að eyðileggja það gras endanlega. Þannig að þetta er eitthvað sem við þurfum einhvern veginn að horfa til.
Ég vil líka, að því að bæjarfulltrúi Gunnar byrjaði þarna í máli sínu að hrósa, þá finnst mér allt í lagi að hrósa þegar vel er gert og ég vil hrósa henni og starfsmönnum fyrir þá vinnu sem er verið að vinna með eldri borgurum. Það er þannig að hefur ekki verið einfalt að flytja starfsemi punktsins og menn verðast vera að lempa það og auðvitað eins og hún kom inn á bæjarfulltrúi Eva, þá er ekkert allir sáttir en mér finnst samt sem að við vera á réttri leið. Það hefur líka verið tekið upp samtal við eldri borgara og með öldungaráði þá náttúrulega erum við líka að sjá fram á það að svona þarf að eiga samtal við þann hóp og við áttum ágætt samtal í bæjaráði við öldungaráði í síðustu viku og auðvitað er það þannig að vilja allir fá ýmislegt en auðvitað getum við ekki gert allt við alla en við þurfum að bregðast með einhverjum hætti og mér hefur fundist svona kannski í starfi og starfsmanna það er verið að leita leiða til þess að koma til móts við kröfur eldri borgar sem oft á tíðum er frekar einfalt að gera, kannski kostar ekki mikla peninga en er árangursríkt og kannski skapar ánægju með eldri borgara. En ég velti því fyrir mér núna þegar að bæjarfulltrúi Eva er að koma hérna og ræða stefnuræðu frístundaráðs og hér á eftir kemur bæjarfulltrúi Ingibjörg og ræðir stefnuræðu fræðsluráðs og sama tíma erum við nýbúin að samþykkja það að þessi ráð muni sameinast og starfsemi þessara tveggja sviða muni að mestu renna saman og undir þá fræðslu og lýðheilsuráði þá veltum maður fyrir sér í rauninni hvernig við vinnum þetta áfram en það verður klárlega stórt og mikið ráð sem þetta nýja fræðslu og frístundaráð eða lýðheilsuráð verður og það þarf náttúrulega tekur á mörgum málaflokkum en þá velti ég fyrir mér hvar við sjáum okkur og kannski bæjarfulltrúi Eva getur hugsanlega svarað því hvar við sjáum þá staðsetningu á eldri borgum og öldungaráði. Erum við að tala með það að verði þá undir þessu sameiginlega ráði eða erum við, ég man ekki hvernig þá hvort það hafi rætt neins staðar í okkar vinnu eða myndi það falla undir velferðarráð. Bara svona aðeins. En ég held að þarna hafi svo sem við komið inn á margt. Ég tók eftir því að bæjarfulltrúi Eva, hún ræddi náttúrulega forvarnir og forvarnamál og þessa úttekt sem hefur verið gerð og ég held að sé mjög mikilvægt að við séum alltaf á tánum í þeim efnum. Það er ofskaplega mikilvægt í rauninni að vera, við megum ekki missa þessa hluti niður. Þegar að menn taka rassjur og gera hlutina, þá náum við yfirleitt árangri með börnin og unglingarna og það þurfum við bara að reyna að gera núna af því að maður hefur svona heyrt það að það séu rauðljós að kvikna. Annars er ég bara góður, þakka bara fyrir góða samantekt hjá bæjarfulltrúi Evu. Takk. Bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson lokið máli sínu. Næst hefur til máls bæjarfulltrúi Heimir Haraldsson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég vil byrja á því að þakka Evu fyrir góða yfirferð yfir þennan málaflokk og mér langar aðeins að tala forvarnamálin af því að hún nefnir í ræðu sinni að í hagræðingarskyni séum við að draga úr starfsemi ungmennahús og að forvarnir verði í meira mæli færðar innan veggja skólans og ég held að þetta sé ekki endilega slæmt að þetta verði gert því á báðum stöðum höfum við sérfræðinga. Við höfum sérfræðinga í grunnskólanum sem eru kennarar og aðrir starfsmenn, svo höfum við þarna forvarna og félagsmálaráðgjafa og ég hef trú á því að við náum meiri árangri á vettvangi í samstarfi heldur en á tveimur stöðum. Þannig að ég ætla að leyfa mig bara að fagna þessu og svo fagna ég líka því að við séum að fara í meira samstarfi framhaldsskólana því það er orðið ljóst að eftir að framhaldsskólinn var styttur niður í 3 ár, hið hefðbundna bóknám, að þá er stærstur hluti nemenda ennþá börn í framhaldsskólanum. Og ég held að við foreldrar séum ekki ennþá búin að átta okkur alveg á þessu að því að ég held að við tilheyrum gamla skólanum að þegar að grunnskóla lýkur að þá fara börnin í framhaldsskóla og þá pínulítið gleymum við því að hvað maður segja, vakta, sinna börnunum, sýna þeim áhuga og ég hef þá trú eins og með afburða nemendur í námi að þeir eiga það sameiginlegt að foreldrar eru að sýna þeim áhuga. Þau eru alls ekki að aðstoða þeim í námið heldur að sýna þeim áhuga. Og
í forvarnastarfi þá held ég að við foreldrar sem eigum börn á þessum aldri, ef við sýnum börnunum okkar meiri áhuga, þá held ég að við getum náð sambærilegum árangri og foreldrar af brunnnemenda með því bara að sýna áhuga og hérna þá líklegra að þau leiti ekki í aðstæður sem þau ráða illa við. Þannig að ég ætla að leyfa mér að fagna þessu og þar sem ég starfa nú einn framhaldsskóla hér í bænum þá ætla ég bara að bjóða mig fram í þetta samstarf og taka þátt í því og hlakka til næsta veturs að því að í framhaldsskólanum báðum og öllum eru foreldrafélög og þar náum við til foreldra þessara barna. Þannig að ég ætla bara að fagna þessum breytingum og ég vona að þær verði til að skila góðum árangri. Takk. Þá hefur bæjarfulltrúi Heimir Hallsson lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Hilda Jana Gísladóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, takk hérlega fyrir umræðuna sem er búið að vera hérna. Það var eiginlega eitt sem ég bara svona eiginlega gleymdi, sem er náttúrulega óskiljanlegt, en sem er einmitt þessi íþróttamál og uppbygging íþróttamannvirkja og skipulag íþróttamála. Það er kannski einmitt ekki komið neitt rosalega mikið inn á það í stefnuræðunni og held ég á hverju ári allavega síðan ég kom í bæjarstjórn þá fer einhvern veginn umræðan dálítið mikið þangað. Þannig að mér langaði svolítið kannski til að spyrja Evu, hún hefur kannski ekki fengið mjög langan tíma, en það fór þarna tók við í lok síðasta árs eða október ef ég man rétt, hvernig hún sér fyrir sér framhaldi varðandi uppbyggingum íþróttamannvirkja. Hérna samþykktum við skýrslu í bæjarstjórn með ákveðna forgangsröðun sem við höfum verið að vinna eftir að minnsta kosti á þessu kjörtímabili. Aftur og aftur poppar hins vegar upp þessi umræða knattspyrnuna og ég meina við vitum að það eru, hvað ég held að séu 1000 til 1200 börn á Akureyri að æfa knattspyrnu fyrir utan síðan afreksstarfið þetta, sem að reyndar eru yfirleitt líka töluvert ungt fólk. En mér langaði bara aðeins að heyra henni hvernig hún sér fyrir sér að vinna framhaldið, hvort að ennþá sé bara stefnan að vinna eftir þeir sem að bæjarstjórn hefur samþykkt eða hvort að það er með einhverjum öðrum hætti að nálgast þessi verkefni. Og auðvitað þessi sameining íþróttafélagana kannski eins og við höfum verið að tala hún fór vel yfir það allt saman. Þannig að kannski aðalega þetta, þessi íþróttamannvirkja nálgun og þessi af því að það hefur verið áherslan hjá okkur í bæjarstjórn og öllu því sem hefur verið sett fram í íþróttastefnu að efla sérstaklega fjölgreina íþróttafélögin sem eru þá aðalega K.A. og Þór og eins og bæjarfulltrúi Eva nefndi að tryggja þessa faglegu yfirbyggingu fleiri íþróttafélaga. Þannig að mér langaði svona bara að spyrja út í það, hvernig hún sér fyrir sér að fylgja því eftir í framhaldinu. Bæjarfulltrúi Hilda Jana Gísladóttir lokið máli sínu. Ég ætla að biðja varaforseta við að taka við stjórnina og gefa mér orðið. Bæjarfulltrúi Halla Björk Reynisdóttir tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Ég ætla að byrja eins og aðrir að þakka Evu Sund Einarsdóttur bæjarfulltrúa fyrir afskaplega góða og mikla og fína yfirferð yfir málaflokkinn. Eins og henni er bara von að vísa, það hefur verið mikið álag á ráðinu og svo sem alltaf, en sérstaklega hefur hún þurft að vinna tvöfaldir hraða að koma sér inn í alla hlutina og tekið við stórum verkefnum sem voru í fullum gangi og er að gera þetta bara afskaplega vel og bara verta að hrósa henni sérstaklega. Ég ætla að taka undir með bæjarfulltrúa Heimi að farfi á forvarnamáli. Ég held að þetta geti orðið til góðs og eins og hann kom vel inn á að þetta samstarf og inn á vettvangi það sé kannski betri leið heldur en við höfum verið að fara. Og það kom fram í máli bæjarfulltrúa Gunnars Gíslasonar sem ég langar aðeins að nefna eða taka undir með að það er þessi ofbeldis eða kynferðisofbeldismál sem við erum öll sem samfélag að glíma við. Og að forvarnir á þeim vettvangi, að það er auðvitað samfélagið allt og auðvitað ekki hvað síst foreldrar, en ég held samfélagið allt og ég man bara fyrir mjög mörgum árum þegar ég var lítil, þegar var verið að auglýsa stanslaust og stanslaust áræðu gegn bara reykingum sem var eitthvað svona einfalt mál og það var keppikefli að bekkirnir væri reyklausir og svo framvegis. Ég held að við getum náð gríðarlegum árangri í einhverju svona átæki með að upplýsa bara hreinlega hvar liggja mörkin, hvar
hvernig eiga bara ungt fólk og ungir drengir að haga sér þegar það kemur að þessu og svo bara við í þessum stafræna heimi, hvernig við öll að hafa okkur sko. Þannig að þú veist að ég held að það þurfi bara samfélagi allt, ríki og sveitarfélög og bara allir sem að þessum málum koma að taka sig saman og fara í átak. Ég ætla að fagna sérstaklega frístundastrætónum, það er búið að vinna lengi að þessu og að reyna að ná einhverju samfelli í starf barna og þarna er stórt skref stigið og sem ég held að sé að finna góð og tala nú ekki ef það verður til þess að létta undir með strætókerfinu sem við erum með í endurskoðun. Og svona hef ekkert svo margar spurningar beint til Evu, nema kannski þeim snýra þessum íþróttamálum og uppbyggingu íþróttamálverkja líkt og bæjarfulltrúi Hilda var að koma inn á. Því að við samþykktum vissulega þessa uppbyggingarskýrslu og ákvaðum að vinna eftir og höfum verið að setja inn á fjárhagsáætlun þau verkefni sem voru þegar farin af stað og síðan gerðum við samningu eða viljayfirlýsingu skulum við segja að fara í samstarfi með KA á uppbyggingu þar. Síðan stöndum við frammi fyrir þessu stóra verkefni að við erum að horfa til sjálfbærs reksturs og hvað getum við gert? Þú veist, hvaða fjármuni höfum við bara yfir höfuð og eigum við einhvern veginn að endurskoða þetta og er ástæða til þess að taka þetta upp og endurskoða það og ég held að alveg pottþétt næsta bæjarstjórn gerir það að einhverju leyti en hvort að við ættum líka bara þess að velta fyrir okkur hversu raunhæft er þetta og ég meina hvað er það sem við vorum að samþykkja er það bara yfir höfuð raunhæft og eitt af því sem að bara í umræðinni þegar að ég man ekki hvað það er, 7 á lista eða eitthvað svoleiðis að ég er yfirbyggð sundlaug sem að við vitum öll að kosta gríðarlega mikið þegar í rekstri ef við værum að fara í uppbyggingu á slíku mannvirki og það er til lengri tíma alveg svakalegur baggi eða í raun bara erfitt að taka það inn í reksturinn allavega eins og hann lítur út núna. Og þá spyr maður sig og hvort að það hefur eitthvað tíma komið til umræði í frístundaráði kannski, hvort að hægt væri bara að byggja yfir þessa 25 metra laug sem við þó eigum og bara slá þetta út á borðinu að vera með 50 metra laug. Og við værum þá með einhvers konar innviðaðstöðu. Þetta er bara kannski alveg út úr kortinu, ég hef ekki hugmynda, en þú veist, er þetta eitthvað sem við ættum frekar að vera að skoða. Eins sem maður velt fyrir sér vegna umræðina síðustu daga, hvað varðar knattspyrnuna, og sem vissulega eins og bæjarfulltrúi Hilda kom inn á, er langstærsta íþróttin, eða þú veist, það er að segja fjölmennusta íþróttin í bænum og við náttúrulega líka þar af leiðandi og eðlilega bara með mikla uppbyggingu fyrir þessa íþrótt. Hvort að einhvern veginn væri hægt að senda það á þessu stóru félög sem eru með fótboltann að þau kæmu sér saman sameiginlegan keppnisvöll og þar myndu við byggja upp þegar þau væri búin að ná samkomulagi það, þú veist hvað sem það yrði. Þú veist þannig að það er eitt og annað svona sem allavega mér finnst alveg vert að við ræðum eða veltum fyrir okkur, þú veist, erum við á réttri leið og getum við gert þetta, er þetta bara svona loforð sem verður aldrei að veruleika. En annars bara enn og aftur, takk fyrir mjög góða yfirferð og allt þitt starfað inn í ráðunni. Bæjarfulltrúi Halla Björk Reynisdóttir hefur lokið máli sínu og færi inn aftur stjórn fundarins. Já, takk fyrir það. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Ingibjörg Ísaksson. Forseti, ágæti bæjarfulltrúar, ég ætla nú ekki að fara að lengja umræðuna mikið lengur en langar svona líkt og aðrir að þakka yfirhund bæjarfulltrúar kærlega fyrir yfirferðina og hennar störf í nefndinni. Mér skilst nú að það sé ansi gott samstarf í ráðinu og margir sem að bera henni vel söguna og það er líka afar mikilvægt eins og við þekkjum sem vinnum í stjórnsýslunni hvað er mikilvægt að geta unnið saman og henni hefur tekist mjög vel að halda utan þennan hóp. Mér langar svona aðeins að fara yfir nokkra punkta sem komu fram í hennar máli en hún sýndi okkur mynd áðan varðandi samræmingu á stefnum og fór inn á aldursvænt samfélag og fleira sem að ég fagna mikið og einmitt til að sé mikilvægt að við fylgjum eftir og skoðum frekar. Hún kom líka aðeins inn á glerauglögina og hugmyndir að gera hana að eingöngu kennslu og æfingalög. Mér langar svona aðeins kannski bara að brýna fyrir starfsfólkinu að hafa í huga þennan hóp sem er að fá tíma í glerauglög fyrir endurhæfingu. Ég veit ekki hvort það tellist þarna inni sem æfingar eða kennsla eða hvort það sé ekki hugsað fyrir þessum hóp en þarna hefur hópur haft aðstöðu í þó nokkur ár og er afar mikilvægt að þeir hafi hana því þeir hafa ekki getað nýtt sér inn í launa á Akureyri.
fyrir þennan tíma, þannig að endilega hafa það kannski í huga ef að þetta verður raunin í framhaldinu. Mér langaði aðeins að koma inn á forvarnirnar og ég fagna þessum breytingum sem eru að eiga sér stað bæði á sviðunum með þessari samlegð sem að verður örugglega alveg frábær í framtíðinni. En varðandi forvarnirnar og hvernig við erum að bregðast við höfum verið að breyta fyrirkomulagi forvarna hjá okkur töluvert undanfarin ár og alltaf erum að reyna að leita leiða til að gera betur og það er vel. En við gerum kannanir líka hjá nemendum og skoðum hvernig hegðunarmynstrið er og fleira og meðal annars erum við að kanna reykingar. Og við fögnum því að reykingar eru í töluvert minna mæli núna heldur en oft áður. En síðan erum við kannski ekki endilega að kanna til dæmis munntóbak eins og lyft sem er gríðarlega vinsælt því miður hjá ungu kynslóðinni í dag. Og ég held hreinlega að þegar krakkar eru spurðir að þeir átti sig ekki á því hverju þeir eru að svara eða hvað þeir eru að spyrja um. Það þurfi kannski að ávarpa þetta sérstaklega þegar er verið að gera kannanir þannig við áttum okkur á umfanginu því ég held að það sé miklu meira heldur en rannsóknir gefa tilefni til. En varðandi forvarnir þá held ég sé líka mikilvægt bara einmitt í þessum stafræna heimi eins og var komið inn á hérna áðan í tengslum við kynferðislegt ofbeldi og annað, að þá hefur líka aukist bara almennt ofbeldi, slagsmál, því miður. Og það sem er að koma upp líka núna er að það er verið að taka slagsmál upp á síma og það er verið að dreifa þessu á netinu. Og ég held að við getum öll ímyndað okkur hversu erfitt það er að lenda í slagsmálum og jafnvel vera undir og ég tala nú ekki ef það er verið að dreifa því líka á netinu. Að þetta er eitthvað sem við foreldrar þurfum líka að taka til okkar og axla ábyrgð á hvernig börnin okkar eru að höndla þessi tæki og koma skilaboðum áleiðis og grípa inn í það sem hægt er. Því það er alveg gríðarlega mikilvægt og getur hjálpað til við sjálfsmynd annarra barna. En ég get nú ekki komið þetta upp nema að ávarpa íþróttirnar örlítið sem er minn gamli málaflokkur. En ég held að við getum alveg verið gríðarlega stolt af því íþróttastarfi sem á sér stað hér í bænum. Og ég held að fá sveitarfélög í landinu ef nokkur sveitarfélag getur státað af jafn mörgum íþróttagreinum og íþróttafélögum þó svo að markmið okkar sé eðlilega að stækka þau og gera það enn öflugri. Að þá til dæmis fögnuðu ansi margir bæjarbúar daginn þegar stelpuliðið okkar í K.A. Þór var Íslandsmeistari í handbolta. Það er kvennaliðið okkar. Þau voru uppskera. Og þeir sem hafa stundað íþróttir átta sig á því að þetta er ekkert bara að mæta á æfingar með hálfum huga. Þetta eru fórnir, þetta er þrautseigja, þetta er elja og þetta er forgangsröðun sem þessi einstaklingar alast upp við í íþróttafélaginu hjá sér. Þetta er uppeldisstarf og þetta er uppeldishlutverk íþróttafélagana sem ber að taka alvarlega og þetta er að skila árangri. Ekki eingöngu árangri á vellinum eða í lauginni, heldur er þetta líka að skila sér í forvörnum. Það hefur sýnt sig að þeir sem eru að stunda íþróttir eða allskyns tómstundir, þetta er forvarnargildi og sem er mikilvægt því að við áttum okkur því að það þarf þolinmótt fjármagn í forvarnir og ég held að við sem að standa okkur vel en auðvitað er alltaf hægt að gera betur. En mér langar svona aðeins kannski að varpa smá spurningu til formannsins varðandi rafíþróttirnar sem eru kannski stærsta eða nýjasta íþróttin og ört vaxandi íþrótt hér á Akureyri og land allt og er kannski að ná til einstaklinga sem eru ekki alla jafnan að stunda íþróttir sem er bara vel og er rauninni bara frábært tækifæri. Veit að margir foreldrar fagna því að börnin þeirra eru farin að stunda einhvers konar íþróttir. Langar bara svona aðeins að spá hvað þetta sé einhver framtíðarsýn í tengslu við þetta því nú erum við að tala um aðstöðu og annað og ég veit að þetta kallar á aukna aðstöðu og ég veit að þetta er líka mjög vinsælt val hjá grunnskólakrökkum í dag. En við vitum auðvitað líka vel að það sem við hlúum að það vex og dafnar og í umræðinu hérna áðan var verið að tala um það að fótboltinn væri orðin stærsta íþróttagreinin sem er frábært hérna í bænum. En að því að bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason kom inn á uppbyggingu íþróttamannvirkja og frjálsíþróttamót sem var hérna síðustu helgi og hvort það ætti ekki að hafa inni íþróttaaðstöðu fyrir frjálsíþróttirnar, að þá langar mig einmitt að hvetja alla til þess að kíkja á sundmóti sem verður hérna eftir rúma 10 daga í sundlaugu Akureyrar. Ég vona að fá nú betra veður heldur en er í dag, því það verður ansi kalt á bakkanum fyrir krakkana sem þurfa að standa í útilauginni og keppa.
En líkt og bæjarfulltrúi Halla Björk kom inn á áðan þá það einmitt á dagskrá hjá okkur að byggja 50 metra innilög. En við sem hér sitjum áttum okkur alveg á því að það ansi mikið fjármagn sem þarf að fara í slíka uppbyggingu og í reksturinn, en ég vona svo sannarlega í framtíðarsýninni fyrir Akureyri náum að byggja 50 metra innilög. Takk fyrir mig. Það var bæjarfulltrúi Ingibjörg Ísaksen lokið máli sínu og orðið er laust. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, ég þakka fyrir líflegar og skemmtilegar umræður. Eins vil ég þakka fyrir hólið sem er beint til mín, en ég vil meina að það sé til ráðsins alls því að þetta er frábært lið eða teymi sem er þarna með mér í ráðinu og eru öll að vinna að heilindum. Ég ætla svona að reyna að fara yfir alla þá þætti sem var spurt um. Hilda Jana, þú komst líka með hvatningu, varst ekki einungis með spurningar, þá varstu með hvatningu varandi kynferðisleg áreitni og ofbeldi, að við værum að vinna í því og leita eftir þeirri þjónustu sem er hér til staðar líka og þeirra starfsmanna sem hafa sérhæft sig í þessum efnum. Svo sannarlega er þetta mikilvægur þættir sem við þurfum að horfa á og erum í raun að byrja að gera með þessu verkefni sem fer af stað í haust. En það er gríðarlega mikilvægt að fá foreldra líka með okkur í liðið í hvað þetta varðar. Og ég er pínu hrædd við hver mörkin eru orðin í kynlífi í dag og líka viðhorfi til kvenna og sérstaklega ungra stúlkna varðandi kynlíf. Og þetta hefur nú átt sér langan aðdraganda og maður hefur séð þetta fara á síversnandi veg, en ég veit að okkar starfsfólk er að vinna í þessu og lögreglan er komin í þetta og þetta hefur náttúrulega kannski verið meira áberandi með þessari netvæðingu, þannig að og gerir oft jafnvel erfiðara fyrir og margir að koma mjög illa út úr þessu. Þannig að ég bara tek undir það að við þurfum að gera vel í þessu. Hilda Jana spurði út í frístundastyrkinn og greiningu á honum. Auðvitað eru persónuverndarsjónarmið eitthvað aftur okkur í að við getum greint þetta eins og við myndum vilja, en það er í mannréttindastefnunni að greina þetta út frá börnum sem eru af erlendum uppruna. Þannig að það er núna verið að vinna að könnun til foreldra erlendra barna af erlendum uppruna í gegnum skólana. Eins höfum við verið að horfa til þess hvort að hægt sé að setja inn í kerfi hjá okkur að fólk haki í hvaða skóla barnið er leið og sækir frístundastyrkinn. Þannig að við séum þá allavega að sjá eftir hverfum hvernig þetta nýtist, hvort við þurfum að fara í eitthvað sérstakt átak í ákveðnum skólahverfum. En það hefur verið greint eftir skólum, en það er bara mikil vinna að gera það. Þess vegna erum við að spá í hvort það sé hægt að gera þetta sjálfvirkt. Ég tek undir bara þetta með íþróttamenningu, þetta á bara mjög vel saman og nú er ég nýkomin sjálf af íþróttamóti í Vestmannaeyjum þar sem þeir sem tóku þátt þar var boðið frítt inn á nokkur söfn og mér fannst það bara vel og það er kannski eitthvað sem við ættum að skoða hjá okkur líka. Og mikilvægt að samtal sé á milli þeirra aðila sem muni þá núna í framhaldinu, sjá menningarmálin og síðan íþróttamálin. Það eru margir bæjarfulltrúar sem hafa komið hér inn á íþróttamannvirkin og hvað við eigum að gera í þeim efnum. Það sem kannski gleymdist að gera við gerð þessara íþróttamannvirkjaskýrslu var að greina í framhaldinu hvað kostar að reka þessi íþróttamannvirki. Og ég hef óskað eftir því, ég og formaður bæjarráðs höfum óskað eftir því að það verði greint betur hvað mun þetta kosta okkur í rekstri, sem og hvernig mun þetta raðast upp í innriglegu afskriftir, hvenær er hvað að detta út og hvað getum við þá tekið inn jafnvel í staðinn. Þannig að þegar það liggur fyrir,
þá myndi ég segja að við ættum hugsanlega að leggjast yfir skýrsluna aftur og endurmeta hvort við viljum breyta afstöðu okkur til hennar. Ég hef sagt að á þessu kjörtímabili séum við allan að fara eftir þessu en á sama tíma getum við samt unnið hina vinnuna og hvort sem það verður þá nýrra bæjarstjórnar að taka afstöðu við breytinga þá held ég tek undir með bæjarfulltrúa Höllu að þetta þurfi að endurskoða. Þetta ekki grafið í stein. En ég á því að við eigum að fara í þau verkefni sem við erum búin að setja inn á fjárhagsáætlun nú þegar. Við erum núna að klára uppbyggingu við Nökkvarsvæðið og við settum inn á fjárhagsáætlun að fara í uppbyggingu inn í Skautahöll og við erum búin að gera viljalega yfirlýsingu við KA að fara í uppbyggingu á því svæði. Og ég á því að mín skoðun óbreytt varðandi það að við eigum að halda því áfram. Mér finnst alveg sjálfsagt að við tökum samtal við íþróttafélögum samnýtingu íþróttamannvirkja og mér finnst það ekkert eingöngu þá vera varðandi fótbolta, heldur bara heilt yfir. Við þurfum að nýta peningana okkar vel og þess vegna kannski líka erum við í þessari vegferð að sameina félög því að ég held að samtali verði mun auðveldara eftir því sem við sameinum fleiri félög heldur en þegar þau eru í sundur því að eins og við vitum öll að í íþróttunum sem á öðru þá fylgja gríðarlega mikla tilfinningar og maður hefur strax orðið var við það en ég vil samt meina að það er líka fullt af skynsemi innan íþróttahreyfingarnar. Þannig ég finn líka alveg velvilja að taka þessi samtöl og samtal til alls fyrst og mér finnst vera svona aðeins komin hreyfing á þessi mála að ræða sameiningar og ég held við séum að mjakast í rétta átt en auðvitað tekur þetta tíma. Þetta gerist ekki með því rétt að smella höndum eða fingrum en ég að vonast til að við munum sjá allan árangur í þessum efnum fyrir áramót. Það komu nokkrir aðilar inn á forvarnirnar, aðra forvarnir heldur en kynferðislega áreitni og ofbeldi. Það var líka komið inn á hópamyndun og neyslu, vímuefna, áfengis, rafrétta og lyft, hvað sem það er nú kallað, ég held að það sé kallað lyft. Og það verður bara að segjast að við erum á þeim stað að það þurft að kalla til litla forvarnateymið núna nýlega. Það hafa komið upp þó nokkur mál núna í vor sem að vert er að fylgjast með og taka strax á. Og ég veit að starfsmenn eru farnir á fullt í það ásamt lögreglu. Það hafa verið hópamyndanir hér á ýmsum svæðum í bænum. Það er meiri neysla núna heldur en rannsóknir hafa sýnt að mati lögreglu. Og þannig að við þurfum í þeim efnum, eins og ég nefndi áðan líka að fá foreldra með okkur í lið. Því við gerum þetta ekki einn. Þetta er ekki á hendi örfára starfsmanna að taka á þessum málum, hvort sem það er hjá lögreglu eða bæ. Foreldrar verða líka sína ábyrgð og hjálpa okkur í þessum efnum og virða til dæmis útivistartíma sem að greinilega hefur ekki verið gert núna að undanförnu og hjálpa okkur að fræða ungmennin neyslu og ofbeldi og eins og bæjarfulltrúi Ingibjörg kom inn á þessi vídeó sem er verið að senda á milli af ofbeldi er eitthvað sem við viljum alls ekki sjá. Þetta hefur verið lítið hér fyrir norðan en vonandi fer þetta ekki vaxandi ef við höfum samt orðið vör við það. Þannig að þetta er eitthvað sem við þurfum að taka á. Já, síðan var aðeins komið inn á öldungaráði, hvar það ætti heima. Það hefur aðeins verið til umræðu innan ráðsins hjá okkur og það hefur líka verið til umræðu bara hjá öldungaráðinu sjálfu. Þau hafa komið með ósk þess efnis að það fari undir velferðaráð, velferðarsvið og mér finnst bara það vera samtal sem við þurfum bara að taka og greina og mér sé ekkert að því að það fari þarna undir. Líka ef við horfum til þess að fræðslu og lýðheilsusvið verður gríðarlega stórt svið að þá held ég líka að við þurfum að horfa til þess að létta þá einhvers staðar á. En nú akkurat áramótin var sameining á fjölskyldu og var verið að sameina í eitt velferðarsvið. Þannig að
við tókum þessa umræðu núna í janúar og ákomum að bíða með meðan þau væri saminast, svo kemur sameining á næstu sviðum og þá er kannski spurning að færa öldungaráðið yfir, en út frá þeim verkefnum sem er í gangi þá held ég að það ætti heima á hvorum staðnum sem er, því að við erum undir frístundasviði að vinna fullt með eldri borgurum og allt tómstundastarfi þar undir, en svo eru önnur málefni sem snúa að velferðarsviði, þannig að út frá því gæti ráð átt heima á hvorum staðnum sem er í mínum huga. Halla, þú spurðir aðeins með 2500 lögina. Ég spurði þessum daginn, þetta var lítið skoðað á sínum tíma og ég held að þetta hafi ekki verið skoðað gagngert með greiningum og málefnalegum upplýsingum. Þannig að það er spurning hvort við ættum að fara í það að skoða. Þekking mín er ekki það mikil að ég geti svara hvort það sé hægt eða ekki, en ef að það kostar okkur minna og er raunhæfur kostur, þá finnst mér það alveg eitthvað sem við ættum að skoða. Ég held ég sé búin að fara inn á flest af því sem að kom hérna fram. Kannski bara aðeins, að því að Hilda kom einmitt inn á með íþróttamannvirkin og fleiri varðandi fótboltavellina. Það er rétt, það eru 1200 iðkendur í fótbolta á aldrinum 5-19 ára. Þannig að við verðum líka aðeins að hafa það í huga að þarna eru flestir iðkendur í íþróttum á Akureyri. Þannig að mér heyrist svona á mörgum að það sé verið að nýta svæðin ansi vel í dag, en hugsanlega er hægt að nýta keppnisvelli eitthvað meira sameiginlega. Það er eitthvað sem krefst mikil samtals og þar held ég að tilfinningarnar líka komið sterkt inn í hjá félögum sem er eitthvað sem við þurftum þá að leysa úr. Já, ég vil bara líkt og aðrir kannski bara líkt og aðrir koma inn á þann árangur sem að íþróttafélögin okkar hafa verið að ná undanfarið. Hann er gríðarlegur og við megum bara vera virkilega stolt og eins og ég held að bæjarfulltrúi Hilda hafi komið inn á, þetta er ekki eitthvað sem að gerist á stuttum tíma. Þetta hefur krafist mikils undirbúning hjá þessum félögum að vinna að þessum árangri og við megum bara vera gríðarlega stolt af þessum íþróttafélögum, þjálfurum, foreldrum og iðkendunum sjálfum. Þetta eru teymi sem vinna að þessum árangri og bara virkilega vel gert. Jú, þá voru rafíþróttirnar, það var komið aðeins inn á það. Við höfum svo sem ekkert sett neina ákveðna stefnu í þeim efnum. Við fundum til fjármagn til þess að láta þau hafa á síðasta ári, í lok síðasta árs, en ég vil bara hrósa þeim fyrir virkilega flott starf. Ég fór og heimsótti það og skoðaði aðstæðuna sem er alveg ágætt en með þessum stækkandi hóp þá þarf kannski að endurskoða hana. Þau hafa ekki formlega sótt það allan þannig að ég viti, en þau eru í miklu samstarfi við skólana eins og kom hér fram. Það er líka komið hugmynd hvort að þau eiga að fara í samstarfi við eldri borgara, því að þarna eru flottar tölvur sem væri hægt að nýta betur og kenna eldri borgurum og jafnvel einhverju eldri borgarar sem myndi vilja spila rafíþróttir. Þannig að mér fannst það skemmtileg hugmynd. En ég held að ég sé komin með allt, þannig að lokum bara vil ég þakka fyrir mjög góða og skemmtilega umræðu. Þá er bæjarfulltrúi Eva Hrund Einarsdóttir í loki máli sínu. Orðið er laust. Þessi fleiri hafa ekki hvað sér hljóðs, þá séum við þessari umræðu þennan lið lokið og tökum okkur smá hlé.
Þá göngum við aftur til dagskrár og við erum komin á 8. lið og starfsáætlun ráða fræðsluráð. Til máls tekur bæjarfulltrúi og formaður Ingibjörg Ísaksen. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Fræðsluráð fer með stjórn leikskóla, grunnskóla og tónlistarskólans á Akureyri samkvæmt lögum og reglugerðum þá í umboði bæjarstjórnar Akureyrar. En fræðslumál er einn þýðingarmesti og stærsti málaflokkur sem sveitarfélög annast en helmingur útgjalda þeirra renna til málaflokksins. Akureyri státar af öflugu starfi í skólum bæjarins þar sem fagmennska og metnaður er í forgrunni. Það hefur sýnt sig vel síðastliðna 15 mánuði í kófinu hversu vel við búum að mannauði þegar skólastarfið tók stöðugum breytingum og starfsfólk skólana breytti starfsháttum og skipulagi oftar en marga langaði. En þrátt fyrir miklar áskoranir var nemandinn ávallt í fyrirrúmi þar sem starfsfólk sýndi nemandanum umhyggju, alúð og skilning ásamt því að hvetja nemendur til dáða. Það er einfalt fyrir okkur sem stöndum fyrir utan innsta kjarna skólasamfélagsins að hrósa og dáðsta starfsháttum starfsfólks á þessum tíma og hrósa því sem vel hefur verið gert. En við getum ekki gert okkur í hugarlund hversu mikið álagið hefur verið. En orð eru til alls fyrst og vil ég nýta þennan vettvang til að þakka öllum sem stóða því að gera skólastarf mögulegt undanfarna mánuði innilega fyrir hönd bæjarstjórnar. Unnið hefur verið í þá átt að brúa bili milli fæðingarorlofs og leikskóla með fjölbreyttum leiðum og sömuleiðis að þrýsta á ríkið að lengja fæðingarorlofið í 12 mánuði. Nú hefur fæðingarorlofið verið lengt í 12 mánuði og með tilkomi nýja leikskólans Klappa verður bili brúað sem er stórt skref í bættri þjónustu við barnafjölskyldur í bænum. Bæjarstjórn Akureyrar leggur ríka áherslu á velferð barna og ungmenna og að fræðslumál séu í forgrunni. Við setjum markið hátt og við viljum grípa til aðgerða sem draga fram að skólabærinn Akureyri verði með framúrskarandi menntastofnanir sem aðrir horfa til. Nútímavæðing starfshátta hefur einnig verið nefnd sem mikilvæg forsenda og vilji til að efla skólastarfi enn frekar með þarfir nemenda að leiðarljósi. Í ljósi þeirra áherslna var lagt í endurskoðun á menntastofnu Akureyrarbæjar sem lauk fyrir ári síðan þegar bæjarstjórn hér samþykkti nýja menntastefnu. En Akureyrarbær hefur alla burði til að skara fram úr í menntamálum. Við getum státað okkur af háu hlutfalli fagmenntaðra leik- og grunnskólakennara, góðum aðbúnaði og samfélagi sem styður við skólastarf, en til þess að vera framúrskarandi þurfum við að taka höndum saman og vera tilbúin að endurskoða starfshætti. Við viljum að sköpun ráði ferðinni, samþættingu námsgreina viljum við sjá, við viljum færa nemendur út í samfélagið og leyfa þeim að æfa sig í viðfangsefnum fullorðna fólksins. Við erum með kennari sem hafa þekkingu og kunnáttu til að skapa þær aðstæður að náma í sér stað í gegnum fjölþætt og fjölbreytt viðfangsefni og við getum öll hjálpa stað við að láta þau raungerast. En endalegt markmið menntastefnunnar er að nemendur standi keikir í báða fætur þegar þeir færast upp á næsta skólastig. Verði færir að taka farsælar ákvarðanir eigið líf og með heiminn á fótum sér í þeim skilningi að þau geti valið sér leið inn í framtíðina bæði á Íslandi sem og í alþjóðlegu umhverfi. En nú höfum við stigið skrefið. Menntastefnan varðar leiðina og gerir ráð fyrir því að við stöndum saman, allt frá stefnumótun til velferðar og framfara nemandans. En þrátt fyrir að aðstæður hafi verið krefjandi þegar kynning á menntastefnunni hófst, nýttum við tæknina til þess að halda fundi með starfsfólki í leik- og grunnskólana í nóvember, desember og janúar. En 3 ára innleiðingarferli menntastefnunnar er sem sagt hafið. Sveitarfélagið hefur sett sér aðgerðaáætlun sem árlega er metin og staðan er lögð fram í fræðsluráði. Við ætlum okkur ekki aðeins að merkja við á blaði það sem við ætlum okkur, heldur fylgjum við eftir skilgreindum aðgerðum, markmiðum og viðmiðum. Menntastefnunni fylgja gæða viðmiðum meginþætti skólastarfsins í leik- og grunnskólum bæjarins. Það er í höndum hvers skóla að máta starfshætti við gæða viðmiða Akureyrarbæjar
og skilgreina þær umbætur sem nauðsynlegar eru til þess að standast þau viðmið sem sett hafa verið. Hver og einn skóli hefur á sama tíma mikið svigrúm til þess að draga fram sérstöðu sína og séreinkenni. Með þessu móti byggir innleiðing menntastefnunnar á styrkleikum hverrar stofnunar fyrir sig og innleiðingar áætlanir miðaðar að því að bæta stöðuna. Samkvæmt aðgerðaáætlun skólaársins sem nú er að líða var fyrirhugað að endurskoða og kerfisbinda innra mat allra leik- og grunnskóla bæjarins. Ástæðan fyrir því að innra matið eða gæðamatið, ef svo má orða, er fyrst tekið fyrir er til að æfa og undirbúa starfshætti gæðaráðana fyrir að taka kerfisbundið á við mikilvægustu þættina sem er starfið með börnunum, foreldrum og skólasamfélaginu öllu. Áætlun sveitarfélagsins fyrstu skref við innleiðingu menntastefnunnar hefur staðist. Nú hafa verið settar á laggirnar gæðaráð í öllum skólum, gæðaráðin starfa undir stjórn skólastjórnenda og hafa það hlutverk að skipuleggja og fylgja eftir gæðamati skólana. Vinna gæðaráðana í vetur hafa gengið út á að endurskoða og skipuleggja framkvæmd og skipulag innra mats og kerfisbinda í gögnum sem birt eru á heimasíðum skólana. Nú í júní munu skólarnir okkar skila innra mats skýrslum með samræmdum skólaprófíl sem er myndræn framsetning á stöðu hvers skóla gagnvart þeim gæðaviðmiðum sem menntastefna Akureyrarbæjar byggir á. En ytra mat var gert á 85 kennslustundum í grunnskólum Akureyrarbæjar og þau gögn hafa verið lögð fyrir gæðaráðin. Innlitin gefa mynd af stöðunni eins og hún er við upphaf menntastefnunnar og skapar fordæmi fyrir starfshætti gæðaráðana og auðvelda gæðaráðum að leggja línar og undirbúa kerfisbundnar umbætur varða starf með börnunum. Á næsta skólaári munu leik- og grunnskólarnir kortleggja betur stöðu sína gagnvart gæðaviðmiðum menntastefnunnar varða starf með börnum og ungmennum og skila fræðslu ráðum með sama hætti. Það er með sambærilegum innra mats eða gæðamats skýrslum. En við erum því stolt og keika yfir því að nú í vor hefur fyrsti matsringurinn verið farinn og grunnur er lagður að innleiðingu menntastefnunnar. Skólastjórnendur og gæðaráðin hafa fengið góðan stuðning og stutt hvort annað við að rýna í eigin starfshætti og kerfisbinda innra matið. Á undanförnum 10 árum hefur áhersla á sérúrræði í leik- og grunnskólum aukist til muna, en sá þáttur hefur það bil tvöfaldast á þeim tíma. Í því felst að sífellt er verið að koma betur til móts við þarfir fleiri nemenda en áður á þeirra forsendum. Það er okkur metnaðarmál að sinna þessu vel og því var ráðist í að gera úttekt á þessum þætti skólastarfsins í grunnskólum bæjarins í samvinnu við miðstöð skólaþróunar Háskólans á Akureyri. Tilgangurinn er fyrst og fremst að kortleggja starfsaðferðir, kalla eftir reynslu og ráðum kennara og stjórnenda og leita leiða til að gera enn betur. Von er á niðurstöðum úttektarinnar fljótlega og vonir eru bundnar við að sú vinna hjálpi okkur á þeirri vegferð. Stytting vinnuvikunar hefur innleidd að hluta til í grunnskólum bæjarins. Hvorki félag grunnskólakennara né skólastjórafélag Íslands hefur samið styttingu en aðrar starfsstéttir hafa gert það. Í leikskólunum tók styttingin gildi 1. janúar fyrir alla. Í flestum skólum er styttingin 65 mínútur en í 2 skólum hún 120. Þegar á reyndi var heldur flóknara að innleiða styttinguna í leikskólum bæjarins en í upphafi var ákveðið að ráðast í 3 mánaða tilraunaverkefni, þar sem stjórnendur fóru sínar leiðir í innleiðingunni. Reynslunni var safnað kerfisbundið og kom hópurinn vikulega saman til að miðla henni til annara. Ein megin niðurstaða verkefnisins er að skólum reynist erfitt að koma á styttingu án þjónustuskerðingar eða kostnaðarauka, en það er forsenda kjarasamnings aðila. Reynslan sýndi jafnframt að stjórnendur þurftu í auknum mæli að vinna á deildum, erfiðar var að manna í undirbúningstíma leikskólakennara og ef veikindi fór yfir ákveðin mörk, var annmörkum háð að manna stöður vegna styttingarinnar. Greiða þarf í auknum mæli yfirvinnu til að ná lágmarksmönnun. Enn er ekki komin lausn á því hvernig styttingin verður leyst til framtíðar en það er mikill vilji til þess að leysa málið farsællega. Dagforeldrakerfið í bænum í dag státar af 17 dagforeldrum í mismunandi starfshlutföllum en dagforeldrar eru verktakar sem að bærinn semur við.
Dagforeldrakerfi hefur smátt og smátt minnkað í umfangi samhliða því sem bærinn býður yngri börnum leikskólavist og munu einungis 13 dagforeldrar vera starfandi næsta haust. Það er mikilvægt fyrir fjölskyldur í bænum að hafa aðgengi að þessari þjónustu. Sér í lagi meðan bærinn innrita börn einungis einu sinni á ári. En unnið er að tillögum starfshóps innan sviðsins fjölgun innritunardaga og munu drög að verklagi liggja fyrir innritun að ári. Á síðasta ári var samþykkt tillaga fræðsluráðs að niðurgreiða kostnað foreldra sem eru á innritunaraldri en hafa ekki fengið boð leikskólavist. Þetta úrræði styður barnafjölskyldur og er jafnræðis sjónarmið þegar gjöld lækka þegar barn fær leikskólavist. Einnig var lagt til að niðurgreiða 8. tíman hjá dagforeldrum en með því var orðinn óverulegur munur á milli kostnaðar barna hjá dagforeldrum og barna í leikskóla. Báðar þessar tillögur hafa tekið gildi. Innritun í leikskólum bæjarins er lokið og var öllum börnum sem fædd eru frá janúar og fram í ágúst árið 2020 boðin leikskólavist núna í haust. Áfram verður horft til þess að auka leikrými barna með því að fækka börnum í hverju rými samhliða innritun yngri barna. Þannig verður hægt að uppfylla viðmið leikrými, en í ár eru rúmlega 900 börn innrituð í leikskólum bæjarins. Tónlistarskólinn á Akureyri er einn elsti og rótgrónasti tónlistarskóli landsins. Auk þess að kenna byrjendum upp á fyrsta flokks tónlistarnám með fjölbreyttum kjarnafögum er ein af meginstoðum skólans að bjóða upp á tónlistarnám á framhaldsstigi með allri þeirri þjónustu sem því fylgir. Skólinn býður upp á öflugt hljómsveitastarf og fjölbreytt bóklegt nám sem er með því besta sem gerist á landinu. Tónlistarskólinn vinnur í nánu samstarfi við grunnskólan í bænum. Kennarar skólans sjá forskóla og tónfræði innan veggja grunnskólana, auk þess að bjóða upp á hljóðfæranám í grunnskólum á skólatíma. Í skólanum er hægt að stunda fjölbreytt nám, rytmískt og klassískt nám með öflugu hljómsveitastarfi, auk gæðanáms í elstu Suzuki-deild landsins og á nýju námsleiðinni skapandi tónlist. Tónlistarskólinn býður svo upp á tónlistarkjörsvið í klassískri, rytmískri og skapandi tónlist í samstarfi við framhaldsskólann á svæðinu, þar sem mögulegt er að taka alltaf 114 einingar í tónlist til stúdentsprófs. Það aðeins að renni við framkvæmdir á fræðslusviði, en stærsta framkvæmdin tengd fræðslumálum er hönnun og bygging leikskólans Klappa, en sú vinna hófst fyrir rúmu ári síðan, en gert er ráð fyrir því að leikskólinn verði vígður og taki til starfa núna í haust. Þar verða teknar í notkun 7 deildir fyrir alltaf 144 börn, en einnig er gert ráð fyrir ungbarnadeildum þarna. Þegar Klappi verða teknar í notkun hefst nýr kafli í sögu leikskólastarfs á Akureyri, þar sem öllum börnum 12 mánaða og eldri sem eru fædd á þessu tímabili í janúar til ágúst verður boðin leikskólavist. Á þessu kjörtímabili höfum við markvisst unnið að þessu markmiði og jafnt og þétt boðið yngri börnum leikskólavist. Því má segja að í haust verðum við búin að brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla sem var stóra markmiðið okkar á þessu kjörtímabili. Samhliða opnun Klappa verður efra húsið í Pálmholti tekið úr notkun enda sinnt sínu hlutverki vel. Stjórnun Flúða, neðra Pálmholts, verður í höndum leikskólastjóra Lundarsels í framhaldinu og skólastjóra Pálmholts mun flytja ásamt hluta starfsfólksins á Klappir. Það er ansi margt sem þarf að huga að í svona stóri framkvæmd sem bygging Klappa er og vil ég nýta tækifærið og þakka öllum sem hafa komið að þessu verkefni innilega fyrir. En það er einnig unnið að endurnýjun 2 kennsluálmna í Lundarskóla. A-álman var full hönnuð og fór í framkvæmd og framkvæmdin við A-álm og tengigang fór á stað síðastliðið haust og er áætlað að framkvæmdi við þennan áfanga ljúki núna í sumar og verði því tilbúið fyrir kennslu næsta haust. Framkvæmdi við B-álmu og inngarð hófust í byrjun júní og er gert ráð fyrir verklokum sumarið 2022. En framkvæmdirnar eru allar á áætlun og hönnun er að hefjast á stækkun á sali Lundarskóla og mögulegri leikskólabyggingu síðar. En eins og þið heyrið þá er að mörgu að taka, en ég ætla að láta staðar hér numið og opna umræður, en ég vil nýta tækifærið og þakka starfsfólki fræðslusviðs fyrir samstarfið, sem og félögum mínum í fræðsluráði fyrir ánægilegt og gott samstarf. Takk fyrir mig í bili.
Það er bæjarfulltrúi Ingibjörg Ísaksen lokið máli sínu. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég vil byrja að þakka formanni fræðsluráðs, bæjarfulltrúi Ingibjörgu, fyrir gott yfirlit yfir starfsáætlun ráðsins. Mig langar aðeins að taka hérna fyrst bara svona smá skrens á tölugum upplýsingum sem liggja svo sem fyrir frá fræðslu sviðinu. Við erum að því að við tölum gjarnan það að fræðslumálin taka til sín mikla fjármuni og þau gera það. Þetta er tæpur helmingur allra skatttekna sem fer í fræðslumálin og kannski ekkit óeðlilegt við það. En þegar við skoðum til dæmis hérna aukningu á kostnaði síðan 2008 þá hefur á föstu verðlagi kostnaðurinn aukist 30%. Sem er verulega há tala, en á móti skulum við átta okkur á því að hlutfallið af skatttekjunum hefur frekar lækkað en hitt. Þannig að skatttekjur hafa í raun hækkað meira heldur en kostnaður við fræðslumál. Og það er bara staðreynd sem við skulum horfa til líka að rekstur fræðslumálna hérna á Akureyri, bæði grunnskóla og leikskóla, er með þeim minni per nemanda hér á Íslandi og þrátt fyrir hátt hlutfall fagmanna að þá er þetta staðreynd og við erum bara svipuðu róli á Akranes sem er líka mjög vel rekið kerfi í sjálfu sér. Og þá velta menn kannski fyrir sér það vegna þess að mönnun er minni, þar að segja að það eru þá fleiri nemendur per stöðugildi kennara eða fleiri börn per stöðugildi starfsmanna í leikskóla. Það er bara alls ekki svo. Það er ýmsu öðru sem þetta kemur fram. Og það bara ber að hafa þetta í huga vegna þess að þetta skiptir máli þegar við förum svo að stíga inn í umræðuna það hvernig við ætlum að takast á við rekstur bæjarins sem slíks. En það er annað sem kemur líka til og við þurfum líka að hafa í huga. Eins og bæjarfulltrúi Ingibjörg benti á þá er gert ráð fyrir 900 börnum í leikskólanum næsta haust. Þrátt fyrir það að við séum að bæta 12 mánaða börnunum þarna inn sem eru fædd frá janúar til ágúst, þá er börnum fækkað í leikskólum 200 síðan 2015. Og þetta hefur að sjálfsögðu gert okkur kleift kannski að ná þessu markmiði að koma 12 mánaða börnunum inn í leikskóla og á sama tíma verðum við átta okkur á því líka að það hefur verið gripið til aðgerða til að fækka börnum á deild, þar að segja fækka rýmum í hverjum leikskóla til þess að draga úr álagi á starfsfólk. Og þrátt fyrir þessar aðgerðir sem slíkar að þá erum við ekki að sjá aukinn rekstrarkostnað sem slíka. Það sem vekur líka athygli þegar maður fer að skoða svona tölulegar upplýsingar skólakerfi það var til dæmis það að veikindadagar eins og kom fram í, var ekki máli bæjarstjóra hér saman stjórnsýslubreytingarnar, að fjöldi veikindadaga hefur aukist verulega, sérstaklega í grunnskólunum, en við erum að sjá 53% aukningu veikindadaga síðan 2016 í grunnskólunum. Þetta er tala sem er gjörsamlega óásættanleg og bendir til þess að þarna séum við að takast á við og þurfum að takast á við verkefni sem snýr að einhverju leyti að bættum starfsaðstæðum og þetta þurfum við að rannsaka vel. Það er algjör grundvallaratriði að starfsmönnum líði vel á vinnustað og þeir hafi svona sterka sjálfsmynd sem fagmenn í því sem þeir eru að gera og það er ljóst að þessum tölum allavega að það sé svona vísbending það að þarna sé eitthvað ekki alveg nógu gott. Ef við horfum aftur á móti til leikskólana að þá hefur veikindadögum fækkað örlítið og það er
ný þróun með það sem hefur verið undanfarin árin 2019 það fækkaði aðeins og við þurfum bara að vonast til þess að svo verði þá áfram. Það er annað sem ég vil vekja athygli á hérna og það er það að þegar við erum að skoða fjölda nemenda sem að falla undir einhvers konar sérþarfir, þá voru þeir nemendur skólaárið 2010 til 11 9% af heildarfjölda nemenda í grunnskóla. Á þessu skólaári er gert ráð fyrir þetta séu 16% nemenda. Þannig að aukningin þarna er mjög mikil. Við erum að sjá þarna heildartöluna fara úr 205 nemendum í 424. Það geta verið ýmsar ástæður fyrir þessu, en þetta bendir til þess að við séum að takast á við breytt umhverfi, öðruvísi verkefni og kannski verkefni sem við erum ekki búin að finna leiðir til þess að leysa með skynsamlegum hætti inn í grunnskólanum. Og það gæti til dæmis verið skýringarhluta til á því að við erum að sjá meiri veikindi og fleiri veikindadaga í grunnskólanum heldur en verið hefur og þessa aukningu sem við erum að sjá það. Það eru til rannsóknir sem voru gerðar í kringum 2014 eða birtar 2014 þar sem var verið að skoða álag vegna til dæmis hegðunar örðugleika nemenda í skólum og það kom niðurstaðan þar var svo að það var ótrúlega hátt hlutfall kennara sem upplifði einhvers konar þrot í starfi vegna erfiðrar hegðunar nemenda og þess að þeim gekk illa að halda bekkjarstjórnunum góðu lagi. Þetta er svona hluti af þessi vanda sem við erum að takast á við og við þessu þarf að bregðast. Og bæjarfulltrúi Ingiberg kom inn á það að við værum að skoða svona úrræðina hvernig við erum að takast á þessi verkefni í grunnskólanum og það er alveg ljóst að það er verk að vinna þar miðað við þær niðurstöður sem liggja svona gróflega fyrir í dag og ég get líka sagt ykkur það að orðaræðan sem á sér stað þessi mál í grunnskólum á Akureyri, hún er ekkert öðruvís en orðaræðan í nokkuð mörgu skólum sem við erum að skoða annars staðar á landinu í dag. Þetta er bara sama orðaræðan, þannig að þetta er ekki sér akureyst mál, þetta er bara viðvarandi verkefni greinilega alls staðar á landinu. Þannig að þetta eru kannski hluti sem við þurfum aðeins að velta fyrir okkur og takast á við. Og það er annað sem að kannski tengist þessu líka, að síðan 2015 þá hefur fjölgun barna með annað tungumál en íslensku fjölgaði aukningin í 78%. Og þarna erum við að tala börn sem að koma jafnvel inn í grunnskólana án nokkur íslenskukunnáttu og sum hver ekki með eina enskukunnáttu heldur. Þannig að þarna er líka verkefni sem að hefur verið reynt að bregðast í gegnum tíðina. Þarna hefur orðið mikil aukning sem við þurfum með einhverju móti að takast á við líka og finna skynsamlegri leiðir og þetta er hluti af því sem er verið að skoða í þessu máli. Þannig að ef við horfum bara þessa tölu varðandi grunnskólana þá er alveg augljóst að það er töluvert verk að vinna. Ég var svo aðeins að skoða tónlistarskólana sem vakti athygli mína þar. Það er náttúrulega hlutfall skólagjalda í tónlistarskólanum hefur svo sem farið, það lækkaði náttúrulega töluvert þegar að Hof kom til, eða þetta hús sem við stöndum í eins og húsnæðiskostnaður hækkaði það mikið. En það sem að vekur líka athygli er að kennslustundum hefur fjölgað en nemendum í grunnnámi hefur fækkað töluvert mikið síðan 2009 og þegar maður fer að skoða samsetninguna þá sér maður að það hefur orðið tvöföldun í fjölda framhaldsnemenda nemenda sem eru á framhaldsstigi sem að stórum hluta til greitt svo sem á jöfnunarsjóði
En maður svona veltir fyrir sér hvort að þetta sé endilega svo þróun sem við viljum sjá í eins öflugum skóla að tónlistarskólinn er. Því að hér á árum áður að þá voru þarna reiknum 300 nemendur en þeir eru orðnir töluvert færri í dag í grunnnámi. Og kannski er tónræktin að taka eitthvað af þessu, en tónræktin er ekki skóli í þeim skilningi, hann er tómstundúrræði. Því hann er ekki að vinna eftir námskrá. Ég held að það sé nú kannski erfitt að tala tónlistarskólan öðruvísi að nefna það að gjaldskrárnar hafa verið hækkaðar mikið hér og verið svona með í hærra sem að þekkist á landinu eftir því sem ég best veit. Sérstaklega í söng, en samt hefur söngnemendur fjölgað mikið. Fjöldi, eins og ég sagði áðan, að þá hefur fjöldi leikskólabarna, hann er orðinn töluvert mikið lægri en hann var. Og það reyndar nákvæmlega sama þróun sem við erum að horfa á í grunnskólanum vegna þess að ef að leikskólabörnum fækkar, þá fækkar grunnskólabörnum því að þessi börn koma upp í skólanum. Og miðað við þær tölur sem við höfum verið að heyra að þá eru stefnir í á næstu 5 árum kannski 400 til 500 barna fækkun. Ef engar breytingar verða á. Og það í sjálfu sér kannski þýðir það að það þarf að endurskoða eitthvað það hvernig við erum að fjármagna skólana. Þetta getur leitt til þess að það muni fækka eitthvað starfsfólki. En það er alveg morgunljóst að við þurfum náttúrulega að takast á við heilmikið af öðrum verkefni sem snúa skólanum bara heilt yfir. Og eitt af því sem að bæjarfulltrúi Ingibjörg nefndi hér var að við erum nýbúin að setja menntastefnu, metnaðarfulla menntastefnu, sem gerir í raun kröfu til heilmikilla breytinga í starfi. Við þurfum átt okkur á því að við munum ekki sjá þessar breytingar allar koma fram á næstu 3 árum. Og það er tiltölulega einföld ástæða fyrir því. Það hefur mikið verið rannsakað hvernig breytingar koma fram og það hefur stundum verið umræði í þeim hópi sem hér situr að menn vilja nú sjá breytingar í einstaka störfum kannski inn í stjórnsýslunni en það gangi alveg afskaplega illa að breyta starfsháttum þrátt fyrir þetta séu tiltölulega einföld störf. Og það er bara einfaldlega vegna þess að það breytist enginn við það eitt að vera sagt að breytast. Það þarf eitthvað meira til. Og fræðimenn hafa rannsakað þetta mikið og það er talað svona 7 atriði sem við þurfum að hafa í huga. Ef við ætlum að ná fram breytingum, þá taka það langan tíma. Það kalla á mikla samvinnu eins og inn í skólum, teymisvinnu. Það kalla á lausnaleit sem er svona unnin í samstarfi. Það er áhersla á hagnýtingu, hvernig við nýtum nýjar aðferðir og hvernig það verður yfirfært á aðstæður í skólanum. Þetta er bara töluvert mikil vinna. Við erum að breyta menningu, við erum að breyta hugsunarhætti, við erum að breyta hvernig fólk vinnur. Þetta þarf að vera í tengslum við raunveruleg skólastarf og stuðningur þarf að vera veittur innan skóla. Við höfum gjarnan sendt fólk á námskeið og haldið námskeið og fólk fer á námskeið og lærir eitt og annað á svo koma inn í skólan aftur og vera þá búið að breyta starfsháttum sína. Það bara gerist ekki þannig. Þannig að það er eitthvað sem við þurfum að gera með öðrum hætti. Það þurfa að vera margar leiðir að þessu námi því að þetta er bara nám eins og hjá börnum. Við þurfum að bjóða upp á fleiri en eina leið og við þurfum að byggja á rannsóknum og við þurfum að safna gögnum sem sýna þann árangur sem við ætlum að ná. Og það er kannski það sem er snúnast í allri þessari umræðu skólamál. Við erum að einhverju ástæðu ekki að horfa eða við erum ekki að nýta gögn með réttum hætti. Við erum mjög gjörn á það að stökkva á einhvers konar slagorð. Menntastefnan hefur beðið skipbrot. Hvað áttu við? Já, menntastefnan hefur boðið skipbrot. Þetta eru svona yfirlýsingar sem koma upp. Og ég heyrði bara nýlega. Skólakerfið sinnir ekki drengjum
vandi drengja er stóra málið í dag. Ég ætla ekki að gera lítið úr því að drengir hafi ekki verið að ná þeim árangri í skólakerfinu sem hafi stemt, en af hverju er það? Og hvað erum við að gera? Og getur verið að þetta sé tímabundið ástand? Varaformaður Fræðsluráðs, Þorlákur Axel Jónsson, hann benti á niðurstöðu rannsókna frá Kanada sem benda til þess að drengir sem að taka síðan samskonar próf og stúlkur 22-23 ára, þeir eru komnir á sama stað á stúlkurnar á þeim aldri. Og þá veltir maður fyrir sér, hvað erum við að segja, hvað erum við að gera? Ég ætla að nefna annað dæmi. Hérna fyrir nokkrum árum, þá var farið að ræða það að við værum að ná lakari árangri í læsi á PISA. Alveg hárrétt. Árangur okkar hefur farið niður á við. Þá stukku menn til og sögðu, þetta er breyttum starfsháttum í læsiskennslu og yngsta stigi að kenna. Og þá gripu menn það sem var hendi næst, það er byrjendalæsi. Þetta er því að kenna. Okay. En hvernig stendur þá að því að þessi nemendur sem var verið að skoða þarna, þeir höfðu aldrei farið í gegnum byrjendalæsi? Það var bara ekki byrjað að kenna byrjendalæsi eða nota þær aðferðir þegar þessi nemendur sem var rætt voru teknir og metnir. Þannig að þessi sleggjudómsumræða skólamál, hún er bara til mikilla vansa. Og þetta hefur kannski orðið til þess að umræðan á Íslandi skóla, hún snýst meira og minna það neikvæða. Þó að við séum að reyna að halda uppi hinu jákvæða, þá birtist umræðan alltaf í hinu neikvæða. Og hvaða áhrif hefur þetta? Þetta hefur náttúrulega þau áhrif að við tölum kerfið niður. Og nú snýst öll umræða á alþjóðavísu í skólamálum traust. Þannig að við vorum að tala traust hérna áðan gagnvart stjórnkerfinu. Og ég hlustaði á Pasi Salberg sem er mjög vel metinn fræðimaður finnskur sem hefur skrifað mikið finnska skólakerfið og hvernig árangur þar hefur náðst. Og hann var gestur á ráðstefnu sem að skólafrístunda svið Reykjavíkurborgar hélt daginn. Og þar, það er alveg merkilegt að hlusta á hann, þess að hann fyrir alltaf að tala það að íslenska skólakerfið, það sé bara býsna gott á mjög marga lund og fyrir að draga þar upp ýmsa þætti. Við þurfum einhverja erlenda sérfræðinga til að segja okkur þetta. Hann er nýbúinn að gefa út bók sem heitir In Teachers We Trust, The Finnish Way to World Class Schools. Nú hvað er hann að fjalla? Hann er að fjalla traust. Hann er að bera saman ásamt öðrum kennara skólakerfi í Bandaríkjunum og Finnlandi og draga fram hvað það er sem einkennir finnska skólakerfið sem á að vera gott kerfi, það sagt er. Og hvað einkennir það? Jú, það er traust til fagfólksins. Það er virðing og það er sveigjanleiki gagnvart nemendum og traust líka. Og þegar maður er að lesa þessar lýsingar, þá er maður bara að sjá endurspeglun á mörgu af því sem við erum að sjá hérna í skólakerfinu hjá okkur. En hver er þá munurinn? Hann liggur í virðingunni og traustinu. Og því hvernig við tölum kerfið okkar og skólan okkar. Og það liggur í því líka í aukinni meiri teymisvinnu þar sem að menn er að vinna saman. Og mér finnst ástæða til að nefna þetta hérna, vegna þess að við erum bara að fara í gegnum mjög erfiðan vetur með skólakerfið. Þar sem að við hefum þurft að bregðast við endalausu nýjum reglum og umgengnisumgjörð. Þannig að krafturinn hefur að miklu leyti farið í það að bregðast við einhverju nýjum skilaboðum frá sóttvarnalækni og heilbrigðisráðherra. Þetta hefur verið krefjandi, mjög krefjandi og þetta hefur reynt verulega á fólk. Og ég
tek undir það sem að formaður fræðsluráðs og bæjarfulltrúi Ingibjörg sögðu hér áðan að þakkir til fólks fyrir það að bregðast við þessu standa í raun og veru keik í sínu. En við verðum líka að horfa til þess að gera ekki of miklar kröfur. Við verðum að horfa til þess að við erum að ganga inn í ferli sem mun taka tíma og við verðum að byggja undir það og byggja undir traust til þessas fagfólks sem starfar í skólanum og 95% af þeim stendur undir þessu, að minnsta kosti. Við skulum ekki fara að taka út hópinn sem ekki stendur undir þessu og fara að merkja allan hópinn út frá því. Horfum á það sem við erum að gera vel, tölum okkur upp, ítum undir það og þannig náum við árangri. Ég ætla að láta þetta dögði í bili. Takk. Það er bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason, lokið málsins, næst tekti máls bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, kannski að bera í bakkafullan lækinn að koma á eftir skólamanni eins og Gunnar Gíslason og ræða fræðslumál og ég get strax það hér í upphafi að ég mun ekki tala jafn mikilli þekkingu og skilningi eins og hann á þeim málaflokki enda hokinn af margra áratuga reynslu í þeim efnum. En ég fannst kannski aðeins að bæta fyrir Gunnar að ég ætla nú að byrja á því að þakka formanni fræðsluráðs fyrir hennar ræðu og hvernig hún fór yfir þetta og ég vil bara segja eins og vera því ég er nú búinn að vera í þessum bæjarpólitík í 12 ár að ég held að svona við höfum verið afskaplega heppin með formennsku í fræðsluráði á þessu kjörtímabili. Þar hefur verið manneskja sem hefur talað af þekkingu og reynslu í fræðslumálum. Hún er unnið ötullega af þeim stefnumálum sem við höfum sett, þar að segja að í rauninni það var á sín tíma unnið að því að brúa bili milli leikskóla og fæðingarorlofs og það er það sem við erum að sjá raungerast núna í haust. Hún hefur líka unnið ötullega því að innleiða menntastefnuna og það var eitt af því sem við lögðum mikla áherslu á. Þannig að ég tel að hún sé núna af því að við vitum nú öll að hún er að yfirgefa okkur með haustmánuðum. Það er alveg sama hvernig kosningarnar fara. Hún er örugglega inn á þing í haust og talaði sem diggur framsóknarmaður. En við erum ég tel að hún skili afskaplega góðu búi. Hún hefur verið mjög einörð í sínu starfi og ekki síður hefur henni tekist að vinna með starfsfólkinu og það ber að þakka. Og ég hef trú á því að við séum með vel mannaðir til þess að fylgja áfram þeirri vinnu sem að menntastefnan gerir ráð fyrir. Við gerum alltaf líka breytingar í mannahaldi í ráðum og nefndum hjá okkur í haust og vonandi tekst þeim sem að taka við keflinu að halda áfram því góða starfi sem Ingibjörg hefur verið að sinna. Það hefur Ingibjörg. En við langaði kannski aðeins, af því ég getum líka verið grumpy old men að auðvitað alltaf kostaði þetta allt saman peninga og við svona kannski þurfum að reyna átt okkur á því að það að fara niður í 12 mánaða börn í leikskóla það er kostnaðarsamt, það þarf fleira starfsfólk og það þarf að mæta því. Þá veltir maður svona aðeins fyrir sér og ég held að það sé mikið vett fyrir okkur í tengslu við fjárhagsáætlun næsta árs að þá annaðhvort sameinað eða fræðslusviðið að það þarf í rauninni að gera sér grein fyrir því hvað í rauninni þetta kemur til með að kosta okkur á næsta ári og þá líka kannski spurning hvað við erum að fá á móti vegna þess að það náttúrulega hefur komið fram í máli manna að það er líka ákveðin fækkun í grunnskólum sem svona kannski kemur á móti þessu en allt eins og ég segi þetta allt kostar þetta peninga. Við erum að taka í notkun afskaplega vandaða byggingu í leikskólanum Klöppum og það er náttúrulega dýrt húsnæði og svona þetta er þetta þannig að kostnaði í málaflokkinn kemur til með aukast. Bæjarfulltrúi Gunnar talaði það að þetta væri svona að lækka hlutfallslega með skatttekjur. Alltaf oft tekist á þetta skatttekjur og skatttekjur ekki skatttekjur Bæjarfulltrúi Gunnar. Svo mikið ástæða til að vera að rengja það neitt en auðvitað náttúrulega er hlutfall skatttekna þegar við horfum til jöfnunarsjóðs og þá getur það verið svolítið villandi að jöfnunarsjóður og sérstaklega við höfum verið að fá auki fjármagn vegna málaflokks fatlaðra og það kannski breytir einhverju en það samt sem það breytir ekki stóru heildarmyndinni. En mig langar að spyrja bæjarfulltrúa Ingibjörgu að því og formann fræðsluráðs varðandi það sem hún var að tala styttingu
lausnin á styttingu vinnuvikunar í leikskólum. Hún segir að vonast til þess að það verði leyst farsællega. Hvað þýðir það? Það er í rauninni að við séum að bæta verulega í fjármunum, verður farsæl lausn undir því að við þurfum að greiða meira fyrir þetta. Mér langaði kannski líka að vita, því hún talaði að það væri núna 900 börn í leikskólanum. Hvernig er það? Ég fann nefnilega ekki í fljótheitum þessa tölu hjá mér, en hvernig er það í samanburði það sem hefur verið og hvernig sjáum við þetta hvernig séum þetta þróast á næstu árum? Og svo langaði mig að vita líka því við fórum í niðurgreiðslu vegna dagforeldra til annars skal ég segja barna til þess að jafna milli þeirra sem komu börnum á leikskóla. Hefur þetta verið innan áætlunar hjá okkur? Erum við sem sagt í rauninni er þetta í rauninni sem sagt eins og við gerðum ráð fyrir, eða erum við að greiða meira vegna þessa? Þetta var bara svona nokkrar spurningar, svo hún hafi nú einhverjar spurningar að svara. Ég veit ekki nákvæmlega hvort hún mun bregðast við ræðu Gunnars, en auðvitað er það þannig að það er, bæði Gunni kom inn á það, að það þyrfti að skapa traust og til þess að koma málum áfram. Eitt af því sem ég lenti í, ekki alls fyrir löngu, það var það að ég var að ræða svona og var að hrósa kennarastéttinni og var staddur í kaffibóði þar sem nokkrir grunnskólakennarar eru saman komnir, og ég var eiginlega bara gerður brottrækur þegar ég fór að tala um það að grunnskólakennarar verið að standa sig vel og þeir var að vinna gott starfa, þeir eiginlega bara töluðu sér niður. Og ég velti fyrir mér þeir sem að Gunnar var að tala um að við erum svona hérna að tala upp kennarastéttina að mínu mati, við reynum að gera það, en ég velti því fyrir mér hvar í þessi neikvæð umræða hvort við þurfum ekki að breyta, er það innan stéttarinnar sjálfrar, eða eru menn þetta með þetta almennt út í samfélaginu, og því þurfum við að breyta vegna þess að ég er alveg sannfærður um það að kennarastéttin ekki sannfærður, ég veit það að kennarastéttin okkur afar mikilvæg og við þurfum að bera virðingu fyrir þeirri stétt. Þetta eru menntað fólk sem að ala börnin okkar og mikilvægt að það sé traust og skilningur milli heimili og skóla. Og svona rétt í lokin þá held ég að sé ástæða til þess að taka undir með formanni fræðsluráðs og þakka starfsfólki fyrir að hafa brugðist vel í þeim aðstöðum sem við höfum lent hjá COVID-tímum, og ekki síst þá að þakka sviðsstjóra fræðslusviðs, honum Karli Frímannssyni, fyrir hans ágætu störfi á þeim vettvangi. Takk fyrir. Það er bæjarfulltrúi Guðmundur Baldvin Guðmundsson, lokið máls, næst tekur til máls bæjarfulltrúi Hilda Jana Gísladóttir. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég vil þakka bæjarfulltrúi Ingibjörgu kærlega fyrir góða yfirferð yfir málaflokkinn og vil kannski byrja á því að taka undir hrós til starfsmanna og í COVID-ástandinu. Ég held að það sé mikilvægt að taki allir sérstaklega vel eftir því. En þá langar mig líka að segja að það er búið að vera einstaklega gott að hafa Ingibjörgu sem formann fræðsluráðs og hrósa fræðsluráði og henni sérstaklega. Ég hef alltaf verið þeirra gæfu aðnjótandi að vinna með henni í þessum verkefnum sem við lögðum á stað með í upphafi kjörtímabilsins, sem að mér finnst hún hafa fylgt eftir af mikilli seiglu og fagmennsku, skref fyrir skref, og fyrir það er ég rosalega þakklát vegna þess að þetta var okkar stærsta mál, held ég flestra, í síðustu kosningum. Settust yfir þetta í upphafi kjörtímabilsins og þetta voru virkilega stór og metnaðarfull verkefni. Og ég er þakklát fyrir að hafa verið með henni í liði í þessum verkefnum, og þarna undir voru engin smá mál. Þetta voru verkefni eins og brúum bilið, að ná inn yngri börnum á leikskóla, byggja nýjan leikskóla, niðurgreiðsla á kostnaði foreldra sem voru með börnin sín hjá dagforeldrum, og tala nú ekki þegar ofan á bættust endurbætur á Lundarskóla og síðan COVID og svo framvegis. Ég geti eiginlega talið lengi, en ég held að eitt af stærsta og mikilvægasta verkefnið okkar síðan ná, þetta er kannski rangnefni og kannski þurfum við einhvern veginn að endurskoða hvernig við höfum orðræðuna það að taka á móti 12 mánaða börnum, af því að auðvitað er það ekki öll 12 mánaða börn, heldur við skurðpunktir. Ég heyri stundum að fólk segir við mig, býtu, en barnið mitt er orðið 13 mánaða, það er ekki komið á leikskóla. Þannig ég er stundum hugsa yfir hvort við getum orðað þetta einhvern veginn öðruvísi, en það að ná inn yngri börnum á leikskóla held ég að skipti gríðarlega miklu máli fyrir samkeppnishæfni okkar,
sem sveitarfélag. Ég man mjög vel eftir því að vera með börn hjá dagforeldrum og hvað það var óöruggt kerfi, þrátt fyrir að dagforeldrarnir væru yndislegir, að þarna tel ég að sé tækifæri sem við mögum líka nýta í samkeppnisgreiningu og í markaðssetningu vegna þess að ég held að þetta sé, við erum fyrsta stóra sveitarfélagi til að stíga þetta skref og ég bara vil þakka fyrir þá vinnu alveg sérstaklega. Ég er kannski bara með örfáar spurningar. Já, svo glemdi ég meira þessi einu risamáli, menntastefnan, smámál líka sem var verið að vinna í og aðgerðaráætlunin henni tengt og ég er svo glöð að við höfum farið þá leið að hún verði síðan metin árlega og hvað þetta er faglega unnið og enn og aftur líka þakka starfsfólki sviðsins og þeim sem komu að bæði úr grunn- og leikskólum að þessari vinnu. Mér finnst hún virkilega metnaðarfull og utanaðkomandi aðila. Að ég hef mikla trú á svo auðvitað mun þetta taka tíma. Þetta er einmitt ekki svona quick fix en ég held þetta sé virkilega grunnur sem að við getum byggt ofan á eins og sá grunnur sem að fyrir var auðvitað. Það sem ég langaði að spyrja ég hjá eftir því að það sé svigrúm til þess að draga fram sérstöðu hvers skóla. Mér langaði bara að spyrja, er það ætlunin og verður unnið með einhverjum sérstökum hætti að því að hvetja skóla til að draga fram ákveðna sérstöðu eða blæbrigða mun á milli skóla? Ég tek taka undir spurninguna frá Guðmundi Baldvini, hvernig á að nálgast lausnir í þessari stöðu varðandi styttingu vinnuvikunnar í leikskóla. Ég veit að þetta er erfitt mál en mikilvægt einhvern veginn að nálgast það, er það í gegnum vettvang sambandsins eða hvernig ætlum við að gera þetta. Mér langar líka, ég veit ég hef töðað nokkru sinnum yfir varðandi tíðarvörur á salernum grunnskóla til að ungmennaráð sem kom fyrir okkur hér í bæjarstjórn og var tekið fyrir í fræðsluráði í apríl 2019 og var þá lögð fram til kynningar. Ég fékk þær upplýsingar frá sviðsstjóra sem hefur einmitt rætt við formann og staðan sé svo að þær séu allstaðar í boði án endurgjalds en aðeins í 2 skólum inn á kvennasnyrtingunum. Og ég heyri á Karli Frímannssyni sviðsstjóra að það sé verið að skoða hvernig hægt sé að gera þær aðgengilegar inn á salernunum og jafnvel að koma á samstarfi nemendur á grunnskólana til þess að koma þessu í einhvern farveg. Ég bara hvet okkur svolítið til dáða þarna, þetta er eitt af verkefnum ungmennaráðs sem við hafa komið inn með fyrir núna rúmum 2 árum síðan að kýla bara svolítið á það að klára þetta. Ég held að það sé líka svona fyrir lýðræðið og svona það sem við vorum að horfa til mikilvægt. Mér langaði að nefna þessa bókun fræðsluráðs varðandi Hlíðaskóla, hvort að bæjarstjórn ætti eða gæti eða myndi vilja með einhverjum hætti taka undir bókun fræðsluráðs sem hefur óskað eftir viðurkenningu ríkisins á því að verið sé að veita börnum í Hlíðaskóla þá þjónustu sem ætti annars að vera á hendi ríkisins, líkt og gert með sambærilega sérskóla á höfuðborgarsvæðinu. Bókunin er lengri en mér finnst þetta mikilvæg bókun og gæti að minnsta kosti tekið undir hana fyrir mitt leyti og til að við ættum að leggjast á eitt þar. Að lokum ég sá að það var tekið fyrir áhugavert erindi frá kennara Bergmanni Guðmundsinni í fræðsluráði þar sem að var verið að ræða ýmislegt varðandi þróun tæknimála í skólum og mér langaði bara að spyrja hvort það standi til að nýta með einhverjum hætti þær upplýsingar og tillögur sem þar koma fram þá sérstaklega varðandi kostnaðargreiningu og núverandi stöðu og þá stöðu sem stefnt sé að í tæknimálum og hvort og hvernig stefnan varðandi tækjakost kennara og nemenda er fyrirkomið. Það er bæjarfulltrúi Hilda Jana Gísladóttir lokið máli sínu, orðið er laust. Hleypið að varaforseta að taka í stjórnina og gefa mér orðið. Bæjarfulltrúi Halla Björk Reynisdóttir tekur til máls. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, ég ætla að byrja líkt og aðrir á að þakka formanni Ingibjörgu Ísaksen bæjarfulltrúa sérstaklega fyrir góða yfirferð og frábærstörf fyrir ráðið og að því þú veist nú vorum bara að kveðja okkur að þessum vettvangi, þá er ég vissum að við munum eignast mjög góðan bandamann þarna á Alþingi og veitir ekki af. Þannig að bara takk fyrir það og fína yfirferð. Ég ætla að taka undir með öðrum sem hafa fagnað því að ný menntastefna er núna verið að innleiða hana og aðgerðaáætlun og því ber að fagna og ég hef mikla trú á því að það geti hjálpað okkur alveg gríðarlega í að breyta verkferlum og ná utan þessi vandamál sem við höfum verið að vinna að inn í kerfinu og utan þessi í ræðustólum við höfum verið að velta fyrir okkur að ég held að þetta sé alveg frábært tæki og hafi verið vel unnin og einmitt þetta innleiðingaferlið aðgerðaáætlunum og svo að ég taka núllstöðun einhvers staðar og geta fylgst með,
það sé okkur gríðarlega mikilvægt, okkur hérna sem inni sitjum og þurfum að fylgjast með. Hérna hefur náttúrulega eins og kannski hafa komið fram hjá einhverjum öðrum hérna á undan áhyggjur af sífellt stækkandi hlutfalli eða meiri þörf fyrir stuðningsfulltrúa og hvernig sú þróun og hvað við getum gert í þeim efnum. Og kannski erum við bara að þjónusta börnin betur og það getur vel verið að það sé gott en eitthvað þurfum við að gera því að manni finnst þetta fjölga svona kannski einhver leyti og ég veit samt ekki og kannski gott að fá frá formannum hvort hún getur tekið undir þær áhyggjur. Og þá stytting vinnuvikunnar í leikskólanum og við höfum verið að ræða það náttúrulega oft inn í bæjarráði að það gangi misjafnlega og hvað veldur, af hverju gengur sumum leikskólum þetta reynist að þeim auðveldar en öðrum og hérna væri einhvern veginn hægt að yfirfæra það og það í vissum að fræðsluráð hefur einhver leyti rætt og hver sé þá kannski niðurstaðan af því og hvernig ætlum við að mæta þessu og þá eitt sem við ættum kannski að velta fyrir okkur og höfum verið í umræðinni þessi þörf og hver afstaða fræðsluráðs kannski til þess þörf á skipulögðu 8 tíma starfi fyrir leikskólabörn. Verið að skoða eitthvað fækka þeim tímum og það sé þá einhvers konar annars slags þjónusta sem boðið upp á fyrir utan skipulagt starf eða kennslu. Og þá ég kannski að, svo ég orðið þetta bara því síðan horfir á mig að erum við kannski að sigla inn í það að stytta þetta einhvern veginn, að færa þetta nær grunnskólakerfinu þar sem við erum bara með kennslu og kennara og svo kannski annars starfsfólk á hinum tímanum. Og gætum þá stytt vinnuvikuna hliða eða samhliða því. Svo við vorum náttúrulega að ræða þetta bara hérna í kringum í stjórnsýslubreytingunum áðan að eitt af því sem við ætluðum að leggja áherslu á mannauðurinn og koma aðeins inn á veikindaforföllin og þar líka náttúrulega því að þetta náttúrulega svo stórt svið, það að segja fræðslusvið, að þar erum við að sjá mjög mismunandi á milli stofnana og hvort að það hefði eitthvað verið rætt að yfirfæra reynslu þeirra sem vel gengur yfir á aðra og hvernig staðan séu því. Ég ætla að taka undir með bæjarfulltrúa Hildu og Ingibjörgu að ég fagna því að það sé verið að bjóða upp á leikskólapláss fyrir allt niður í 12 mánaða börn þó að það sé okkur vissulega alveg svakalega dýrt. Og ég segi það alveg bara við listafólk töluðum nú fyrir fjölbreytilegri lausnum og við hefðum bara gefnað þessu. En auðvitað þetta það sem við vildum til lengri tíma litið. Við erum að gera þetta hins vegar alveg svakalega hratt og erum alveg fyrst af þessum stóru sveitarfélögum sem erum að fara niður í svona ungbörn. Og það auðvitað kostar og við verðum þá einhvern veginn að reyna að bregðast við því. Vissulega börnum eins og bæjarfulltrúi Gunnar Gíslason kom inn á að fækka sem kannski ekki endilega beint ánægjulegt en það hjálpar okkur auðvitað í þessum hvað varðar kostnaði. Og þá því að ég nýta það skólahúsnæði sem við höfum fyrir og þurfum kannski ekki að byggja eins mikið. En þetta samt sem að við erum komin eiginlega á endapunktin mjög snemma og miklu fyrr heldur en ég þorði að gera mér vonir í upphafi kjörtímabils þannig að við skulum bara fagna því og finna þá þær leiðir sem eru tiltaka til þess að takast á við kostnaðinn. Svo var ég aðeins bara, í umræðinni var að hlusta með tónlistarskólann og þessu að börnum, eða þessu færri og færri sem að nýta sér tónlistarskólann. Og ég segi bara fyrir mína part að mér finnst það ekki góð þróun. Tónlistarskólinn svakalega dýrt úrræði, eða hann bara dýr í rekstri, en einhvers konar tónlistarkennsla finnst mér nauðsynleg, eða það einhver leyti svona eitthvað sem við ættum að reyna að stefna að hafa inn í skólanum. Og þá kannski með einhverjum ódýrari hættu og bara væri gaman að heyra hvort að fræðslur að hafa eitthvað velt fyrir sér. Það var allavega einhvern tímann og ég veit ekki hvernig það eiginlega staðan, þá geti kannski svarað því að börn gátu lærað blokkflötu í það minnsta og gátu á sumum skólum verið í tónlistartíma eða farið út úr öðrum tímum til þess að sinna tónlistinni og þá niður í skóla. Þannig að þetta svona, mér finnst námið dýrt og skólinn dýr og það allt of fáir sem geta nýtt sér það.
Þú veist, það var, þegar svo ég rifið þannig bara upp að þegar ég var alast upp á Ísafirði, að það fóru bara allir í tónlistaskóla. Það var reyndar ekki svona mikið í boði eins og 36 mismunandi íþrótt- og tónstundafélög eins og er hér í bæ, en það var sama, þú veist, að við höfðum öll pínu gott af því að læra eitthvað á hljóðfæri. Já, ég ætla bara að taka undir með öðrum og þakka starfsfólki þetta sviðsins og innan stofnunum og kennarunum fyrir hvernig þið brugðust við þessu COVID-faraldri og hvernig okkur tókst og þeim tókst að halda þessu skólastarfi öllu gangandi og í síbreytilegu umhverfi. Takk. Bæjarfulltrúi Halla Björk Reynisdóttir hefur lokið máli sínu og færi inn aftur stjórn fundarins. Takk fyrir það. Orðið er laust. Næst tekur til máls bæjarfulltrúi Ingibjörg Ísaksson. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég ætla að þakka fyrir áhugaverðar og góðar umræður. Ég ætla að reyna að svara því sem var beint til mín hérna og því fyrirgefið ég fyrir fram og tilbaka í umræðunum. En mér langar til að þakka fyrir falleg orð í minn garð sem og til starfsmanna sviðsins og ráðsins. Ég lít svo að þetta séu þakkir til okkar allra því þetta er samvinna okkar allra. Við höfum náð að vinna þetta virkilega vel og ég er afar þakklát fyrir hversu faglegt starfsfólkið er á sviðinu og hversu gott er að leita til þeirra og vinna með þeim. Þetta er bara bestu þakkir skilið fyrir. En einnig varðandi menntastefnuna líka. Þetta er samvinnuverkefni. Við fengum til okkar Ásgarð og gerum samning við þá varðandi utanumhaldið og framfylgdinni af menntastefnunni meðal annars og svo hefum við fengið MSHA líka sem hefur verið virkilega dýrmætt í allri þessu vinnu til þess að styðja við skólastjórnendur og starfsfólk skólana og fylgja þessu öllu saman í hlað. Þannig að það er bara, þetta er samvinnuverkefni og verður gaman líka að fylgjast með þessu í framhaldinu því við erum bara rétt að byrja, með fyrsta hringinn. Og erum einmitt eins og komið var inn á áðan kannski það sem við erum að reyna að afla okkar frekar í gagna, það er okkar eitt af okkur stærstu verkefnum núna framvegis, er að afla gagna, meta aðstæður út frá þessum gögnum og taka næstu skref í kjölfarið á þeim. Og það er okkar stóra verkefni. En mér langar aðeins að koma inn á einmitt hann í máli bæjarfulltrúa Gunnars Gíslasonar, tala mikilli fagmennsku hérna menntamálinu þekkir mjög vel til. Það sem kom inn á hlutfall skatttekjum til fræðslumála hafi lækkað. En það er alveg rétt, við rekum mjög hagkvæmt fræðslukerfi. Það kemur fram einmitt í skólastjóraskýrslu sambandsins að kerfið okkar hér á Akureyri er rekið vel í samanburði við önnur sambærileg sveitarfélög. Varðandi fækkun barna þá er það rétt. Við reiknuðum með þessu öllu saman í vinnu starfshópsins brúum bilið og þetta var það sem við kortlögðum í framhaldinu. Og í rauninni bara til það vera af að góðan árangur og við höfum séð þetta fyrir þó svo við vonumst til þess að okkar aðgerðir í tengslum við fleiri leikskólapláss og taka inn yngri börn verði til þess að börnum fjölgi hérna. En þetta er svo sem kannski í takt við fæðingatíðni innan OECD-landana sem því miður fer minnkandi. Varðandi skýringar og fjölgun veikindadaga þá vil ég nú ekki meina að það sé endilega ekki eingöngu starfsaðstæður, við slum að einhverju leyti rekja til þeirra. En það er líka samspil annarra þátta í samfélaginu. Þegar þetta hefur verið kannað meðal starfsmanna, að þá er kannski ekki hægt að benda á einn þátt innan starfsins, heldur er þetta líka álag utan vinnutíma sem við þurfum öll að skoða og líta í eigin barm varðandi. En það eru samt sem áður meiri veikindi í leikskólunum, heldur en grunnskólunum sem þar sem veikindin hafa í rauninni stoppað eða aukningin hefur stoppað. Börn með annað móðurmál hér á Akureyri eru tæp 9% af heildarnemendafjöldanum og með það bara 4% á landsvísu. Þetta er svolítið mikil aukning og fjöldi kennslustunda fyrir þennan hóp hefur þrefaldast á 4 árum. Það þarf að bregðast við og þetta er bara, við erum með fjölbreyttara samfélag heldur en hefur verið áður. Við þurfum að grípa til og við þurfum í rauninni, það kostar meira fjármagn, við þurfum að endurskoða það hvernig við nýtum það og hvort við getum nýtt það með betri hætti og hvort við getum breytt starfsháttunum í einhverju formi. Og ég mig langar svolítið líka bara nefna þetta í ljósi þess að þegar við höfum verið að fá til okkar hérna nýbúa eða flóttafólk, þá er skipulag í kringum móttökuna
Rauði krossinn hefur haldið utan um það og gerði það gríðarlega vel, undirbjó nemendur mjög vel fyrir skólastarfið. Hins vegar það þannig að þegar börn flytja hingað og ekki innan þessa kerfis, heldur flytja bara til landsins með annað tungumál, þá ekkert kerfi sem grípur þið inn. Þau bara send beint inn í skólan og jafnvel foreldrarnir ekki talandi á íslensku og þetta getur verið gríðarlega flókið og erfitt fyrir börnin. Og þetta eitthvað sem við þurfum að skoða líka í framhaldinu því þetta alveg til. Við erum með beinagrindina, við þurfum kannski bara að breyta hugarfarinu okkar og fara út fyrir boxið og horfa á þetta meira heildrænt. Varðandi drengina og vanda drengja þá fór Gunnar Gíslason bæjarfulltrúi ágætlega yfir þetta. Hann Þorlákur einmitt í fræðsluráði hefur vakið athygli á þessu að þróunin hjá drengjunum hún tekur bara lengri tíma. Þeir komast á svipaðan stað eða jafnvel kannski ekki bara betri með tímanum og við auðvitað fögnum því en samt sem áður höfum við líka áhyggjur af því að líðan barna í skólunum. Það var kennari hér í bæ sem gerði könnun á líðan drengja á miðstigi í skólunum hérna og náði til 200 barna. Það hefði nú verið voðalega gott ef það hefði náð til allra drengja í skólakerfinu en svo var nú ekki. En þetta samt sem áður gefur okkur vísbendingar og ein af þeim vísbendingum sem kom fram var að drengir 5. til 7. bekk, ég held að veru 92%, ég segi þetta með fyrirvara, það var rúmlega 90%, sem langaði til þess að hafa einhverju valgreinar í boði á miðstigi. Skólinn brást vel við, kom þess á framfæri og nú gátu nemendur 5. til 7. bekk valið sér valgreinar á næsta skólaári, sem frábært. Þannig að það alveg þannig að starfsfólk tilbúið til þess að breyta starfsháttunum sínum. Það tilbúið til þess að koma til móts við nemendur sem alveg magnað og frábært og ég held að það verði bara til þess að koma okkur á betri stað í framhaldinu. Þegar við náum að kveikja áhugann hjá nemendum og þessi valfög einmitt bara mjög fjölbreytt og gaman að fylgjast með þeim og sjá hversu frjór og hversu mikill mannauður býr innan skólakerfisins hjá okkur. Því þarna var bara að leita til starfsfólksins, hverjir ykkar styrkleikar, hvað getið þið treyst ykkur til að kenna og það var bara sett inn í listi og það var búið til valfög í kjölfar á því. Þannig að þau ekkert að leita út fyrir skólan eftir mannauð, heldur allt gert innandyra. Og þetta kannski kennir okkur líka það einmitt að horfa enn og aftur út fyrir boxið. Varðandi PISA og lakari árangur og þessu orðræðu sem í gangi að tekja alveg undir orð bæjarfulltrúa Gunnars Gíslasonar, þetta vont og við þurfum í raun að tala okkur meira upp í skólakerfinu og við þurfum kannski líka að kynna okkur staðreyndir áður en við förum að koma með alhæfingar hitt og þetta. Og þá það til dæmis þannig, svona til upplýsingar fyrir bæjarfulltrúa og þá sem að horfa, að í sumum löndum það þannig að það eftirsóknarvert að fá að taka PISA-prófin. Það lagt kapp á það valdir vissir nemendur úr nemendahópum sterkir nemendur til að taka PISA-prófið. Hér á landi fara allir í PISA. Þið sjáuð strax hvað þetta skekkir niðurstöðu prófsins og svo erum við alltaf að meta þetta. En við þurfum kannski líka að hafa alla breytur fyrir þessu í umræðinni. En já, ég kom inn á það að eitt af stóru verkefnum okkar að safna gögnum skólastarf með kerfisbundnum hætti, meðal annars í tengslu við menntastefnuna og þessi gæða viðmið sem við erum að setja og aðgerðaáætlunina og byggja á þeim en ekki tilfinningum eða huglægu mati. Varðandi styttingu vinnuvikunar því var beint til mín hérna hvað ég meinti með því að þetta leyst farsællega. Það sem ég meinti með því fyrst og fremst að það vilji allra til þess að reyna að komast að góðum lausnum, mætast einhvers staðar miðri leið. Ég vil samt sem áður líka kannski vísa ábyrgðinni svolítið til samninganefndarinnar sem setur fram það að við eigum að stytta vinnuvikuna án kostnaðar og án þess að þjónusta skerðist. Mér finnst þetta svolítið ábyrgðarfullt að setja þetta fram í bókun því að það gengur ekki það sami yfir alla. Það kannski einfalt þegar maður vinnur skrifstofuvinnu 8-4 að fara heim í hádeginu, slökkva tölvunni og fara út úr vinnunni. En þegar þú starfar til dæmis með börnum eins og í leikskólum bæjarins, þá lokar þú ekki hurðinu og ferð frá börnunum. Þetta ekki svona einfalt. En leikskólastjórarnir hafa unnið ötullega að þessu og farið mismunandi leiðir eins og ég kom að í mínu máli áðan til að reyna að finna lausn á þessu. Og þetta hefur gengið ágætlega, það hefur samt sem áður, það hafa verið hnökrar á þessu, þetta hefur verið erfitt eins og ég kom að áðan í mínu máli og þetta mun kosta. Það alveg þannig, við vitum bara ekki hversu mikið þetta mun kosta.
En það eru allir samt reiðbúnir til þess að íhuga sína starfshætti, sitt skipulag til þess að reyna að leysa þetta með einhverjum hætti. Og svo ég lesi hérna upp aðeins það sem hefur komið í umræðuna til dæmis, þú veist hvort það ætti að stytta vinnuvikuna einu sinni í mánuði á öllum og loka á hádegi á föstudegi. Það þjónustuskerðing. Það hefur komið samt sem að fram í umræðinni. Viljum við lengja sumarlokanir? Viljum við loka milli jóla og nýjárs? Viljum við loka í dymbilviku? Viljum við stytta heimildir foreldra barna til dvalatíma ef þau eru í hlutastarfi, fæðingarorlofi, atvinnulaust og svo framvegis? Við höfum velt við öllum steinum í umræðinni og þessari vinnu. En það er ekkert ein lausn. Það hefði verið einfaldast ef það hefði verið tekin ákvörðun á öllu Íslandi að vinnuvikan hún hættir í hádegi á föstudögum, það fara allir heim. Því þá væri stytting vinnuvikunnar hjá börnunum líka styttri. Því miður er það þannig, og nú ætlum ég ekki að alhæfa, en það hefur samt sýnt sig að vinnuvika barnanna er ekkert endilega styttast og vinnuvika foreldrana sé að styttast. Við erum kannski að nýta tíman til þess að fara í klippingu eða til læknis eða eitthvað svoleiðis. Þannig að þetta er svona, já, það er að mörgu að huga í tengslum við þetta. Varðandi börnin og þróunin á næstu árum, þá eins og ég segi, kom ég inn á það að fæðingartíðnin er með þeim hætti að hún er minni heldur en hefur verið. Þetta er ekkert eins, þetta er ekkert bara bundið við Akureyri, heldur við öll löndin innan OECD. En samt sem að það gefur það okkur tækifæri líka, en frekar tækifæri á að innrita 12 mánaða gömul börn, þeir eru vera 12 mánaða, oftar yfir árið, þá fleiri innritunardaga. En bæjarfulltrúi Hilda Jana kom einmitt inn á það hvort við ættum að orða þetta einhvern öðruvísi til þess að fólk skildi innritun 12 mánaða. Og þetta getur verið rugningslegt, þess vegna reynum við alltaf að tala að öll börn fædd á bilinu janúar til ágúst 2020 fá innritun þegar það verða 12 mánaða í ágúst. En þetta getur verið flókið, en við viljum reyna að koma til móts við þetta og þetta var eina tillögum okkar í Brúum bili skýrslunni að taka fleiri innritunardaga yfir árið þannig að við gætum nálgast foreldrana fyrr. En varðandi sérstöðu hvers skóla þá fagna ég þessari umræðu því ég hef oft talað þetta. Við höfum einmitt að nýta mannauðinn sem er innan hvers skóla til þess að vekja athygli á þessu og þannig oftar en ekki sem maður sér það sem er kannski öflugur tónmyndakennari eða íþróttafræðingar eða myndlistakennari eða hvernig sem við getum þetta svo fjölbreytt flóra að það er oft það sem leitar skólana og ég held að við höfum einmitt að nýta tækifæri til þess að gera þetta enn frekar, enn meira mæli og það sem varðar í rauninni gæða viðmiðin er að hver og einn skóli setur sitt viðmið og það sem hann treystir sér til þess að gera og vinnur í takt við það og fær tíma til þess eins og kom inn á hérna áðan í máli minni mig bæjarfulltrúi Gunnar Gíslasonar er að breytingar taka tíma. En það sem er svo magna við menntastefnuna er að það eru allir á sama bátnum. Það eru allir tilbúnir til þess að fara í þessa vinnu og fylgin eftir. Vissulega rekust við á dyr og vissulega erum við ekkert alltaf öll sammála aðferðafræðina og hvort það er kallað innra mat, ytra mat eða gæðamat eða hvernig að framkvæma matið. Það sem mestu máli skiptir er að við erum að vinna í það að verða framúrskarandi skólar. Hafa framúrskarandi skóla hérna í bænum. Og við erum öll á sama báti þar og við viljum það. Og ég hlakka mikið til og vonandi úr öðru sæti að fylgjast með hvernig þetta þróast hérna í bænum. Varðandi tíðavörurnar þá er þetta allt rétt sem að bæjarfulltrúi Hilda Jana kom inn á og ég tek undir það að það er mikilvægt að koma sér í farveg. Við höfum rætt þetta reglulega innan fræðslusviðsins og það var talað það að þetta ætti bara að fara af rekstri skólana og þetta ætti að vera aðgengilegt og það er bara mikilvægt að við einmitt hlustum á raddir unga fólksins okkar og förum eftir þeim bókunum sem við leggjum til. Varðandi Hlíðarskóla og bókun fræðsluráðs þá var einmitt kom bæjarfulltrúi Hilda Jana inn á það var á síðasta fundi fræðsluráðs sem við bókum það við óskum eftir viðurkenningu ríkisins á kostnaði í tengslum við Hlíðarskóla og ég hef fylgt þessu máli eftir bæði innan mennta- og menningarmálaráðuneytisins og svo núna síðast við samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra sem hefur meðal annars samningaviðræður í tengslum við jöfnunarsjóð að gera og ég nefndi þetta við hann og þetta er á fullu í vinnslu hjá hans ráðuneyti, veit ég, og þeir eru að reyna að finna leiðir til þess að koma þessu bara inn þannig að þetta verði bara föst greiðsla hjá okkur og ég veit að starfsmaður ráðuneytisins hefur verið í samstarfi og sambandi við okkar sviðsstjóra og við vonandi fáum bara svör á allra næstu dögum í tengslum við þetta og ég veit allavega það er alveg unnað því að það verði jákvæðar fréttir þannig að ég get upplýst ykkur það hérna núna. Það var aðeins rætt hann Bergmann sem er einmitt kennari í Giljaskóla, frábær einstaklingur, frjór og
mjög áhugasamur upplýsingatækni og hefur staðið sig gríðarlega vel og breytt mörgu þarna upp í Giljaskóla. Það sem við erum í rauninni að vinna að núna í tengslum einmitt við aðgerðaáætlun tengslum menntastefnu er að gera upplýsingatæknistefnu fyrir bæinn. Hingað til höfum við verið að líta til sjálfstæðs hver skóli hefur fengið að stjórna því, hvernig tæki hann kaupir og hversu miklu magni. Það er hins vegar í ljósi þess að orðin töluverð skekkja á þessu. Þetta snýst ekki eingöngu að kaupa tæki, þetta snýst líka að uppfæra þau, viðhalda þeim og kunna á þau og nýta þau inn í skólana. Og þetta er eitthvað sem við erum að skoða hvernig við getum í rauninni fengið mest fyrir peningin og bestu þjónustuna og nýtt okkur tæknina. En þetta er allt saman í vinnslu og við eigum Hauk í hornið þarna hjá honum Bergmanni að fylgja þessu eftir. Varðandi áhyggjur aukin stuðningsþörf þá er rauninni bara eins og ég kom inn á áðan fjölbreyttara samfélag, við þurfum breytta starfshætti og samvinnu allra í kerfinu. Og með klappir þá fagna ég því líkt aðrir við sem að stíga þetta skref. Fyrir kannski einhverju áætluð en þetta er akkúrat á tíma með það sem Brúin bilið skýrslan gerði og fræðsluráð hefur stefnt að og fræðslusvið frá upphafi þessa kjörtímabils. Þannig að það er bara frábært að það sé að raungerast núna á haustmánuðum. Það eru flestöll ef ekki öll sveitarfélög í landinu að stefna á þetta, mislangt komin og gera þetta með mismunandi hætti. En ég held að við vonandi klippum á borðan í haust og fögnum þessu vel og lengi. En varðandi tónlistarskólann það kom inn á það einmitt áhyggjur áðan að það væri alltaf færri og færri sem að myndu sækja í það. Það er rétt og þú veist og það er virkilega leiðilegt. Það er ekki allir sem hafa tök á því heldur að senda börn sín í tónlistarskólann í dag. En við erum að leita leiða og það er hægt að nýta frístundastyrkinn líka í það. En það sem hins vegar er líka úrræði og við erum með, sem er í boði í dag er önnur nálgun á tónlistarkennslu og það er tónræktin sem við höfum einmitt samninga við núna og nemendafjöldin hjá þeim hefur aukist gríðarlega og mér skilst á öðrum sveitarfélögum að það er mesta aukningin hjá öðrum sveitarfélögum er í tengslu við eldri borgara og tónlistarkennslu. En það er algjörlega óplæður akkur líka því við vorum að nefna tengingun áðan með eldri borgarana, það er kannski eitthvað sem við getum líka hugsað okkur. Og ég legg ríka áherslu á það einmitt að þetta verið skoðað í tengslu við tónræktina því þeir eru að nálgast annan hóp. Það er greiðlega fjölbreyttur hópur hjá þeim og þetta er magnað starf. En þarna er einmitt leiðir líka fyrir einstaklingar sem að kannski eru ekki að leita eftir því sem að tónlistarskólinn býður upp á heldur eitthvað annað. En annars þakka ég fyrir góðar umræður. Ég held að þetta sé lengsti fundur ársins hjá okkur og allir bíða spenntir eftir að honum ljúki. Þannig að ég þakka bara kærlega fyrir mig. Það er bæjarfulltrúi Ingibjörg Ísaksson lokið máli sínu og orðið er laust. Sem fleiri hafa ekki hvað sér hljóðs, þá segir við umræðum þannig lið lokið og takk fyrir góðar umræður. Og það verður komin að 9. lið, bæjarstjórnarfundir í júlí og ágúst 2021. Fyrir fundinum líkur til ég ætla að lesa hana hér upp. Hlé á fundum bæjarstjórnar Akureyrarbæjar í júlí og ágúst 2021 í samræði við 4. málsgrein, 8. greinar og 5. málsgrein 33. greinar, samþykktar í stjórnum fundarsköp Akureyrarbæjar nr. 751/2019. Ekki verða haldið fundir í bæjarstjórn á framangreindu tímabili nema þörf krefji eða þriðjungur bæjarfulltrúa krefjist þess. Jafnframt verður bæjarráðið á þessum tíma heimili fullnaðar afgreiðsla þeirra mála sem þá til nauðsynlegt að fá afgreiðslu og lög mæla ekki gegn. Orðið er laust þessa tillögu sem enginn hefur hvað sér hljóðs, þeir sem geta samþykkt þannig gefum merki. Það eru 10 vantari, fórum bara. Bara greiða atkvæði tillöguna. Það er bara að gera það aftur þeir sem geta samþykkt tillögum hlé á fundum í júlí og ágúst. Það er 11, takk fyrir það. Þá koma 10. og síðasta liða dagskrá, það er bæjarstjóri með skýrslu. Forseti ágætu bæjarfulltrúar, miðvikudaginn 2. júní undirritaði ég fyrir hönd Akureyrarbæjar samning við Flóru menningarhúsum leigu og sigurhæðum til næstu 4 ára. Það gleði mig mjög að það færist líf aftur í sigurhæðir og að þjóðskaldinu Matthíasi Jochumssyni verði þar með sýndur sá sómi sem honum ber. Seinna þann sama dag var ég viðstödd þegar fræðsluráð veitti nemendum og starfsfólki í leik- og grunnskólum bæjarins viðurkenningar fyrir að hafa skarað fram úr skólastarfi. Það var föngulegur og glæsilegur hópur sem kallaður var upp til að taka við viðurkenningarskjölum sínum
og það er ekki annað hægt að segja en húrra fyrir þeim. Fimmtudaginn 3. júní kom Þuríður Harpa Sigurðardóttir formaður Öryrkjabandalags Íslands ásamt fólki sínu til skrafs og ráðagerða við okkur Guðrúnu Sigurðardóttur, sviðsstjóra velferðarsviðs um hin ýmsu mál. Og föstudaginn 4. júní var ákaflega ánægjulegur viðburður í Íþróttahöllinni í tilefni þess að nú er það bil ár liðið frá því að Akureyrarbær hlaut viðurkenningu UNICEF sem fyrsta barnvæna samfélagið á Íslandi. Ég satt aðalfund Félags eldri borgara á Akureyri í síðustu viku og í byrjun þessarar talaði ég dásemdir Akureyrar við félagana og akureyringana Patrik Heimi og Binna Klí á Listasafninu en þeir voru að gera vefþátt lífið á Akureyri. Og dagurinn í dag var skóflustungudagurinn því í morgun var tekin fyrsta skóflustungan að nýrri verslun Krónunnar á Hvannavallareitnum og eftir hádegi var stigið merkt og afar mikilvægt framfaraskref í samgöngumálum og uppbyggingu ferðaþjónustu hér í bæ þegar samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson tók fyrstu skóflustunguna að nýrri alþjóða flugstöð á Akureyrarflugvelli, sannarlega tími til kominn og gríðarlega mikilvægt skref í framtíðar uppbyggingu í sveitarfélaginu og Norðurlandi öllu. Loks vil ég geta þess að síðustu vikunar hafa þær stjórnsýslubreytingar hjá Akureyrarbæ sem samþykktar voru á bæjarstjórn hér á undan tekið mikinn tíma minni dagskrá og gott að þær séu nú loksins í höfn. Ég er sannfærð að þessar breytingar munu gera alla stjórnum bæjarins mun markvissari og skerpa fókusun hjá okkur til framtíðar. Takk fyrir. Það er bæjarstjóri Ásthildur Sturludóttir lokið máli sínu. Eftirtalda fundagerðir eru lagðar fram til kynningar. Afgreiðslufundur byggingafulltrúa 3. og 10. júní. Bæjarráð 3. og 10. júní, frístundaráð 8. júní, fræðsluráð 7. júní, skipulagsráð 9. júní, stjórn Akureyrarstofu 9. júní, umhverfis- og mannvirkjaráð 21. maí og velferðarráð 9. júní. Alla þessar fundagerðir má finna á heimasíðu bæjarins og þá segi ég fundi slitið klukkan 20:37. Takk fyrir góðan fund.